Fundi framhaldið á Alþingi. Útbýtt á fundinum þingskjali 1047 aukatekjur ríkissjóðs, stjórnarfrumvarp, þingskjali 1052, aðgengi að stafrænum smiðjum, nefndarálit með breytingatillögu frá allsherjar- og menntamálanefnd. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, það að frétta af fundarstjórn forseta að það ekkert að frétta af fundarstjórn forseta. Engar breytingar verða gerðar á dagskrá, veiðigjaldafrumvarpi sem að færa á útgerðinni fúlgur fjár umfram komna hópa á að fara í flýtimeðferð, þvert á samkomulag meðferð þingmála hér á þessu þingi í bullandi ósætti milli stjórnar og stjórnarandstöðu. Ég get ekki annað en mótmælt harðlega þessum þvermóðskuhætti, þessum algjöra skorti á samstarfsvilja og sáttamiðlun af hálfu forseta. Þetta ekki í lagi. Þetta ekki líklegt til árangurs nú þegar okkur langar að klára þetta þing fyrir sumarið. Þetta ekki líklegt til þess að verða til þess að við höfum nokkurn áhuga á að komast á nokkru samkomulagi þar sem að það virðist ekki vera neinn vilji til þess að virða þau yfir höfuð. Hvernig eigum við að ganga til samkomulags við stjórnina og við forseta voran ef við getum ekki treyst því að hann standi við gefin orð? Ég hvet forseta til að snúast hugur í þessari eindregnu og óbilgjörnu afstöðu sinni og taka þetta mál út af dagskrá strax. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, við erum að upplifa hér hroka, forherðingu og dónaskap gagnvart minnihlutanum. Þrátt fyrir yfirlýst markmið betri vinnubrögð þá á að fara bara sínu fram. Nú eru álagningarseðlar landsmanna að detta í hús og það búið að vera ansi góð ár hjá launafólki í landinu. Þannig að kannski einhverjir sem þurfa að borga núna eftir á greita upphæð. Það hins vegar farið að dala og harðna á árinu í efnahagslífinu og má vænta þess að launafólk fái kannski eitthvað minna í umslögin sín á næstunni. Megum við eiga von á því að hæstv. Ríkisstjórn leiðrétti kjör þessa fólks afturvirkt eins og þeirra sem að raða sér á toppinn núna í fréttum yfir hæstu skattgreiðendur landsins, það séu útgerðinni. Þetta ömurlegt að verða vitni á þessu. Það á að láta þá sem að mest og best hafa það í samfélaginu og hafa haft það á undanförnu bætur en almenningur situr eftir og við mótmælum þessu. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, við fórum hér til fundar við forseta þingflokksformenn fyrir, nokkuð síðan, 12:30, korter í 1 held ég að vera eitthvað svoleiðis. Bárum þá von í brjósti að á þessu fundi myndi nú eitthvað gerast, eitthvað skýrast eða í það minnsta að forseti myndi nú segja það að hyggist nú beita sig fyrir því að í það minnsta var það sem að sá hér stendur vonast eftir að heyra að það samkomulag sem gert var hér fyrir 3-4 vikum að forseti myndi nú beita sig fyrir því að við það yrði staðið. Nei, ekki bofs. Ekki eitt orð kom frá forseta varðandi það. Ekki eitt orð að forseti hygðist beita sig fyrir því. Við erum hér enn á sama stað, hv. þingmenn. Sama stað að velta fyrir okkur hvernig þetta þing á að klárast og fara hér áfram. Það óþolandi að það sé sett hér þingmannamál á dagskrá með þeim hætti sem hér gert. Við getum haft alls konar skoðun á þingmálum innihaldinu. Alls konar skoðun á því. En það þessi vinnubrögð sem hér stunduð sem við erum að gera athugasemdir við. Og þetta verður þá einfaldlega þannig að við munum halda áfram að gagnrýna forseta Alþingis, gagnrýna þingstörfin hérna, þangað til að verði hér bætt úr. Þetta óþolandi. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Inga Sæland. Virðulegi forseti, það dapurt að þurfa að taka þátt í þessum nöturlegu vinnubrögðum. Það líka svolítið merkilegt þegar við hugsum til þess að þetta í boði Vinstri grænna, yfirlýsts velferðarflokks, sem kjósa frekar að lækka skatta álögur á auðmagnið en sleppa því að bæta kjör þeirra
verst stöddu í samfélaginu. Á þeirra vakt skuli gjáin dýpka og skuli bilið breikka á milli ríkra og fátækra algjörlega vekur mér furðu. Þess vegna segi ég döpur yfir þeirri stöðu sem við horfum upp á núna í stað þess að geta glaðst yfir því að hér sé yfirlýstur velferðarflokkur í forsæti, þá horfum við algjörlega á það andstæða. Máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti, það hefur komið í ljós að forgangsmál þessarar ríkisstjórnar að lækka veiðigjöldin. Það er svo mikið forgangsmál að stjórnarflokkunum og forseta finnst ekki skipta máli að reyna að halda frið í þinginu síðustu dagana núna fyrir sumarfrí, jafnvel þó að önnur stór mál bíði. Að lækka veiðigjöld hjá útgerðinni forgangsmál ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur. Þannig að það er verið að leggja á veiðigjöld 2 ár aftur í tímann. Fyrir 2 árum síðan skilaði útgerðin góðum hagnaði. Einhverjir þeirra freistuðust til þess að greiða sér út góðan arð, þó þeir vissu það að veiðigjöldin núna yrðu miðuð við stöðuna fyrir 2 árum. Og þingmenn, stjórnarþingmenn, eru núna alltaf hlaupandi bagga með þeim sem að geta þá, svo þeir geti nú skila sér einhverjum arði á þessu ári líka en borga ekki fullt gjald í ríkissjóð. Og það er hneyksli, herra forseti, að þetta skuli vera forgangsmál ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, þetta eru ótrúlega undarleg skilaboð sem við fáum frá ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur. Það að hér eigum við að leggja allt annað til hliðar til þess að ræða það hvernig við ætlum að lækka veiðigjöldin, gjöld sem greidd eru fyrir veiði á okkar sameiginlegu eign, lækka þau 3 milljarða. Á sama tíma og við getum ekki hugsað og gert almennilega við öryrkja og barnafjölskyldur, ekki hækka barnabætur eða húsnæðisbætur. Ég sé að hæstv. Ráðherra leiðist þessi umræða, en veistu það, ég held að það sé bara alveg bráðnauðsynlegt að við séum hérna að ræða þetta. Hvers vegna þetta forgangsmál, hvers vegna þessu hent inn á dagskrána þegar við gætum verið að beita okkur fyrir alls kyns þjóðþrifamálum. Það væri nú kannski sómi að því ef að hæstv. Forsætisráðherra léti svo lítið að vera hér í þingsal og hlusta. Máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég vona að kjósendur og almenningur átti sig á hvað að gerast hér í dag. Á hverju þingstörfin í gjörsamlega komin í hnút. Það vegna þess að þessi 3 ríkisstjórnarflokkar vilja lækka veiðileyfagjöldin. Gera það á síðustu 3 dögum þingsins. Þessir 3 flokkar tilbúin að setja allt í uppnám til að lækka veiðileyfagjöldin á grein sem hefur verið að stórgræða undanförnum árum. Á sama tíma þessi flokkar nýbúnir að fella tillögur stjórnarandstöðunnar aukna fjármuni til aldraðra, öryrkja, í barnabætur, vaxtabætur og svo framvegis. Og það er mjög sérkennilegt að líta hér yfir salinn og sjá hvar formaður Vinstri grænna, hvar formaður Sjálfstæðisflokksins, hvar sjávarútvegsráðherrann, hvar hæstv. Heilbrigðisráðherra, sem notaði nákvæmlega sömu orð og við erum að nota hér til að gagnrýna þegar átti að lauma hér lækkun veiðileyfagjalds á sínum tíma. En þá vildi svo til að þá var hún í stjórnarandstöðu, hún núna í stjórn. Af hverju lætur þetta fólk sig ekki sjá sig í þessum sal? Þetta fólk kosið til að standa við orð sín og það til skammar að menn sé að fela sig hér í hliðarherbergjum eða uppi ykkur ráðherrakontórum og þora ekki að mæta þingheimi og tala fyrir þessu máli sem allt á að leggja áherslu að ná í gegn á síðustu dögum þingsins.
máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég skil ekki fyrir mitt litla líf hvers vegna við einhvern veginn endum alltaf í nákvæmlega þessari sömu stöðu. Ár eftir ár, og jafnvel bara í lok hvers árshluta, að einhverju hluta vegna getur ríkisstjórnir ekki komið fram með sín mál snemma, unnið þau eðlilega í sátt og bara verið heiðarleg með þetta. Núna stöndum við frammi fyrir því að eitt aðalmarkmið ríkisstjórnarinnar virðist vera að auka arðgreiðslugetu stórútgerðanna á kostnað allra annarra markmiða, og þó eru þau ansi mörg sem hafa komið hér fram. Og einhvern veginn okkur gert að bara segja já og amen og samþykkja þetta með engum fyrirvara og engri umræðu. Ekki skynsamri umræðu allavega. Það ekki hægt. Það var gerð tilraun til skynsamri umræðu í atvinnuveganefnd í gær og það gekk ekki mjög vel vegna þess að það lá á að drulla þess út. Nei, veistu, herra forseti, þetta eru vinnubrögð sem að við eigum að vera yfir hafin. Ég hef heimsótt ansi mörg þing á síðasta árinu og ég hef alltaf spurt, hvernig leysið þið úr ágreiningi? Það hefur enginn andvarpað á þann hátt sem þingmenn hér andvarpað þegar þau eru spurð að þessu. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Virðulegi forseti, við stöndum hér einfaldlega frammi fyrir því að við völdum situr ríkisstjórn sem þorir ekki hér í þingsal að standa fyrir máli sínu þegar kemur að því helsta forgangsmáli sem keyra á í gegnum þingið hér á lokametrunum. Þetta er dulbyrða sem nefndarmál og þegar það virkar ekki þá sem meirihlutamál og þannig á að keyra það í gegn fordæmalaust. Og maður spyr sig, er þessi háttur hafður á að því menn treysta því ekki að máli færi ólaskað út úr þingflokkunum þremur? Er einhver ljós glæta þar, einhvers staðar? Í því að draga úr tekjum íslensks almennings af þjóðarauðlegð sinni. Og ég hafna því algjörlega að þetta snúist það að við sem hér mótmælum þessum ólýðræðislegu vinnubrögðum gerum það vegna þess að við berum ekki hag fyrirtækja eða landsbyggðanna fyrir brjósti. Því fer svo fjarri enda hafa hér verið lagðar fram tillögur mun betri, lýðræðislegri og öflugri tillögur hvernig leysa megi þessi mál. En við vitum það þá. Við keyrum það þá í gegn sem meirihluta nefndar þegar við komum því við. Þannig að það er nýji hátturinn. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, nú hljóta ríkisstjórnarflokkarnir að hafa gert sér grein fyrir því að þetta þingmál með að lækka veiðigjöld yrði sprengja hérna inn á þingi á seinustu metrum þingsins. Og það sem mér finnst vera alvarlegast í þessu er að þeim virðist vera alveg nákvæmlega sama. Þetta virðist ekki skipta neinu máli því að þetta góða samstarf, það skiptir ekki meira máli heldur en það að það á að nýta meirihlutann að búlja hérna málum í gegn á seinustu metrum þingsins. Og seinasta ríkisstjórn má eiga það og það var líklegast út af forsetanum sem var þá, sem lagði mikið á sig til þess að vera forseti alls þingsins og vildi að þingstörfin færi hérna vel fram. Og ég bara beini því til núverandi forseta að hugsa þingið allt. Því að mér þykir augljóst núna að það á bara að koma hérna þrýsta málum í gegn á seinustu metrum þingsins í afli meirihlutans og að forseti þingsins ætla bara að leyfa þessu að viðgangast. Þetta er í skjóli forseta og mér þykir það miður. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, þetta er forgangsmál í felulitum. Og það einkennist af því að allir eru að skýla sér á bakvið einhvern. Allir eru einhvern veginn að þykjast vera einhverjir aðrir en þeir eru. Stórútgerðin í landinu, auðvaldið, er að skýla sér á bakvið litlar og meðalstórar útgerðir sem svo sannarlega þurfa sumar
á stuðningi að halda og það er enginn hér sem efast um það. Ríkisstjórnin, hún er líka að skýla sér með sitt forgangsmál í feluleitum. Hún er að skýla sér á bak við atvinnuveganefnd. En telji ríkisstjórnin að hún sé algjörlega óflekkuð af þessu máli, þá er það misskilningur. Ríkisstjórnin hefur þetta mál á sinni könnu og þetta mál mun fylgja ríkisstjórninni alla hennar daga. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Virðulegi forseti, nú er ég nýstigin hérna inn í þetta hlutverk tímabundið undir stjórn þessara ríkisstjórnar sem nú situr við stjórnvölinn á þessu landi. Það sem að Vinstri grænir sjálfir sitja í ríkisstjórn. Ég er því orðlaus yfir því að verða hér á degi 3 eða 4 vitni að þessum vinnubrögðum, ólýðræðislegu vinnubrögðum sem eru hér í gangi. Þetta er eins og lélegur brandari að núna þegar að stefnir í þingfrestun kastar ríkisstjórnin lækkun veiðigjalda inn á borð til alls þingheims. Þetta er bara grín. Telur ríkisstjórnin virkilega og hæstvirtur forseti Alþingis að þetta sé forgangsatriði hjá þjóðinni? Hjá land er svona erfitt að muna fyrir hvern er unnið hérna inni eða á að vinna fyrir. Það er þjóðin og lækkun veiðigjalda er ekki í forgangi fyrir hana. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, það er greinilega lítill áhugi hjá hv. forseta að leita hér einhverra sátta í þinginu og raunar verður þetta mál ekki skilið sé heldur en svo að það sé einbeittur brotavilji á ferðinni. Það er að segja að þetta mál sé sett fram með þessum hætti til þess að valda uppnámi í þinginu, kannski til þess að breiða yfir þá staðreynd að ríkisstjórnin hefur afskaplega fá mál hér fram að leggja. Við getum þá allavega varið umræðunni í eitthvað. Það er áhugavert eins og að sjá þegar að hér skýla menn sér á bak við það að staða útflutningsgreina sé slök. Við skulum þá ræða hana. Ræðum gengi krónunnar, ræðum raunverulegar aðgerðir, ráðumst á rót vandans um þá hvað við getum gert til að styðja við allar útflutningsatvinnugreinar landsins, skapa þeim meiri stöðugleika. Það var nefnilega fullkominn fyrirsjáanleiki í því skattkerfi sem er, eða veiðigjaldakerfi sem er við lýði. Það var algjörlega vitað að það kæmi að gjaldadögum, góður ára, þó svo að það kynni að vera öllu lakar ár á ferðinni eins og hér er nú. Þetta er alveg með ólíkindum að horfa á þetta, að hér sé stórpólitískt mál fært upp í skjóli nefndar. Ríkisstjórnin hefur ekki einu sinni hugrekki til að standa því sjálf. Það er ótrúlegt manndómsleysi í þessu máli og ótrúlegur yfirgangur gagnvart þinginu að ætla því í einhverju alvöru að ræða þetta mál með svo stuttan tíma sem raun ber vitni til þingloka. Til máls tekur 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, stefna ríkisstjórnarinnar hefur aldrei verið skýrari en einmitt nú. Rétt fyrir þinglok varpar hún sprengju inn á Alþingi að skáka 3 milljörðum króna til aðila sem búið hafa við yfirburða rekstrarskilyrði undanfarin ár, góðan hagnað og arðgreiðslur langt umfram veiðigjöld. Áður var það bankaskatturinn. Herra forseti, það dugði nú ekki minna en að lækka hann ekki 20, ekki 30, ekki 40, herra forseti, ekki 50, herra forseti, ekki 60, herra forseti, meir en 60%, herra forseti. Það dugði ekki meir. Fyrirgefið, það dugði ekki minna. Það dugði ekki minna en að lækka bankaskattinn enn meir en 60%. Háttvirtir þingmenn Vinstri grænna sem að núna standið að þessu á meðan að þið girðið fyrir það að mál í þágu aldraðra og öryrkja komist hér út úr nefndum. Þetta mega landsmenn vita og þetta er flokkur sem á sér virðulega forsögu meðal annars í verkalýðshreyfingunni. 1% lækkun á neðra þrepi tekjuskatts á að fara yfir allan skalann og nýtast
líka þeim sem hafa hæsta tekjurnar. Og við vitum líka, herra forseti, hvaða merkingu orðin efling Alþingis hafa í huga stjórnarmeirihlutans hér. Þetta eru innantóm orð. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Það er mikið kallað hérna á þingmenn Vinstri grænna og ég held að það sé kannski af því að það er ekki búist við miklu af hinum tveimur flokkunum, svona samskulega séð allavega, en mér telst til að hérna hafi 8 mál verið flutt á nefndum, mál ársreikningakjara og landhelgi, loftslagsmál, meðferð sakamála og stjórn fiskveiða, sveitarstjórnarlög og núna veiðigjald, og maður hefur heyrt af öðru máli sem að nefnd á að koma og redda sem svona ríkisstjórnarmáli. Þetta er alltaf mikið, myndi ég held að Alþingi sé alltaf að koma og einhver nefndarinn að koma að redda einhverju ríkisstjórnarmáli gegn upp á einhver formlegheit sem að ríkisstjórnin er of sein með að fara í gegnum. Í heildina á litið þá lítur þetta alltaf undarlega út. Þetta virðist allt vera gert til þess að forðast umræðu. Hérna er mikið af fyrstu umræðumálum hrúðin að þing, er send í nefnd og svo er það ekkert afgreitt úr nefnd fyrir bara allra síðustu dögum, sem þýðir það er engin tími til þess að fara í alvöru umræðuna sem er önnur umræðan öll málin, risastóru málin, fjármálaáætlun, GDPR og svo framvegis. Risastóru mál. Það á ekki að vera tími, þá bara semja, rumpa þeim af, ekki tala neitt það, Alþingi fær ekkert að segja og svo erum við endurtekið alltaf að leiðrétta lög aftur og aftur og aftur. 5 milljarðar hérna á síðasta ári. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Herra forseti, hæstv. Ríkisstjórn þorir ekki að koma með frumvarp inn í þingið lækkun veiðigjalda. Er þetta rétt fullyrðing? Eða er það þannig að við ríkisstjórnarborðið sé ósætti frumvarp lækkun veiðigjalda og þess vegna kemur ríkisstjórnin sjálf ekki með frumvarpið inn í þingið? Er það rétt? Er það rétt að það sé ekki eining í öllum þingflokkum stjórnarinnar og þess vegna var ekki hægt að fara með lækkun veiðigjalda í gegnum ríkisstjórn og síðan þessa eðlilegu leið í gegnum þingflokka og síðan inn í þingið og þess vegna þyrfti stjórnarmeirihlutinn að bera fyrir sig þingmenn í atvinnuveganefnd. Hvað er rétt í þessu? Við vitum það ekki, en eitt er víst að það að meirihluti nefndar eigi einhvern forgang inn á dagskrá þingsins hefur aldrei verið neitt samkomulag Annaðhvort er nefndin öll einhuga að fara með málið í fyrstu umræðu eða þá að málið er þingmannamál og fer í númeraröð eða í samkomulag á milli þingflokka. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, ég hef nú í tvígang spurt hæstv. Forseta hvort stjórnarmeirihlutinn hyggist svíkja það samkomulag sem var gert við minnihlutann hér fyrir þinghlé. Þetta var formlegt samkomulag, virðulegur forseti, og maður hlýtur að velta því fyrir sér hvaða augum hæstv. Forseti lítur framhaldið ef að hann telur að það þurfi ekki að standa við þau samkomulag sem gerð eru. Telur hæstv. Forseti að það muni auðvelda okkur að ná niðurstöðu framhaldið? Eða ímynda menn sér ef til vill að það sé hægt að semja aftur það sem að búið var að afgreiða á sínum tíma? Ég skil ekki hvernig stjórnarmeirihlutinn ætlar að nálgast þessi mál nú við lok þingstarfa ef að menn ætla að byrja hér eftir hléð á því að svíkja það samkomulag sem var gert rétt fyrir hlé. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson, og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Herra forseti, hér er borið á borð að við þurfum að bregðast við slæmri afkomu í sjávarútvegi þar sem þurfa að lækka í veiðileyfagjald. Það rifja upp hagnaður sjávarútvegsfyrirtækja á einu ári, 2016,
á einu ári var hærri heldur en öll samanlögðu veiðileyfagjöldin í 7 ár. Tökum annað ár, 2013. Hagnaður sjávarútvegsfyrirtækja 2013 var hærri á þessu eina ári heldur en öll veiðileyfagjöldin sem renna til ríkisins samanlagt á þessu 7 ára tímabili. Þetta eru ein vísbending hvernig greining vegnar eru fréttir núna að ríkisbanki er að fjármagna. Hann er að fjármagna kaup eins útgerðarmanns á hlut annars útgerðarmanns upp á 22 milljarða. Lánveitingin er svo há að væri hún hærri gæti hún ógnað eiginfjárgrunni Landsbankans. En þetta hugsanlega ástæðan að hér á að keyra þetta í gegn? Eða er þetta bara grímulaus lobbyismi sem hér að ná fram að ganga? Eins og hann gerist vestur, eða ég ætti kannski að segja gerist hvað bestur, sértu stórútgerðarmaður. Er forgangurinn stórútgerðin eða almenningur? Er forgangurinn skattakóngar eða sjúklingar? Maður spyr sig, herra forseti. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, þetta er athyglisvert. Vinstri græn eru ekki einungis með í því með framsóknarflokkunum að stöðva ýmist þjóðþrifamál minnihlutans. Ég sitji bara hérna einhvers staðar. Nei, þeir með beinlínis sigað eins og blóðhundum í nefndunum til að stöðva frumvörp sem ætlað er að bæta kjör aldraðra og öryrkja, sigað eins og blóðhundum til að stöðva þessi frumvörp, mál sem víðtæk samstaða hefur þar til nú beitt til þess að beita bolabrögðum í nefndunum og í stað þess að vinna með þeim eru þau einnig í forystu því að lækka skal veiðigjöld sem ég held hafi nú ekki verið ofarlega á stefnuskrá Vinstri grænna. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir, og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Herra forseti, þetta er afar athyglisverð umræða hér um það hvernig störfin hér á Alþingi eru þessa dagana. Við erum hér að ræða það hvernig á að forgangsraða mikilvægustu málunum sem að við ætlum hér á þessu fyrsta þingvetri ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur, hvernig við ætlum að forgangsraða þeim málum sem að þessi nýja ríkisstjórn ætlar að koma í gegnum þingið. Og hér á lokametrunum hendir ríkisstjórnin í skjóli meirihluta atvinnuveganefndar með formanninn, hv. þingmann Lilju Rafney Magnúsdóttur, í broddi fylkingar inn þvílíkri sprengju í algjöru andstöðu við alla fyrri samninga sem gerðir hafa verið, annað þess hefur bara ekki sést. Maður áttar sig engan veginn á því hvernig ríkisstjórninni dettur í hug að beita forseta Alþingis fyrir sig með þessum hætti. Og þannig ýta til hliðar mörgum öðrum málum sem skipta mjög miklu máli að komist í gegnum þingið. Eru þetta sómasamleg vinnubrögð, herra forseti? Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón Brjánsson. Herra forseti, við lifum athyglisverða tíma, eða ég læt það vera. Það hlýtur að særa sómakennd sérhvers mann sem hefur vottað réttlætiskennd eða sómakennd að þurfa að standa frammi fyrir aðstæðum sem þessum. Hvað ætli þær þúsundir einstaklingar sem eru nú hugsanlega að fylgjast með þessari útsendingu heima í stofu sé að hugsa? En það eru einmitt umbjóðendur okkar, aldraðir og öryrkjar kannski fyrst og fremst. Þeir sem við eigum að vera að vinna fyrir að leiðrétta lökustu kjörin, en nú erum við að gefa eftir stórar upphæðir sem við getum ráðstafað til þessa hóps. Og við skulum nú hugsa okkur vel um. Þetta er ekki vinnubrögð til sóma, heiður og sómi Alþingis þvílík öfugmæli.
Til máls tekur háttvirtur 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson, væri fundarstjórn forseta öðru sinni. Herra forseti, ég lýsi nú eftir manndómi hæstvirts sjávarútvegsráðherra sem ekki þorir að leggja þetta frumvarp fram sjálfur og ríkisstjórnarinnar hæstvirtar að þora ekki að fjalla það á ríkisstjórnarfundi og láta það í hendurnar á þinginu. Þegar að ríkisstjórnin var gagnrýnd fyrstu dagana fyrir að hér væri komið saman 3 sérhagsmunaöfl, þá var þeim gjörsamlega misboðið. En hvað er að koma á daginn? Hvað snýst þetta annað heldur en sérhagsmuni? Og nú óska ég eftir því að Vinstri græn komi nú til sjálfs síns. Vinstri græn, hið græna er náttúrulega bara orðið svona móleitt á síðustu dögum þingsins og vinstrið það er fokið út í veður og vind. Ef að þau standa ekki í lappirnar núna og mótmæla þessi ríkisstjórninni. Til máls tekur háttvirtur 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti. Það er nú gjarnan þannig þegar upp kemur ágreiningur og staða sem að virðist óviðráðanleg, þá tala menn gjarnan að þessi krísa. Og við krísunni bregðast menn þá við krísustjórnun. Þar sem menn taka málin föstum tökum og reyna að greiða úr þeim vanda sem að steðjar, að reyna að koma í veg fyrir eða draga úr þeim skaða sem er að verða eða er fyrirsjáanlegur. Menn reyna að draga úr þeim álitshnekki sem menn geta orðið fyrir. Menn reyna að draga úr þeim orðsporsskaða sem að við blasir. Þetta allt blasir við okkur núna. Þannig ég vil hvetja hæstvirtan forseta til þess að hefja nú þegar markvissa krísustjórnun í þessu máli og reyna að færa þetta til betri vegar áður en verr fer. Til máls tekur háttvirtur 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstvirtur forseti, ég kem hérna upp fundarstjórn forseta til þess að láta það í ljós að ég er nú búinn að vera hérna nokkur sinnum við þinglok, bæði vor og jól eða áramót, og þegar ég áttaði mig á því að það færi fram einhvers konar viðskipti, einhverjir dílar það hvernig málum yrði lokið. Og þá hugsaði ég, er ekki að taka þetta bara eftir númeraröð, þannig svo framalega sem mál eru tæk til þingsins. En gott og vel, það var ekki gert og ekki heldur gert núna eftir að ný ríkisstjórn tók við og þeir töluðu breytt vinnubrögð. Það var gert samkomulag hérna fyrir þing, hléiðum fyrir sveitarstjórnarkosningarnar, og ég árétta það sem hefur komið hérna fram áður það samkomulag sem var gert við forseta og meirihlutann þau mál minnihlutans sem eru föst inn í nefndum, hvort það eigi ekki að standa við þá loforð. Þá nefni ég krónu á móti krónu, málið og til dæmis staðarvalsgreiningu þjóðarsjúkrahús og annað slíkt. Á ekki að standa við þessi loforð. Er það ekki partur af dílnum? Til máls tekur háttvirtur 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Það eru þetta háttvirtir í ríkisstjórn og virðulegum forseti eru þetta vorkunn að þurfa að vinna úr þeirri stöðu sem er innbyrðis á milli ríkisstjórnarflokkanna. Það eru þetta það ástand sem er uppi núna og er ástæða þess að við stöndum hér og ræðum fundarstjórn forseta er auðvitað það að ríkisstjórnarflokkarnir, myndi ég halda sérstaklega Vinstri grænir annars vegar og Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur hins vegar, eru gjörsamlega ósammála þetta mál. Og það er ástæðan fyrir því að þetta er að koma inn með þessum hætti, jafn léleg og þau vinnubrögð eru, því að sjálfur hefði ég gjarnan
vilja fá að fara í gegnum ígrundaða umræðu þá galla sem eru á veiðigjaldakerfinu og það með hvaða hætti við getum fært það til betri vegar. Því að mér vitandi enginn í útgerð í dag sem að talar á móti því að veiðigjöld séu viðhöfð. En það framkvæmdin, útreikningurinn sem að við ættum að vera að fá rúman tíma til að ræða og til lagfæringa því að það margt og mikið sem þarf að bæta þarna. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Forseti, þegar kemur að skattlagningu hvort heldur sem á einstaklinga eða atvinnulíf skiptir fyrirsjáanleiki gríðarlega miklu máli. Að það sé ekki verið að fikta í hlutunum fram og tilbaka með algjörlega ófyrirsjáanlegum hætti og að við ríkisstjórnarskipti sé vitað fyrir víst að það verði stokkað upp í því sem fyrri ríkisstjórnin hafi gert. Þess vegna tölum við að reyna að ná einhvers konar þverpólitískri niðurstöðu í svona mikilvægum málum. Þegar kemur að veiðigjaldaumræðunni alveg ljóst að þar hafa verið mjög skiptar skoðanir og ég get tekið undir með hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni að það margt sem betur mætti fara í núverandi fyrirkomulagi. En að ætla að fara í slíka uppstokkun í pólitískri andstöðu, hatrammri pólitískri andstöðu, í flumbrugangi og fúski, að reyna að breyta kerfinu á einhverjum fáeinum dögum, þetta ekki boðleg vinnubrögð. En það alveg ljóst að ásetningur stjórnarflokkanna helber í þessu. Það á ekki með nokkrum hætti að láta skynsemina ráða hér för. Það skal fautast í gegnum þetta og Vinstri grænum falið að leiða málið til lykta þrátt fyrir gagnrýni á viðlíka vinnubrögð á þar síðasta kjörtímabili. Þetta ekki þinginu til framdráttar. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Virðulegi forseti, maður veltir fyrir sér hvers vegna verið að hleypa hér öllu í bál og brand á síðustu dögum þingsins og hvers vegna hætti ríkisstjórnin orðspori sínu þrátt fyrir þessar veikburða vanmáttugu tilraunir til feluleikja. Hvað í húfi? Þá má kannski velta fyrir sér því sem kemur fram í sjávarútvegsgagnagrunni Deloitte vegna ársins 2016 sem kynntar voru í október 2017 en þar segir samanlagðar arðgreiðslur, með leyfi forseta, samanlagðar arðgreiðslur sjávarútvegsfyrirtækja til eigenda sinna frá árinu 2010 nema 65,8 milljörðum króna. Eigið fé þeirra frá hruni hefur batnað 300 milljarða króna. Þetta staðan í októbermánuði 2017 en það augljóst hvar ríkisstjórnin finnur sinn samherja. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti, við þingmenn stjórnarandstöðunnar komum hér upp vegna þess að við eigum ekki aðra kosti. Við komum hér upp til þess að andæfa og við komum hér upp til þess að finna að sviknum fyrirheitum. Vegna þess að ríkisstjórnin hefur svikið þau fyrirheit sín að efla Alþingi með eftirminnilegum hætti. Með því að ganga hér dagskrár eins og fíll í glervörubúð. Þessu hljótum við að andæfa og ég minni á spurningar mínar tvær til forseta hæstvirts í morgun þar sem að ég spurði 2 mál Miðflokksins sem í gíslingu í nefndum, það að segja staðarval þjóðarsjúkrahúss og að verðtrygging fari úr vísitölu. Og ég bið forseta hæstvirtan að taka nú upp samband við gíslatökufólkið og reyna að fá þessi mál leyst úr prísundinni þannig að við getum tekið þau til efnislegrar umræðu hér í þingsal. En það virðist vera einhver tregða og einhver ótti við þessi mál
En við þurfum að taka alvöru umræðu þau hér. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Herra forseti, mér meinilla við óheiðarleika og mér meinilla við ósannindi og mér meinilla við það þegar ég og fólki í kringum mig eru svikin. En í svona tilfellum þá velti maður því fyrir sér hvaðan svikin koma og í þessu tilfelli með þetta tiltekna frumvarp þá eðlilegt að það sé greint frá því að þetta ekki frumvarp sem kemur frá atvinnuveganefnd var þróað þar, heldur þetta frumvarp sem kom frá ráðuneyti hæstvirts sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristjáns Þórs Júlíussonar sem hefur eiginlega ekki sést hérna mjög mikið undanfarna mánuði. Og það mjög áhugavert að skoða fyrir hans sem ráðherra vegna þess að frá honum hafa komið nákvæmlega 7 frumvarp á hverju einasta þingi sem hann hefur verið ráðherra, nákvæmlega 2 þingsályktunartillögur. Það nánast eins og hann sé að reyna að halda ákveðnu formi. Og þegar það form hentar ekki vegna þess að einhverju hluta vegna þarf ríkisstjórnin einhverju hluta vegna að skeyta einhverju við, bæta einhverju inn sem að hentar illa, þá á að reyna að tróða því í gegnum nefnd. En þetta vandamál vegna þess að sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra á að sinna þessum málum, hann á að bera ábyrgð á þessum málum og það hversu mörg mál hann hefur komið með fram á ekki að skipta neinu máli, hann á að vinna sína vinnu og bera pólitíska ábyrgð á hlutunum sjálfur þegar hann reyna að láta aðra éta skítinn eftir sig. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Hanna Katrín Friðriksson og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Herra forseti, við erum hér að ræða það sem ég held að sé óhætt að kalla grímulausa hagsmunagæslu ríkisstjórnarinnar vegna þess að hún það þó hér hafi verið beitt ýmsum ráðum til að dulbúa hana. Sumir í þessu sal eru hissa, aðrir ekki og örugglega enginn eftir þennan dag. En mig langar til þess að ræða hér aðeins störf þingsins. Fyrir liggur nú að ýmsir stjórnarþingmenn, ýmsir hæstvirtir ráðherrar, formenn stjórnarflokka hafa staðið hér í ræðustól og hefnt gaman að og hæðst að fyrirspurnum þingmanna stjórnarandstöðunnar vegna hinna ýmsu mála. Ég held að fátt sé mikilvægara núna þegar varðar virðingu þingsins í framhaldinu en að fyrirspurn háttvirts þingmanns Björns Leví Gunnarssonar sem hljóðar svo: hvaða óskráðu reglur og hefðir gilda störf þingsins og beitt til hæstvirts forseta? Ég held einlæglega að fátt skipti meira máli fyrir virðingu þingsins í framhaldinu eftir þennan svarta dag en að fá heiðarlegt svar við þessari spurningu: treysti hæstvirtur forseta sig til þess? Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Herra forseti, eins og er nokkuð ljóst hér þá erum við að ræða ákveðna forgangsröðun þessarar ríkisstjórnar. Við sjáum það þá eftir að fara í aðra umræðu ríkisfjármálaáætlun í næstu viku, en þetta mál muni mitt hafa áhrif á hana og hefði ekki verið eðlilegra að byrja á þeim enda. Við sjáum það að ríkisstjórninni liggur meira á að færa útgerðinni 3 milljarða á silfurfati heldur en að klára ríkisfjármálaáætlunina sína. Henni liggur meira á að færa útgerðinni 3 milljarða á silfurfati heldur en að klára almennu persónuverndarreglugerðina hér á þingi, sem að verður að klára. Henni liggur meira á að gefa útgerðinni 3 milljarða á silfurfati heldur en að klára bann við almennri mismunun á vinnumarkaði vegna fötlunar, vegna trúarbragða, vegna uppruna eða annarra atriða. Og sömu sögu má segja almenna mismunarlöggjöf sem líka á eftir að fara hérna í gegnum þingið. Og allt þetta, öll þessi vinna, til þess eigum við 3 fullgilda þingdaga eftir, en þetta mál, 3 milljarðar handa útgerðinni, það hefur forgang. Máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Sara Elísa Þórðardóttir og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Virðulegi forseti, lækkun veiðigjalda nokkra daga fyrir þingfrestun. Ég er sár fyrir hönd þingsins og ég er sár fyrir hönd þjóðarinnar. Í aðdraganda síðustu alþingiskosninga þá töluðu menn hér sig hása bætt siðferði, bætt vinnubrögð, bætt samráð og samvinnu við minnihlutann innan þings.
töluðu sig hása við fólkið sem það sótti umboð sitt og sækir umboð sitt til. Og núna, nokkrum dögum fyrir þingfrestun, undir einhverjum formerkjum að þetta sé svo brýnt þjóðarhagsmál að ljúka fyrir þingfrestun, að lækka veiðigjöld. Það kaupir þetta enginn. Það enginn hér inni svo vittlaus að kaupa þetta bull. Og ég leyfi mér að efast meira segja það að stjórnarliðar trúi því sjálfur að staðan hjá útgerðinni sé svo slæm að þetta sé brýnasta mál fyrir þetta land og þessa þjóð. Og það færir mig til ríkisstjórnarinnar sjálfrar. Hvar hún? Ef hún svona sannfærð að þetta sé brýnasta mál til að taka núna rétt fyrir þingfrestun, af hverju hefur hún ekki manndóm til að standa fyrir orðum sínum? Þá tekur til máls 87. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Forseti, ég mun nú viðurkenna það að ég hafi nú kannski ekki fylgst nógu vel með að átta mig á því að frumvarp þetta veiðigjöldin hafi verið unnið af hæstv. Ráðherra og í ráðuneyti hans. Ég mun nú bara viðurkenna það að það hafi farið fram hjá mér. Þeim mun sérkennilegra það að ráðherrann skuli ekki vera hér sjálfur til þess að mæla það fyrir málinu í stað þess að leggja það upp í hendur á hv. atvinnuveganefnd að gera slíkt. Velti fyrir sér hvers vegna svo sé. Og ég segi nú eins og sumir þingmenn sem hafa velti hér upp fyrir þessu, hver ósköpunum hæstv. Sjávarútvegsráðherra. Hann jú þekktur fyrir það að bregða sér á sjó á sumrin, kannski hann kominn í sumarfrí og farin á sjó með einhverjum félögum sínum fyrir norðan, ég veit það ekki. En virðulegur forseti, ég kalla enn og aftur eftir því hvort að forseti hafi þá skoðun á því að það eigi að standa við samkomulag þegar menn gera slíkt samkomulag. Forseti hefur engu svarað varðandi slíkt. Forseti hefur ekki svarað heldur hvort hann ekki beita sér fyrir því að það verið staðið við það sem samið var hér fyrir nokkrum vikum síðan. Þetta er einföld spurning, virðulegur forseti, og ég hlýt að ætlast til þess að hæstv. Forseti svari því hvort að forsetinn í valdi hins embættis muni beita sig fyrir því að þessi mál fái fara út á nefnd í stað þess eingöngu að sýna vald sitt hér í þingsal. Þá tekur til máls 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Herra forseti, það lýsandi að á sama tíma og hér liggja fyrir í nefndum mál í þágu þeirra sem standa hérna höllum fæti, mál það að gera eldra fólki kleift að afla sér tekna án þess að það komi til skerðinga, mál sem að snúast það að þeir sem vegna örorku eða elli þurfa á sérstakri aðstoð að halda samkvæmt lögum félagslega aðstoð, að þeir séu ekki skertir hægri vinstri bak og fyrir vegna þessara uppbóta sem nú eru skattlagðar eins og þetta væri hverjar aðrar tekjur. Þessi mál sitja rígföst á meðan að þessi ríkisstjórn er að hygla aðilum sem standa miklu betur, eins og hér ræðir, þegar ræðir veiðigjöldin. Áður hefur ríkisstjórnin lýst því að hún vilji lækka bankaskattinum meira en 60% og hún vilji láta lækkun tekjuskatts flæða upp yfir allan tekjuskalann þannig að jafnvel 6 milljón króna mennirnir njóti góðs af. Þetta skýr stefna og þetta náttúrulega engin framkoma við stjórnarandstöðuna hérna og maður hlýtur að spyrja sig hvað að marka orð þessara aðila það hvernig hægt að koma málum í gegnum þingið. Ég bið hv. þingmenn að gæta tímamörkum. Þá tekur til máls 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Herra forseti, ég kem hér upp líkt eins og aðrir og að undra mig á þessum vinnubrögðum. Ég hlýt að spyrja því hvort þetta sé það sem við erum að vera vitni að í dag ein af óskrifuðu reglunum. Ég viðurkenni að mér fannst þetta svolítið kjánaleg fyrirspurn þegar að ég las hana fyrst, en nú stend ég hér og segi það full þörf á þessari fyrirspurn. Mér þætti vænt ef að forseti Alþingis gæti upplýst okkur hvað eiginlega í gangi. Þetta ein óskrifuðu reglunum
geri mér grein fyrir að forseti hann ákveður dagskrá þingsins, en jafnframt það þýðir það að forseti ákveður dagskrá þingsins fyrir allan þingheim. Vona ég að hann fari nú að svara okkur einhverju hér og í það minnsta til að bæta við, þá erum við að ræða þetta frumvarp hér inn á milli og það væri fínt ef að hæstv. Sjávarútvegsráðherra sagði sig fært að taka þátt í þeirri umræðu. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Virðulegur forseti, kannski nefna það að forseti sagði það einmitt í ræðu hérna 9. maí að gildu ríkar hefðir margt sem hér fer fram, óskrifaðar reglur sem eiga gjarnan verið heiðri hafðar. Þess vegna spurði ég hvaða óskrifuðu reglur eru það, til þess að hafa það til haga. En mig langar til þess að vísa í önnur orð sem hafa fattið í þessum ræðustól og það er að kyngja ælunni. Mig langar að spyrja hvaða þingmenn ríkisstjórnarflokkanna það eru sem styðja þetta mál samkvæmt eigin sannfæringu miðað við stjórnarskrá á þess að kyngja ælunni. Og þá hef ég heyrt þessa afsökun að þetta sé vegna byggðarsjónarmiða að það þurfi nú að lækka veiðigjöldin. En hvenær hefur kvótakerfið verið gott við byggðir landsins hingað til? Ég bara spyr, í alvöru. Þannig að á þessum samviskuforsendum, með þessum rökum að byggðarsjónarmið eiga ekkert við hvað þetta kerfi varðar, hvaða þingmenn ríkisstjórnarflokkanna styðja þetta frumvarp? Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson, ræðir fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, það eru fullt af fólki þarna úti, öryrkjar, sem eru skelfing losnir núna vegna þess að það er búið að skerða á. Og ég spyr á sama tíma og við erum að tala að koma í gegn frumvarpi fyrir kvótakonga og ef við skildum upp á 3 milljarða, þá ætti ríkisstjórnin og ríkisstjórnarflokkarnir að skýra út fyrir mér hvernig í ósköpunum á einstaklingur að fara að því að fá ekki 0 frá Tryggingastofnun ríkisins, heldur á hann að borga tilbaka meira heldur hann fær. Hann á að fá 33.000 krónur útborgar á mánuði frá Tryggingastofnun ríkisins en borga tilbaka 48.000. Og ef einhver vil skýra það fyrir mér hvernig þessi einstaklingur á að fara að þessu, þá þætti mér mjög vænt að heyra þá skilning. Þetta er gjörsamlega ómögulegt. Á sama tíma erum við að tala að troða hérna í gegn frumvarpi fyrir kvótakonga, fólk sem er forríkt. Ég bara spyr, er ekki hægt að troða hérna í gegn eitthvað fyrir þá sem verst eru staddir og þurfa virkilega á því að halda og geta ekki borgað. Það er enginn getur borgað af 33.000 krónum 48 skall. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldór Mogensen, ræðir fundarstjórn forseta. Forseti, hér á að þvinga máli í gegn þvinga máli á dagskrá fyrst og svo líklegast í gegnum þingi í bullandi ósætti í krafti meirihlutans. Og ég velti fyrir mér hvernig þetta verður með stjórnarmálin, sem að við erum með mörg stjórnarmál sem eru líka í bullandi ósætti sem á að fara að afgreiða úr nefnd. Er það hugsunin líka að bara þvinga þau í gegn í krafti meirihlutans? Er það þessi samvinna sem er búið að boða? Vegna þess að ég man eftir því að þegar við vorum í svipaðri stöðu fyrir ríkisstjórn og fyrir forseta, að þá var það bara þannig á seinustu metrum þingsins að þau mál sem voru í bullandi ósætti voru bara tekin af dagskrá. Og þótti mér það vera góð vinnubrögð. Og mér líst ekkert á blikuna hvað þetta mál varðar. Ég get ekki séð annað en að þessi ríkisstjórn hafi í raun og veru bara verið mynduð í kringum það að standa vörð gömul vinnubrögð. Ekki sé verið að boða nein ný vinnubrögð í þessu máli. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson, ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Herra forseti, það verður rætt hér talsvert það hvernig mál komast hér á dagskrá. Ég er hérna með fyrir framan mig 2 þingskjöl. Annað er mál númer 631, breytingar á veiðigjöldum. Hitt er þingmál númer 628, leiðréttingu á lögum meðferð sakamála.
Síðara máli sem ég nefndi er flutt af mínu frumkvæði af háttvirtri allsherjar- og menntamálanefnd nauðsynlegar breytingar og leiðréttingar á lögum meðferð sakamála. Það hvort tveggja. Samkvæmt skýringum hæstv. Forseta ætti þetta mál að öllu réttu að vera á undan í dagskrá þingsins heldur en umrætt veiðigjaldafrumvarp. Ég hlýt að spyrja, hvaða hefð og venja er það sem að skýtur þessum málum í þá röð sem hæstv. Forseti hefur ákveðið að hafa hér í þinginu? Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Hæstv. Forseti, mér hefur skilist að hæstv. Forsætisráðherra sé sérstakur áhugamaður aukið traust á stjórnmálum og aukið traust í stjórnmálum. Það hefur líka flogið fyrir að ríkisstjórn hennar hafi sérstakan áhuga á því að auka veg og virðingu Alþingis. Og við erum nú að upplifa það hvernig þessi ríkisstjórn hyggst fara að í því efni. Það er að segja að auka traustið á stjórnmálunum og auka traustið manna í milli í stjórnmálum og hvernig ríkisstjórnin hyggst auka veg Alþingis. Þær aðferðir eru mjög svipaðar og eiga sér stað hérna fyrir utan gluggann hjá okkur núna í næsta húsi, þar sem að niðurrifsstarfsemi fer mikið fram. Og ég held að ríkisstjórnin gæti í sjálfu sér lært mikið á það að gæjast hér út úr gluggana og sjá hvernig menn hérna bera sig af við niðurrif. En við eigum ekki að stunda niðurrif hér inni, við þurfum að stunda hér uppbyggileg störf og ég hvet því forseta hæstvirtan enn einu sinni til þess að leysa úr gíslingu þau mál sem enn eru í nefndum þrátt fyrir samkomulag um annað. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Virðulegur forseti, ríkisstjórnin mun hafa uppgötvað nú rétt fyrir þinglok að ýmis útgerðarfyrirtæki ættu í rekstrarvanda vegna þess hvernig staðið er að álagningu veiðigjalda. En þá hlýtur maður að velta fyrir sér, virðulegur forseti, hvernig stendur þá á því að sú tillaga sem á að drífa hér í gegn miðar ekki að því að rétta sérstaklega hlut þeirra fyrirtækja sem eru í mestum vanda, litlu útgerðana og meðalstóru útgerðana. Hvernig stendur á því að sá rökstuðningur sem hér hefur verið lagður fram mikilvægi þess að hleypa málinu í gegn, hann er ekki neinu samræmi við tillöguna sjálfa, sem að miðar ekkert sérstaklega að því að rétta hlut litlu útgerðana sem að hafa orðið verst úti með þeirri framkvæmd sem að viðhöfð hefur verið álagningu veiðigjalda. Getur virðulegur forseti útskýrt fyrir mér hvernig þetta getur farið saman? Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Virðulegur forseti, það er mikilvægt að halda því til haga sem að hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson kom inn á hér á undan, að efnisatriðin sem koma fram í því máli sem nú á að drífa hér í gegn, þau eru ekki, rökstuðningurinn snýr ekkert að þeim vandamálum sem við landsbyggðarþingmenn höfum heyrt af statt og stöðugt undanfarin misseri, ég í mínu tilviki síðan ég kom hér inn á þing, að litlar og meðalstórar útgerðir, sérstaklega út á landi, og ég held að hægt sé að segja að ástandið sé að jafnaði verst á Snæfellsnesi og Vestfjörðum, þær eru í verulegum vandræðum og eins og kom fram hjá hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni, þá er rökstuðningur fyrir þessum breytingum núna, hann tæpir ekkert á þessu. Og þetta er einmitt atriðin sem maður hefði viljað ræða hér í detail á fyrri stigum í rúman tíma ef að hv. ríkisstjórn hefði með einhverjum hætti geta komið sér saman nálgun í málinu, en í staðinn er okkur boðið upp á þessa lausn. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason, og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Virðulegi forseti, það var Suðurkjördæmi. Virðulegi forseti. Fyrst velvirðingar. Þessi orð, samvinna, samstarf, efling Alþingis. Nú þegar það er komið berlega í ljós að
þetta voru orðin tóm. Þessi orð sem stjórnin talaði svo fjálglega eru orðin tóm. Þegar blóðhundunum hefur verið sigað og þeir búin að rífa niður og í sig öll mál stjórnarandstöðunnar sem svo vel var tekið fyrr í vetur, þá er ekki skrítið þegar menn standa svo naktir frammi fyrir alþjóð, þá er ekki svo skrítið að þeir forðist það að vera hér inn í þingsal og mér skilst að áðan því ég taldi voru 4 stjórnarþingmenn hérna í salnum meðtöldum hv. forseta, en ég held þessi jafnvel farið núna. Það er ekki skrítið að menn forðist það að hlusta á þessar umræður þegar þeir standa naktir frammi fyrir alþjóð, berir að því að lofa þessu og svíkja það nú. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson, og ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, þá erum við bara komin á þennan sama vorfíling og er vanalega í þinginu, nema hvað að í þetta tilfelli þá er það ekki bara stjórnarfrumvarp sem koma fram seint og á að þinga í gegn, heldur er líka meirihluti í nefndum, stjórnarmeirihluti í nefndum sem leggur fram mál eins og lækkun veiðigjalda og eins og kjararáðsfrumvarp þess efnis sem hefur að vísu góða þætti að það fella niður kjararáð, en á sama tíma ætlar að festa í sessi þá hækkun sem ráðamenn fengu og gerði allt vitlaust hérna á kjördag 2016. Þetta er það sem að Katrín Jakobsdóttir hefur talað fyrir og nú fengið efnahags- og viðskiptanefnd stjórnarmeirihlutann þar til að leggja það fram. Rétt fyrir þinglok. Eitthvað þessu verður kannski dregið tilbaka, líklega ekki veiðigjöldin, kannski kjararáð og lagt fram af Katrín Jakobsdóttir sjálfri hæstv. forsætisráðherra í haust. En þetta er þessi sami gamli leikur og það vita allir nákvæmlega hvernig hann lítur út. Og hann lítur bara þannig út að við erum hérna og tölum og við tölum og það er bara verið að eyða tíma. En þetta veit forseti Alþingis þegar hann setur þessi mál á dagskrá. Þetta veit stjórnarflokkarnir þegar koma seint fram með mál sem er mikil andstæða og hefur verið samið hana. Þetta veit þeir líka þegar þeir sviki það að taka mál úr nefndum. Þetta er alfarið á ábyrgð þessa stjórnarmeirihluta. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson, og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Já, hæstv. forseti, ég kem hérna upp til að árétta það sem að þingmenn hjá undan mér hafa talað með þetta frumvarp veiðigjöld, Sigmundur Davíð, hv. þingmaður Sigmundur Davíð Guðmundsson og hv. þingmaður Bergþór Ólason, og vegna þess að ég lagði hérna inn spurningu skriflegt svar til ráðherra áramótin, fékk svar seint og síður þetta mál og það væri ekkert í gangi. Síðan kemur þetta inn í atvinnuveganefnd í gærmorgun og ég svona rétt var búinn að átta mig á málinu þegar að þetta var tekið út úr nefndinni. Og vandi lítilla og meðalstórra útgerða er mikill og ég hefði viljað sjá fókusinn á þeim þætti. Ég hef ekki fengið miklar upplýsingar stærri útgerðirnar, þannig að þetta mál hefði þurft að fá miklu lengri tíma til umræðu og ég sé bara virkilega mikið út á þessa málsmeðferð, hvernig hún er til höfð. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir, ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Herra forseti, ég hjó eftir orðunum að við værum í einhvers konar tímaeyðslu. Ég vil nú ekki alveg taka undir þau orð að við séum með tímaeyðslu hér. Ég held við séum öll sem eitt að koma fram mjög mikilvægum sjónarmiðum sem gagnast umræðunni og mér finnst þetta svolítið sérstakt að upplifa það hér að ef að það er rétt að það á ekki að standa við þá samninga sem gerðir voru fyrir sveitarstjórnarkosningahléð. Ég vil því ítreka hér í mínu seinna holli að athuga hvort að það standi ekki. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég rétt missti af upphafi þingfundar núna áðan eftir að fundi hæstv. forseta lauk með þingflokksformönnum og ég vil gjarnan vita hvort að
þingheimur hafi verið upplýstur um þá niðurstöðu. Það hlýtur að hafa komið einhver niðurstaða út úr þeim fundi og forseti hlýtur jafnframt að hafa beitt sér fyrir einhverju lausn í þessari óreiðu sem meðal annars er tilkomin vegna hans stjórnar. En ég skil að hæstv. forseta vel, hann er að reyna að sinna hlutverki sínu sem þingforseti, láta dagskrána ganga áfram, en hann er líka þeim vandkvæðum bundið að vera hluti af stjórnarliðinu. Og þess vegna vil ég gjarnan fá að vita hvort að hæstv. forseti ætli ekki að beita sér fyrir því að breyta dagskránni, sammælast við bæði stjórn og stjórnarandstöðu að við förum yfir dagskrána núna, nýtum tímann í það, nýtum tímann í að fara yfir umfangsmikil mál eins og persónuvernd, það sem eftir er að þingi. Við eigum eftir að taka mikla umræðu fjármálaáætlun. Þessi tvö mál þurfa svigrúm í dagskrá þingsins og við erum að sjálfsögðu reiðubúin til þess að veita fullt svigrúm til þess að fara gaumgæfilega yfir þau mikilvæga mál. En ég tel mikilvægt að hæstv. forseti sýni á spilin í þá veru að reyna að ná sátt og vinnufriði hér á þingi. Eins og ég hef talað hér, lokadagar hvers þings, þá er það prófsteinn á það hvernig forseti er sem stjórnandi þingsins. Ekki sem verkstjóri fyrir hönd ríkisstjórnarinnar, heldur sem stjórnandi, liðsmaður löggjafarvaldsins, liðsmaður þingmanna, hvort sem þeir eru í stjórn eða stjórnarandstöðu. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Herra forseti, það er hérna gömul grein frá því 83 í Helgarpóstunum þar sem að Steingrímur J. Sigfússon, nú hæstv. forseti, er nýkominn á þing og talar það að, með leyfi forseta, mér finnst að þingmenn vera fljótir að vera gamlir og þreyttir eða elda stífla og aftur, með leyfi forseta, það ætti enginn að vera lengi á þingi einu, menn ætti að taka sér hvíld og svo framvegis og vonast til, með leyfi forseta, að það versta sem geti komið fyrir að þingmennskan breyti mér í eitthvað sem ég vil ekki vera. Þetta eru skemmtileg ummæli og nú er spurning, skilurðu, allavega sá forseti sem hér situr, náttúrulega situr alltaf í skjóli meirihlutans, er að starfa nákvæmlega eins og forseti sem situr í skjóli meirihlutans hefur alltaf starfað, að vinna að framgangi mála meirihlutans og hleypa ekki að málum minnihlutans í því marki sem að kannski sjálfur hefur talað fyrir þegar hann var í minnihluta. Þannig að þetta er allt sama heilkarsotnið við, en aftur, eins og ég sagði í mínu fyrra athugasemd hérna, þá þýðir þetta það að það er bara að tala hérna og það er sóa tíma, en það er á ábyrgð forseta sem að hefur dagskrárvaldið. Ábyrgðin er hjá þessum stjórnarflokkum og þessum forseta sem situr í skjóli þeirra. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Herra forseti, já, það er mikilvægt að hæstv. Forseti brýni núna nefndarformenn að fara að afgreiða þau mál sem var samkomulag hér fyrir þingli að afgreiða frá öllum flokkum. Ekki síst, og ég vil beina sérstaklega náttúrulega augum að stjórnarandstöðunni, það eru mál sem eru óumdeild, mál sem hafa verið vel unnin og það var samkomulag, orð skulu standa. Það var samkomulag að þau ættu að koma núna strax eftir þinghlé og það hefur ekki gerst enn, því að það er eins og að ríkisstjórnin þurfi ennþá að víla og díla innanborðs en líka á eftir að þurfa að taka þetta samtal við okkur sem erum í stjórnarandstöðunni og það er eins og hún kvenki sér við því. Ég vil hvetja hæstv. Forseta til þess að reyna að fara í þann farveg að reyna að breyta starfsháttum þingsins, reyna að auka veg og vegsemd þingsins, reyna að sýna velvild í þá veru að reyna að ná samkomulagi þá dagskrá sem við erum reiðubúin til að setjast yfir. Ég er búin að lýsa því yfir, við eigum eftir mikla umræðu varðandi persónuverndina, varðandi fjármálaáætlunina, en öðruvísi mér áður brá að Vinstri grænir að beita sér fyrir því að lengja þingið til þess eins að lækka veiðigjöld. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég skil ekki hvers vegna þetta mál brottnám líffæra, svokallað ætlað samþykki, kemur hér inn með forgangi á sama tíma og önnur mikilvæg mál sem eru framar í röðinni fá ekki náð í augum ríkisstjórnarinnar. Það kemur fram í skýrslu heilbrigðisráðherra á 144. löggjafarþingi að til að fjölga líffæragjöfum frá látnum einstaklingum
þurfi frekari aðgerðir en ætlað samþykki eitt og sér. Í skýrslunni kemur fram að tryggja verði fjármagn til embættis landlæknis, fjármagn til uppbyggingar aukinna verkefna á líffæragjafasviði Landspítala og Sjúkrahúsinu á Akureyri og tryggja þurfi fjármagn til að bæta innra skipulag hvað varðar líffæragjafir, tryggja verði að fræðsla líffæragjafir yrði hluti af námsefni tilvonandi heilbrigðisstarfsmanna, tryggja þurfi að heilbrigðisstarfsmenn fái skipulagða og reglubundna þjálfun líffæragjöf, tryggja þurfi eftirfylgni og mælingar á árangri á einstökum þáttum og svo framvegis. Herra forseti, ég kannast ekki við að þessi aukni kostnaður sem fylgir málinu hafi verið ræddur í fjárlaganefnd eða í tengslum við fjármálaáætlun. Þetta mál á ekki rétt á neinum forgangi. Þrátt fyrir ákvæði 4. málsgreinar 10. greinar þingskapa lengd þingfunda er það tillaga forseta að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á Er óskað eftir atkvæðagreiðslu þessa tillögu forseta? Atkvæðagreiðslu. Það er opnið fyrst. Sér hefur kvatt ljós atkvæðagreiðsluna hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti. Herra forseti, nú erum við að fara að greiða atkvæði lengdan þingfund. Það er mjög eðlilegt að sú beiðni komi upp á lokametrum þinghaldsins, en það er núna gert til þess að fá leyfi meirihlutans til þess að ræða mál sem eru í bullandi ágreiningi, til þess að ræða afslátt til útgerðarinnar núna á síðustu lokametrunum. Fyrir þinginu liggja mörg þjóðþrifamál, mörg mál sem væri vert að ræða inn í kvöldið, en það er ekki verið að tala um það, herra forseti, heldur að ræða ágreiningsmál lækkun veiðigjalda sem borið er hér fram af þingmönnum af meirihluta atvinnuveganefndar og það er algjörlega óásættanlegt. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, tekur til máls atkvæðagreiðsluna. Virðulegum forseta virðist hafa orðið á í messunni og tímasett þessa atkvæðagreiðslu aðeins og snemma því að það á eftir að klára ýmislegt áður en við getum metið það hvort tilefni sé til þess að lengja hér þingfund. Aðalatriðið er auðvitað þá eftir að laga dagskrána. Þá eftir að sýna fram á að staðið verði við þau fyrirheit sem að stjórnarandstöðu voru gefin hér fyrir hlé og þá eftir að setja á dagskrána þau mál sem að er brýnast að ræða hér og klára. Svo það er til lítils fyrir hæstv. Forseta að ætla að halda þessa atkvæðagreiðslu nú að lengja þingfund sem að við vitum ekki hvort eigi að snúast annað en svik ríkisstjórnarinnar og stjórnarmeirihlutans á því samkomulagi sem gert var fyrir hlé. Þess vegna hvet ég hæstv. Forseta til að bíða með þessa atkvæðagreiðslu og klára fyrst að halda fundi með þingflokksformönnum og koma dagskrá þingsins í lag. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég tek bara undir það sem komið er fram hérna. Hér er eiginlega öllu snúið á haus. Hinar óskráðu reglur, gömlu, sem kannski eru orðnar úreltar og gamaldags, hver veit, við bíðum eftir svörum við hinum nýju. Það er kveðið á að það er komist að samkomulagi ákveðna hluti, eða svo ég bakki nú kannski frekar, það er kveðið á þessi staðið við samkomulag sem unnin eru og gerð eru ákveðna hluti. Síðan setjumst við niður og við förum yfir það
að við þurfum lengri fundartíma eins og gjarnt þegar komið á loka sprettinn af því það eru mörg þörf mál sem bíða. En þetta hliðarskot, óvænta og misgrinu, það setur þetta allt í uppnám og það er algjörlega af og frá að hér getur maður staðið og samþykkt lengri fundartíma, hvort sem að ræða lengri daga eða fleiri daga í þinghald þegar svona í pottin búið. Það er ekkert samkomulag. Sú staðan. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, síðastliðinn mánudag sátum við hér og gerðum nákvæmlega ekki neitt á þessu þingi. Við kláruðum einn dagskrárlið og eina fyrirspurn og það var allt og sumt. Nú verð að biðja ykkur að lengja þingfund til þess að færa útgerðinni 3 milljarða að gjöf. Það er ekki gjöf sem að mig langar sérlega að taka þátt í. Ég hef ekkert sérlega mikinn áhuga á því að heimila lengingu þingfundar í bullandi ósætti yfir því sem að við höfum nú áður komið okkur saman hvernig skuli vinna málin hér á þingi. Lengri þingfundur til þess að ræða það hvort að við ætlum að fara að stytta, lækka álög á atvinnuveg sem að hefur það nú bara frekar gott miðað við marga aðra í þjóðfélaginu. Það finnst mér bara frekar hallærislegt. Ég spyr mig hvað býr því að baki, hvað fær ríkisstjórnina til þess að henda öllu samkomulagi, henda allri ró hérna, henda öllu þinglokum út gluggann fyrir lækkun veiðigjalda, korter í þinglok. Hvað býr þar að baki? Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, hér allt í bullandi ágreiningi. Og ef að herra forseti væri nú skynsamari, þá myndi hann sjá að ná samkomulagi við minnihlutann myndi greiða hér fyrir öllum störfum og við myndum á endanum uppskera ríkulegar í þinglok. Hér nefnilega hans orð á móti orðum nokkurra þingflokksformanna. Þannig að ég hvet hann til þess að reyna að semja þetta mál. Og að því að hér kominn hæstv. Sjávarútvegsráðherra sem þorði ekki að leggja þetta mál sjálfur fram sem ágreiningur þá ætlast ég til þess að fari svo að það verði gefin heimild fyrir lengri þingtíma í dag, að þá sjái þeir sem að greiða atkvæði með því líka hæstv. Sjávarútvegsráðherra sem sóma sér í því að sitja og taka þátt með okkur hinum í umræðunum fram á nótt. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, það búið að rýrast svolítið mikið trúverðugleiki meirihlutans hér á þinginu og nú hætt við því að trúverðugleiki forseta þingsins rýrist töluvert líka. Að vera að reyna að nálgast þetta dagskrármál á þennan hátt og reyna að fá okkur til þess að samþykkja það núna að vera fram á kvöld til þess að geta rætt mál sem eingöngu hér komið fram í ágreiningi. Mér vanhagar ekkert það að vera hérna fram á kvöld. Það svo sem ekki vandamálið. En ég væri til í að gera það af góðri ástæðu. Ég hefði alveg verið til í að vinna hérna fram á kvöld á mánudaginn líka þegar það var ekkert á dagskránni. Það ekki vandamálið að vinna. Vandamálið að maður verður að vinna að einhverju markvissu, einhverju sem skynsemi í. Og það engin skynsemi í því að koma fram með svona frumvarp til þess að spilla fyrir allri umræðu hérna á þinginu á síðustu stundu þegar það fullt af öðrum miklu skynsamari hlutum sem við gætum verið að gera. Þannig að ég bara get ekki trúað því að forseti Alþingis ætli virkilega að reyna að fá okkur til þess að fara þessa leið í þessu máli í staðinn fyrir að taka dagskrárliðinn af dagskrá og eiga samtal við þingflokksformenn það hvernig við getum haldið áfram í samvinnu og endurbyggt það traust sem hefur ríst hér í dag. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir atkvæðagreiðsluna. Já, herra forseti, það hefði verið alveg hreint
til fyrirmyndar ef að skipulag á dagskrá hér á þinginu hefði verið með þeim hætti að þingmenn hefðu getað unnið eins og fullan vinnudag á mánudaginn var þegar við komum hér aftur til starfa eftir kosningar til þess að klára öll þau mál sem að bíða okkar, en nei, þá voru allir sendir heim með hraði en í dag á að vinna fram á nótt. Ég velti fyrir mér hvort að þetta sé ábyrg stjórn á dagskrá þingsins, en mig langar líka kannski aðeins til þess að velta fyrir mér þar sem að hv. þingmaður Logi Már Einarsson var að mælast til þess að sjávarútvegsráðherra hæstvirtur yrði hér í umræðunni fram á nótt, að hann sagði sjálfur við upphaf þessara ríkisstjórnar að hann myndi meta hæfi sitt sérstaklega ef upp kæmi mál í hans embættistíð sem snerti Samherja. Hann var nefnilega stjórnarmaður í 5 ár hjá fyrirtækinu og hefur í tvígang þegið fjárhagslegan styrk hjá Samherja. Og maður velti því fyrir sér hvort að hann ætlar að sitja hér í þingsalnum sem hæstvirtur ráðherra, sem háttvirtur þingmaður, eða hvort að einhver mun taka að sér að vera hæstvirtur sjávarútvegsráðherra í dag á meðan að við ræðum þetta tiltekna mál. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson atkvæðagreiðsluna. Virðulegi forseti, ég vil nú eins og fleiri fagna því að hæstv. Sjávarútvegsráðherra er kominn hérna í salinn til að vera hér og ef þessi umræða fer nú af stað. Það er mér spurning hvers vegna ráðherrann sjálfur flytur ekki þetta mál sem hér er verið að deila á. Er það vegna þess sem hér var rætt hér á síðasta ræðumanni eða er það vegna þess að það er augljóst að meirihluti kom sér ekki saman um það innan ríkisstjórn? Hvers vegna er það að ráðherrann ákveður að vísa þessu til nefndarinnar? Er þetta enn eitt dæmi kjarkleysi Sjálfstæðisflokksins sem við erum búin að sjá svo mikið undanfarna daga og vikur hér í þessu þingi? Er þetta enn eitt dæmi það að Sjálfstæðisflokkurinn hann treyst sér ekki til þess að horfa fram í fólk og setja sjálfur málin á dagskrá? Þetta er að vera svolítið algengt, virðulegi forseti, með þennan gamla flokk. Virðulegi forseti, ég get ekkert samþykkt hér lengri þingfund. Og til hvers í ósköpunum ættum við að gera það? Til hvers ættum við að vinna með forseta því að lengja hér þingið? Þegar forseti hefur ekkert sýnt en einasta vilja í dag til þess að hlusta á stjórnarandstöðuna, til að hlusta á kvartanir okkar það að hleypa málunum sem við erum búin að bíða eftir út úr nefnd svo dæmi sé tekið. Nei, forseti hefur ekki gefið eitt bofs það hvernig hann ætlar að beita sér í þessu máli. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, stjórnarandstöðunni voru gefin fyrirheit fyrir þinghlé vegna sveitarstjórnarkosninga. Fyrirfram verði því ekki trúað að við þessi fyrirheit verði ekki staðið. Ég óska þess að hæstv. forseti eyði allri óvissu í þessu efni. Bið ég hæstv. forseta vera jafn skýrmæltan í þessu efni og hann er kunnur að. Til þess er ætlast af hæstv. forseta að hann sé forseti allra þingmanna óháð skipun í flokka. Nú reynir á það. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Herra forseti, ég ætla hér enn og aftur að minna á samkomulagið eða á ég frekar að segja meint samkomulag. Við þurfum að fá skýra verkstjórn og núna eins og staðan er hún bara ekki augsýn. Þetta er í besta falli furðulegi tímar eða í versta falli eftir í hvernig sem fólk vill melta þá setningu. Og ég ætla að leyfa mér að taka undir með öðrum hér sem segja að það er engin ástæða til að halda hér langan kvöldfund ef ekki á að halda við gerða samninga. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Ágúst Ólafur Ágústsson og ræðir atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, þetta mál sýnir bæði vond vinnubrögð og vonda pólitík.
Vinnubrögðin eru slæm, enda hér verið að henda inn pólitískri sprengju á síðustu 3 dögum þingsins. Pólitíkin er líka slæm því núna á að forgangsraða í þágu stórútgerðarinnar, atvinnugrein sem hefur hagnast 350 milljarða á 7 árum. Bara arðurinn í prívatvasa útgerðarmanna er hærri heldur en öll veiðileyfagjöldin samanlagt. Það er ágætt að það gangi vel í útgerðinni. En hvernig getur það verið forgangsmál Vinstri grænna að gefa stórútgerðinni eftir 3 milljarða en fyrir þá upphæð mætti til dæmis hækka barnabætur 30% eða hækka framlög ríkisins til hjálpartækja öryrkja 50%. Á hverju, herra forseti, eiga skattakóngar og stórútgerðin að fá flýtimeðferð hér en ekki öryrkjar, ekki aldraðir og ekki fjölskyldufólk? Þá tekur til máls 811. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Björn Leví Gunnarsson. Suður. Virðulegi forseti. Hér fyrir páskafrí þá var annað mál í bullandi ágreiningi. En þó ekki svo bullandi ágreiningi að það var bara einn sem að greiddi atkvæði gegn þeirri breytingu á lögum sem þá var verið að gera. Svo mikill var bullandi ágreiningurinn þá. En það mál náði ekki að klára 3. umræðu fyrir páskahlé. Þar var engin lengdur þingfundur. Núna er einhvern veginn bullandi ágreiningur og þá bara fara hart í lengingu þingfundar. Er það kannski að því að það er réttur meirihluti með þessu máli en ekki hinu málinu? Ég bara spyr. Til máls tekur hv. þingmaður Jón Steindór Valdimarsson, 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis og ræðir atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, þetta nú allt saman að verða heldur dapurlegt og þungbært fyrir þann sem hér stendur að standa í þessu þjarki. Það er ekkert samkomulag dagskrána. Það hefur verið bent á að það eru brotalamir í því hvernig dagskráin hefur verið sett upp og verið færð fyrir því rök. Það er ekki að sjá að það séu neinir tilburðir á hálfu hæstv. Forseta að reyna að taka á þessu máli og reyna að greiða úr því með sómasamlegum hætti. Þess vegna finnst manni nú býsna djarft af hæstv. Forseta ef hann ætlar að keyra hér í gegn kvöldfund þvert á vilja stjórnarandstöðunnar. En það væri þá eftir öðru ef að sú yrði niðurstaðan að það yrði knúið fram við atkvæðagreiðslu að hafa hér kvöldfund. Ég trúi því nú ekki á hæstv. Forseta. Þá tekur til máls 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og ræðir atkvæðagreiðsluna. Virðulegi forseti, ég segi það að virðing þingsins er farin, held ég. Ég skil ekki svona vinnubrögð. Ég hugsa með mér að ég held að almenningur þarna úti geti ekki á neinn hátt áttað sig á því hvers vegna í ósköpunum þarf að gera svona á síðustu stundu að bjarga þeim sem hafa það langbest allra hér á landi. Þeir sem eiga kvótann. Við erum að tala að auka gróðaeyra í þeirra augum örugglega smáeyrar, 3 milljarðar. Í okkar augum stórir peningar. Og ég segi fyrir mitt leyti ekki hleypa þessu inn vegna þess að það er alveg fáránlegt að láta almenning í landinu hlusta á okkur hér og samþykkja svona vegna þess að ef við viljum fá einhverja virðingu fyrir okkur hérna á þingi þá segjum við bara nei og hættum þessu og tökum okkur saman, göngum frá málum og sýnum hvort öðru virðingu. En það virðist ekki vera inn á pallborði hjá þessari ríkisstjórn. Þá tekur til máls og ræðir atkvæðagreiðsluna 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Halldóra Mogensen.
Forseti, já, það eru gömlu vinnubrögðin. Í staðinn fyrir að sjá sómann sinn í því að semja við minnihlutann, að þá á bara að lengja dagskrána og vera hérna langt fram til kvöldi til þess að reyna að þreyta okkur í minnihlutanum, svo meirihluti ná að þvinga fram mál sem er í bullandi ósætti. Og ég átta mig bara ekkert alveg á þessu. Hvernig á þetta að vera svona bara áfram? Að við þurfum að standa hérna í því að vera fundarstjórn og atkvæðagreiðslu og allt í bullandi ósætti og bara áfram eftir götum svo að meirihlutin geti þvingað málana sínum í gegn. Hvað varð samstarfið? Og fyrir utan það að þetta er ekki að fara að virka því við munum að halda þessu til streitu í minnihlutanum. Það er ekki verið að fara að þreyta okkur neitt. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson og ræðir atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, ef maður skoðar þá er kannski ekkert skrítið að þetta kemur fram núna. Það vissu allir að hvernig staðan er búin að vera og réttlætingin sem er lögð fram núna er algjörlega grundvölluð á því sem allir vissu. Réttlætingin okkur finnst hún náttúrulega ekki vera rétt, en réttlætingin var til staðar. Hvers vegna kemur þetta fram rétt eftir sveitarstjórnarkosningar? Þess að þetta er mjög óvinsælt. Það meira þess að var kallað eftir málþófi, það var sótt til þjóðarinnar umboð til að vísa málum til forseta þegar að ríkisstjórnin 2013 gerði það í sínu fyrsta verki að lækka veiðigjöldin. Þetta er mikið mál, þetta skiptir miklu máli, þetta eru gríðarlega miklu peningar og er gríðarlega óvinsælt hjá miklu meirihluta landsmanna. Þannig að það er ekkert skrítið að þetta komi rétt eftir sveitarstjórnarkosningar. Það sem aftur á móti er áhugavert er það að sjávarútvegsráðherra leggur þetta ekki fram. Sjávarútvegsráðherra Sjálfstæðisflokksins. Það er látið formann atvinnuveganefndar, Lilju Rafney, háttvirtan þingmann, leggja þetta fram með meirihlutanum þar og þurfa að tala þessu máli, jafnvel þó að séu mögulegar hagsmunaárekstrar þar á ferð samkvæmt lögum um þingsköp, en þar segir, með leyfi forseta, þingmenn skulu í störfum sínu forðast árekstra á milli almannahagsmuna og fjárhagslega hagsmuna þeirra eða annarra hagsmuna sem eru faglegir, persónulegir eða tengdir fjölskyldu þeirra. Þeir sem eru, hvort sem þeir eru raunverulegir eða hugsanlegir. Og það þarf, takist þingmenn ekki að leysa úr þessu, að koma í veg fyrir hagsmunaárekstra af þessu tagi skal hann upplýsa þá. Nú, þetta er staðan. Núna eftir kosningarnar verður óhunsalt mál verið að láta Lilju Rafney borða þetta. Þetta er staðan. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir og ræðir atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, langt framan af vorinu og fram í vorið hér þá hélt stjórnarandstaðan uppi þessu þingstarfi hér og þá ræddum við það einmitt í fundarstjórn forseta að við sættum okkur ekki við að þau mál eru látin koðna niður á meðan að öll mál ríkisstjórnarinnar fengju einhvers konar flýtimeðferð. En þetta er að sjálfsögðu raunin nú eins og við sáum fyrir þá og illa hefur verið haldið á dagskrá þingsins. Nú eigum við að lengja þingfund fyrir mál sem var útbýtt og lagt fram í gær kvöldi en við eigum ekki að klára umræðu mál sem var lagt fram fyrir mörgum mánuðum síðan lækkun kosningaaldurs. Mikilvægt mál sem snertir lýðræðislegan rétt fólksins í landinu. Nei, við skulum taka hagsmuni útgerðarinnar fram við mál sem á síðustu stigum og snýr rétt ungs fólks til áhrifa. Einhvern veginn held ég að þetta unga fólk hefði ekki kosið fólki sem hefur þessa forgangsröðun einmitt í síðast afstöðnum sveitarstjórnarkosningum. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný Harðardóttir og ræðir atkvæðagreiðsluna öðru sinni. Herra forseti, það er verið að óska eftir kvöldfundi til að ræða lækkun veiðigjalda. Það er verið að biðja kvöldfund svo við getum rætt þingmannamál sem á að taka fram fyrir þingmannamál sem er sannarlega í miðri 3. umræðu, fram fyrir þingmannamál sem er í miðri 1. umræðu og fram fyrir öll önnur þingmannamál með lægri málsnúmer. Og það gengur ekki. Það er bara ekkert samkomulag það. Ég bað þessu orðið vegna þess að ég sá að hæstv. Sjávarútvegsráðherra var kominn í salinn, hann er nú stokkinn út aftur. En við höfum velt því fyrir okkur hér í dag hvers vegna þetta ágreiningsmál fer þessa leið sem þingmannamál inn í þingið. Hvers vegna er það ekki sjávarútvegsráðherrann hæstv. Sjálfur sem ber málið uppi
og hvers vegna treysti hann sér ekki til þess að fara með það í gegnum ríkisstjórn og stjórnarþingflokkana. Ef hann væri hér í salnum myndi ég biðja hann um að koma hérna og útskýra fyrir okkur og það gæti kannski greitt fyrir hlutunum. Ef einhver skýring sem að við getum skilið fyrir þessu ástandi sem er búið að skapa hér í þinginu. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, og ræðir atkvæðagreiðsluna. Forseti, þetta nú ekki besta ásýnd þingsins þegar svona málum skipað eins og nú og sjálfum leiðist mér svona stagl og leiðindi eins og hér á ferðinni. Nei, ég heldur að ég haldi því bara áfram. Af því að það reyndar alveg með ólíkindum að sjá hversu stutt ný ríkisstjórn hélt það út við marg predikaða erindisett bætt vinnubrögð. Og það reyndar alveg ótrúlegt að ríkisstjórn sem virðir sig ykkur bjóðu upp á svona fúsk og föndur eins og hér í gangi. Að ætla að fara í jafn stórpólitískt mál, jafn illa undirbúið, jafn illa framsett, jafn órökstutt og hér á ferðinni. Ég ekki hissa á því að hæstv. Sjávarútvegsráðherra vilji ekki flytja þetta mál, þvílík hrákasmíð sem það En að ætla að bjóða þinginu upp á það að rusla þessu í gegn með engan tíma til þess að vanda til verks, þetta eru algjörlega óboðleg vinnubrögð og það verður reyndar að velta því líka fyrir sér, hafandi haft hálfan mánuð í þinghléi hér til þess að skipuleggja þingstörfin hér fram að þinglokum. Fyrsti dagur eftir þinghlé verklaus með öllu. Annar dagur, já, við getum sagt að hálfum afköstum. Og á þriðja degi komið og beðið næturfund af því að allt komið í óefni. Þetta ekkert skipulag á þinghaldinu hérna og það ekkert samkomulag hvernig því verður framhaldið. Þetta algjörlega óþolandi vinnubrögð. Þetta fúsk, herra forseti. Forseti biður þingmenn að gæta tímamörkum hvar sem ágreiningi aðra hluti líður. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson og ræðir atkvæðagreiðsluna. Virðulegi forseti, hér að ræða stjórnarfrumvarp í dulargervi, stjórnarfrumvarp í lítt sannfærandi dulargervi. Þetta eiginlega nokkurs konar rauðhettufrumvarp og við vitum alveg hver úlfurinn í þessari sögu. Hér að ræða stjórnarfrumvarp í dulargervi sérstakar ívilnanir til handa nokkrum af stöndugustu og ríkustu aðilum landsins. Og þessir aðilar þeir nýta sér sameiginlega auðlind landsmanna og eru þess vegna svona ríkir. Ég sé ekki ástæðu til þess að greiða sérstaklega fyrir framgangi þessa máls. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þóradóttir, og ræðir atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, mér sjálfri ekkert að vanbúnaði að vinna hérna fram á kvöld, fram á nótt, fram á blánótt. Ef ég teldi það í þágu þjóðarinnar. Ég lít ekki svo á að með því að lengja þingfund núna og virða ósk forseta þingsins sé verið að gera það í þágu þjóðarinnar og hennar heill. Og því finnst mér þetta bara afleitt og mér finnst mjög sérstakt að fyrir hádegi að brjóta samkomulag sem átti að halda mjög mikilvægt samkomulag og svo eftir hádegi biðja þá aðila sem málið vörðuðu og hleypti öllu í uppnám að gera sér greiða eftir hádegi. Ég fætti ekki alveg svona vinnubrögð. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir og ræðir atkvæðagreiðsluna. 7. Herra forseti, ég ætla ekki að ræða hér þetta stórpólitíska mál, forgangsmál ríkisstjórnar Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs það að tróða hérna í þingið á síðustu metrunum stórlækkaðar álögur á útgerðina. Ég ætla ekki að ræða það gerum við síðar.
Ég hef alla jafna talið mjög eðlilegt, bæði stjórn og stjórnarandstöðu, að greiða fyrir því að þegar er beðið um lengingu á þingfundi undir lok hvers þings. En þegar samkomulag sem hafa gert var núna fyrir þinghlé, þegar það er ekki virt, þegar það er beinlínis virt af vettugi, það er keyrt í gegn núna nýtt fyrirkomulag, ný dagskrá, að mínu mati beinlínis með ofbeldi, að þegar slíkt samkomulag er ekki virt, þegar farið yfir stjórnarandstöðuna eins og hæstv. Forseti og ríkisstjórnin er að gera, þá kallast það frekja. Það kallast yfirgangur og fyrst og síðast þá kallast það svik. Svik á svik ofan. Og fyrir þetta stendur ríkisstjórnin og þetta eru hin svokölluðu nýju vinnubrögð. Öðruvísi heldur en að ríkisstjórnin fara að sýna núna betur á spilin hvað hún raunverulega meinar með einhverju innantómu hjali um að auka virðingu þingsins í ríkisstjórnarsáttmála, að það verður ekki betur séð en að þetta eru nýju vinnubrögð og þau eru til vansa. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, og ræðir öðru sinni atkvæðagreiðsluna. Forseti, við gerum hér greiðum hér atkvæði hvort leyfa skuli lengingu þingfundar. Og nú er afar mikilvægt að við þingmenn ljúkum vinnu við þau mikilvægu mál sem liggja hérna fyrir þinginu. Sem dæmi eru það náttúrulega bara fjármálaáætlun, almenn persónuverndarreglugerð, stafrænar smiðjur, rafræn fasteignaviðskipti og margt fleira. Er þá ekki einkennilegt að forseti virðist nú hafa einbeittan vilja til þess að halda frumvarpi veiðigjöld hérna á dagskrá bara í algjörri ósátt við stjórnarmeirihluta og stjórnarandstöðu? Það er nefnilega þessi aðgerð forseta sem gerir það að verkum að þingstörf eru eins og þau eru. Það er algjörlega á ábyrgð forseta. Forseti hefur brotið samkomulag þingflokka með því að þröngva þessu máli á dagskrá og þar með sett öll þingstörf í uppnám. Raunar er það hið besta mál að auka nú í starfstíma þingsins rétt áður en það brestur á margra mánaða sumarfrí aftur, eins og við erum nýbúin að vera í þingfundafríi. En þá verðum við að gæta þess að viðbótartíminn sé neittur til þess að koma í gegn mikilvægum málum sem varða almenning. Ekki að einbeita ykkur af því að veita milljörðum í vasa útgerðarmanna og ég vil því beina því til forseta að gera bragarbót á þessum málum. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson, og ræðir atkvæðagreiðsluna öðru sinni. Herra forseti, hér er verið að greiða fyrir máli sem að mun færa ríkum fyrirtækjum ótrúlega mikla peninga, lækkun veiðigjalda. Sumir hafa sagt hér í dag að þetta sé pólitísk sprengja. Ég ætla að ganga lengra og segja að þetta er pólitísk atómsprengja sem er líka kannski það bil það eina sem að Vinstri græn hafa ekki ennþá gefið eftir á sínum málefnaskrá. Þannig að það er kannski við hæfi. Við hljótum, herra forseti, að vera skynsum og setjast niður og reyna að leysa þetta mál þannig að þingið framundan verði okkur til sóma og aðeins framgangsríkara. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, og ræðir atkvæðagreiðsluna. Hæstv. Forseti, það er fátt sem gleður þann þingmann sem hér stendur meira heldur en að taka þátt í kvöldfundum á Alþingi. Og því lengri því betra. En þegar að beðið er lengdan fund, þá verða menn að ganga út frá því að það sé gert á réttum forsendum. Nú er beðið kvöldfund vegna þess að ríkisstjórnin hefur ákveðið og forseti þingsins að ganga á bak orða sinna. Þessi hópur hefur ákveðið það að leysa ekki úr gíslingu þingmannafrumvörp sem hafa verið í nefndum og eru tilbúin til úttektar. Og ég hefði glaður tekið þátt í því í allt kvöld og fram á nótt og fram á morgun að ræða hér til dæmis verðtryggingu og þátt húsnæðis í henni. Ég hefði gert það með mikilli ánægju. Ég tala sem sagt málefni sem skipta fjölskyldur í landinu miklu máli. En ég get ekki tekið þátt í því að lengja hér þingfund bara út af því að menn skella hér inn einhverju máli á síðustu stundu. Óforvarendis í óþökk þingsins og þvert á gefin loforð. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson, öðru sinni. Forseti, við erum hér auðvitað að tala pólitík að hluta og það er ekkert við því að segja í sjálfu sér. Ef að pólitík ríkisstjórnar Vinstri grænna, Sjálfstæðisflokks og Framsóknar er sú að hér sé það forgangur að hygla útgerðum, stórum jafnt sem smáum,
vel stöddum, jafnt sem verr stöddum, kostnað almennings. Hver fyrir sinn smekk. En vinnubrögðin maður lifandi. Og ég velti fyrir mér, þeir fáu stjórnarþingmenn sem eru hér, ráðherrar jafnvel. Er fólk sátt við þetta? Og þá tala ég ekki síst til þeirra þingmanna sem ekki fyrir svo mörgum mánuðum gengu hér upp í pontu, já svifu jafnvel, í heilagleika sínum, hér upp í pontu til þess að messa yfir öðrum hvernig rétt og gott væri að standa málum, hvernig siðferðið væri nú að bregðast í hinum og þessum málum og hvernig þeir myndi gera það, væru þeir við völd. Eru þessi þingmenn stjórnarinnar sáttir við þessi vinnubrögð? Eru þeir sáttir við það að vera hér að leggja drög að nýjum óskráðum reglum og venjum í störfum Alþingis Íslands? Máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir, og ræðir atkvæðagreiðsluna öðru sinni. Herra forseti, nú kann svo að vera að sú sem hér stendur sé óþarflega smámunasöm, en ég fór að skoða lög um þingsköp Alþingis og þar talað að í 27. og 8. grein þingskapa talað að þegar máli hafi verið vísað til nefndar skuli hún taka ákvörðun málsmeðferð og að nefnd geti óskað eftir umsögnum þegar að máli hefur verið vísað til nefndarinnar. Og nú búið að óska eftir umsögnum í þessu tiltekna máli, það er að segja þessu máli sem hér verið að deila um veiðigjöld. Og maður velti fyrir sér, má þetta, herra forseti? Má bara fara svona fram, æða fram, óska eftir umsögnum í máli sem ekki hefur verið vísað til nefndar? Það ekki einu sinni vitað hvort það kemst á dagskrá. Má þetta? Eða eru þetta kannski bara óþarfa smámunasemi? Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis, Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson, og ræðir atkvæðagreiðsluna, væntanlega öðru sinni. Já. Takk, herra forseti. Mig langar svona áfram að halda þess með samlíkinguna þegar að forseti þingsins okkar, Steingrímur J. Sigfússon, var nýr á þingi 83. En það grein sem ég búin að lesa hérna upp úr í Helgarpóstinum það árið. Að þar kemur fram hvernig nefnir hann hvernig, með leyfi forseta, þingmannastarfið leggst vel í mig og auðvitað vonast ég til þess að hafa einhver áhrif á þróun mála. Hinn ekki að beita að ríkjandi skipulag á þessari stofnun hefur tilhneigingu til að aðlaga nýliðana að sjálfu sér. Vissulega hætt á því að nýir þingmenn verða fljótt sambuna og svo framvegis. Nú erum við allavega Píratar ekki orðin það sambuna þessu kerfi að við tölum ekki ennþá allavega fyrir því að við skulum virða það að hleypa öðrum að málum. Við skulum ekki bara hafa forsetann sem hefur dagskrárvaldið, að við skulum tala meira og eiga meira samráð eins og kemur fram í stjórnarsáttmála þessar ríkisstjórnar eflingu Alþingis. Forseti hefur þetta allt í hendi sér. Hann þarf ekki annað en að eiga bara þá lengri fundur í staðinn fyrir að vera hérna að karpa hvort að lengja þingfundinn, að það setjist niður með þingflokksformönnum og finni lausn á því. Þetta bara tímasón. Þetta bara tímasón vegna þess að forseti vill hafa dagskrárvaldið algjörlega í sínum höndum en ekki að samráð það. Þetta algjörlega á hendi forseta þingsins. Forseta koma nú í hug fornaldarsögu Norðurlanda þegar hv. þingmaður vitnar í þessa texta. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason og ræðir atkvæðagreiðsluna. Virðulegur forseti, ég vil hérna bara fá að benda á það að það verið að vinna þetta allt í öfugri röð í dag. Mér finnst það með miklum ólíkindum að forseti hafi ekki gert hlé á fundi til þess að kalla saman þingflokksformenn til að sjá hvort einhver flötur á því að færa mál til haganlegri vegar. Það var hér fundur með þingflokksformönnum, ef ég skildi rétt, í hádeginu eða upp úr hádegi. Þar hefur væntanlega hafa menn skipt á skoðunum
En eins og viðbrögðin eru, jafn lítil og þau hafa verið frá virðulegum forseta hingað til í þessari umræðu fyrst fundarstjórn og nú atkvæðagreiðsluna, þá vil ég bara aftur spyrja, kemur til greina að gera hlé á fundi og kalla þingflokksformenn til skrafs og ráðagerða því að þetta lítur ekki vel út með störfin í dag, svo vægt sé til orða tekið. Það er hafin atkvæðagreiðsla og hv. þingmenn ræða atkvæðagreiðsluna og forseti blandar sér ekki í þá umræðu. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, og ræðir atkvæðagreiðsluna öðru sinni. Forseti, já, hér stöndum við og teygjum lopann. Maður hefði haldið að með risavaxið máli eins og til dæmis persónuverndarlöggjöfina að við myndum reyna að búa svo hnút að sæmileg sátt gæti ríkt þinglok hér, þannig að nauðsynlegur tími innist til þess að ræða jafn viðamikil og stór mál, sem að mér reyndar persónulega verulega til efs að þingið hafi fengið nægan tíma, hvernig sem við háttum honum síðan hér til þingloka, til þess að afgreiða sómasamlega. Raun og veru skammarlega seint fram komið það ágæta mál. Við eigum eftir enn órædda fjármálaáætlun sem að eðlilegt er að verja nokkrum tíma í til þess að fara yfir þær áherslur sem þær eru, þá vankanta sem á þeirri áætlun eru. Þetta eru gríðarlega viðamikil, umfangsmikil mál og þess vegna mikilvægt að sátt ríki fyrirkomulag þinghaldsins núna til loka þess í næstu viku. En það er alveg ljóst að meirihlutinn hefur engan áhuga á slíkri sátt. Forseti hefur engan áhuga á slíkri sátt. Til máls tekur hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason, 8. þingmaður Suðurkjördæmis, og ræðir atkvæðagreiðsluna. Virðulegi forseti, nú ræðum við það að ríkisstjórnin er búin að ákveða að setja fram frumvarp lækkun veiðigjalda 3 milljarða. Þetta er auðvitað svolítið skondið, svona í stóra samhenginu. Rétt eftir kosningar þá skýst þetta mál hérna inn. Menn hafa ekki haft kjark til þess að setja þetta inn hérna fyrir kosningar. Það er augljóst. Og þetta er skondið kannski mest ef maður lítur til stefnu Vinstri grænna. Það er búið að lækka bankaskattinn 8 milljarða. Það er búið að lækka tekjuskattinn 1% yfir línuna, yfir alla línuna. Líka þeirra tekjuhæstu, þannig að sá sem með 5 milljónir krónur á mánuði, hann er að spara sér tæpar 50.000 krónur á mánuði við það. Nú það er búið að leggja hugarafl og skjólstæðinga þess, skilja þá eftir í rjúkandi rúst og óvissu, fullkomin óvissu. Og VG er sigað á stjórnarandstöðuna í nefndum þar sem góð mál eru rifin niður. Ég held að VG hljóta að vera með verkjum ef ekki óhljóðum undan þessu. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson og ræðir atkvæðagreiðsluna öðru sinni. Herra forseti, nú veit ég fyrir víst að hæstvirtur forseti er skynsamur maður og þeir sem þekkja betur til hans pólitíska ferils hér á Alþingi en ég segja jafnvel að hann sé slingur og klókur stjórnmálamaður. Nú beini ég því í vinsemd og með virðingu til hæstvirts forseta. Hann reyni nú að finna hjá sér þessa eiginleika alla og reyni að greiða úr þessu máli þannig að sómi sé að. Ég veit alveg að hann getur það ef hann vill það. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson og ræðir atkvæðagreiðsluna öðru sinni. Virðulegi forseti, sé það svo að hæstvirtur forseti hafi á sínum tíma legið undir feldi á Þingvöllum og velt fyrir sér hvernig leysa mætti málin, þá held ég að væri sniðugt að leggjast núna undir feld og reyna að finna lausnir á þeim málum sem hér er verið að deila á. Það er að segja hvernig vinnubrögð eru við það hér á hinu háa Alþingi. Mér langar að velta því fyrir mér hér og ætla bara að gera það upp á. Getur virkilega verið að þetta mál hafi verið geymt fram við sveitarstjórnarkosningar?
Hvernig hefði það farið fyrir VG ef þið hefðu nú þorað að koma með þetta fyrir þær kosningar? Ég velti því fyrir mér. En svo er það magna með það að VG virðist einhvern veginn komið það núna að hreinsa upp kjarkleysi Sjálfstæðisflokksins sem ekki þorði að leggja þetta mál hér fram. Hvers vegna kom ekki sjávarútvegsráðherra með málið sjálfur inn í þingið? Sem stjórnarfrumvarp, það vita allir að þau fá forgang hér. Nei, kjarkinu vantaði. Og þetta er kjarkur sem hefur oft vantað hér í þennan þingsal. Nú spyrir maður einu sinni enn, hvað er kjarkurinn? Hann er ekki að Sjálfstæðisflokknum. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 3. þingmaður Suðurlands, Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég nefndi það hér áðan og ég segi það enn og aftur, ég sé enga ástæðu til þess að mál brottnám líffæra, svokallað ætlað samþykki, fái hér forgang og lengja þurfi þingfund fram á kvöld svo megi vera. Ef auka á líffæragjöf látinna einstaklingana og leysa það vandamál sem felst í of lágu framboði lífsnauðsynlegra líffæra er þörf á meiri umræðu hér á landi málaflokk líffæragjafar. Hjá stjórnvöldum, hinu fræðilega samfélagi og ekki síst hjá almenningi. Það eru mörg álitamál sem varða þetta mál. Þetta er stórt mál rétt eins og veiðigjöldin. Ekkert hefur verið fjallað hugsanlegan kostnað framkvæmdarinnar bæði hvað varðar aukið vinnuálag heilbrigðisstarfsfólks og aukinn kostnað fyrir ríkissjóð. Málið hefur hvergi borið á góma í tengslu við vinnu fjárlaganefndar fjármálaáætlun. Hvergi. Þetta eru ófagleg vinnubrögð sem ekki eiga að sjást í svo mikilvægu máli og sem ekki eiga að sjást hér á Alþingi. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Forseti, við erum nú að upplifa túlkun ríkisstjórnarinnar á auknu trausti í stjórnmálum og auknum veg Alþingis sem var sett fram sem sérstakt hliðarmarkmið í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar sem var að öðru leyti heldur þunnur og innihaldsrýr. Nú erum við á fyrstu vikum þessa samstarfs og erum að upplifa það hvað þetta þýðir í raun. Og ég spyr þingheim, hvernig halda menn að þetta verði næstu 4 árin ef að þetta er forsmekkurinn af því sem koma skal? Ég held okkur liggi ekkert á að fara að tala hér inn í nóttina dagskrá sem er byggð á sviknum loforðum. Ég held við ættum frekar að skipta dagskránni út og ég treysti forseta til þess að gera það til þess að hér verði friður og sæmileg ró þau mál sem við þurfum að taka á, sem eru mikilsverð. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, og ræðir atkvæðagreiðsluna öðru sinni. Virðulegur forseti, ég vonum að hæstvirtur forseti setji sig í spor okkar í stjórnarandstöðunni varðandi þessa atkvæðagreiðslu. Langar mig að biðja hæstvirtan forseta að ímynda sér að hann væri í stjórnarandstöðu og væri ekki bara hvaða stjórnarandstæðingur sem heldur væri þingmaður sem að lengi var formaður Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs og við munum flest hér eftir og vonandi hæstvirtur forseti líka. Ef að málum horfði þannig við og hér væri ríkisstjórn sem væri með öll sín mál í óreiðu, komið þetta allt of seint og illa unnið og þingið komið saman eftir hlé þar sem að fyrstu aðgerðir meirihlutans snerust annars vegar að skella á dagskrá risastóru máli, óræddu, og hins vegar að svíkja það samkomulag sem var gert við stjórnarandstöðuna, rétt áður en hléið hófst. Hvernig væri þessi stjórnarandstæðingur við þær aðstæður? Hvernig myndi hann bregðast við þessari atkvæðagreiðslu? Ætli rómurinn væri ekki hækkaður aðeins og 1 og jafnvel 2 nefar færi á loft? Og því bið ég virðulegan forseta að setja sig nú í spor okkar í stjórnarandstöðunni hvað varðar áform hans í þessari atkvæðagreiðslu. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson, og ræðir atkvæðagreiðsluna öðru sinni.
Herra forseti, ég vil taka undir orð síðasta ræðumanns og ég vil rifja það upp að hæstv. Forseti er búinn að vera í þessum þingsal síðan ég var 6 ára gamall. Það er það bil 35 ár síðan hæstv. Forseti hefur nákvæmlega talað á þeim nótum eins og við erum að tala hér. Hann hefur kallað eftir faglegri vinnubrögðum og nú er hann í einstakri stöðu til að stunda þessi faglegu vinnubrögð. Það er eins og ætlun hæstv. Forseta sé að leyfa þingmönnum að blása hér út undir hinum og þessum dagskrárliðum. Ég telst til að þetta sé 7. ræða mín þetta mál. Það er svo sem allt í lagi. Ég held að við séum ágætis tímaköpi hér við þingmennir fyrir umbjóðendur okkar sem eru öryrkjar, aldraðir, fátækt fólk, stúdentar, ef við náum að koma í veg fyrir að hér séu færðir 3 milljarðar króna til stórútgerðarinnar á sama tíma að vanta fjármuni víða í velferðarkerfinu. En ég skil ekki okkur við getum ekki bara talað saman eins og fólk gerir á öðru vinnustöðum. Hvers skrípaleikur er þetta að hafa eitthvað einhlega samtal við mann sem situr bak við mig og segir ekki orð? Við erum að kalla eftir þessu samtali. Það er ekkert hægt að hunsa þennan hluta salsins og ég veit að hæstv. Forseti er sammála mér, en hann þarf að sýna í verki í staðinn fyrir að sitja og segja ekki neitt bak við mig. Málstekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson og ræðir atkvæðagreiðsluna öðru sinni. Virðulegur forseti, mér líður dálítið eins og laxi sem verið að þreyta og verið sé að bíða eftir því að ég gefist upp, en ég ætla ekki að gefast upp alveg í bráð. Vegna þess að ég er ekki lax, ég er þingmaður og mér virðist að ég hafi jafnvel komist að ákveðnu lögmáli sem að ríki hér í þingstörfum, þó að ég sé ungur að árum hér í þinginu. Og lögmálið er þetta, virðulegur forseti, að því stærra mál sem til umræðu sé, því minni umræða eigi að eiga sér stað það. Ég held að við verðum öll að sameinast í því að reyna að rjúfa þetta lögmál vegna þess að við erum hugsandi verur, við erum þingmenn, við erum ekki laxar sem verið er að reyna að þreyta. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir, og ræðir atkvæðagreiðsluna öðru sinni. Herra forseti, ég minntist hér áðan á það að þetta væri eins og lélegur brandari. Með VG í ríkisstjórn þá rétt fyrir þingfrestun, rétt áður en að þingheimur fer í langt og æðislega fínt sumarfrí í boði þessarar þjóðar, þá sé lækkun veiðigjalda troðið inn á dagskrá bakdyramegin. Þetta var eins og lélegur brandari, en þetta er orðið eins og léleg bíómynd vegna þess að það er að fara svo mikil tími og svo mikil orka í þetta og það finnst mér bara mjög sorglegt og mér finnst það dapurlegt að ekki skuli tími, friður innan þingsins og samkomulag sem búið var að gera vera meira og hærra virt af hæstu ráðamönnum þjóðarinnar og forseta þingsins en raun ber vitni. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy og ræðir atkvæðagreiðsluna öðru sinni. Herra forseti, á dagskrá þingfundar í dag eru 11 mál. Þar af eru 2 búin og af þeim 9 sem eru eftir eru 8 sem að hefur ekki verið neitt ágreiningur að taka til meðferðar á þinginu í dag. En engu að síður þá erum við hér mörgum klukkutíma eftir að þingfundur byrjaði, ekki ennþá komin lengra á leið vegna þess að því er haldið til streitu að koma fyrir máli sem að hefur ekki fengið neina sátt. Og þetta mál, veiðigjöld, snýst það að lækka veiðigjöld á allar útgerðir, sér í lagi stórar útgerðir, meðal annars HB Granda sem í dag greiddi út arð upp á 1.269.561.000 krónur og reyndar 105 krónur til viðbótar. Og vegna þess að þetta er það hversu mikið áreiðandi þetta tiltekna mál er. Og það er alltaf þannig, þegar fólk
eyðileggur orðstír sinn með því til dæmis í slíka samninga, þá hann ekkert aftur unninn mjög auðveldlega. Og það ekkert sérstaklega mikilvægt fyrir mig persónulega að hjálpa þeim sem hafa eyðilagt orðstír sinn og sýnt að þeir geti ekki staðið við samninga til þess að geta komið sínum málum á dagskrá þegar þeir eru svona slöpp. Máls tekur hv. 8. þingmaður Norðaustur kjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir og ræðir atkvæðagreiðsluna öðru sinni. Herra forseti, mig langar aðeins að hugsa upphátt úr því menn eru farnir að gera það hér. Ég velti fyrir mér, nú erum við að fá inn gríðarlega stórt mál þegar stutt eftir og það kemur inn eftir sveitarstjórnarkosningar. Þess vegna hugsa ég upphátt, getur verið að eftir helgi fáum við samgönguáætlun inn á okkar borð eftir sveitarstjórnarkosningar. Ég spyr eins og fleiri, hvar kjarkurinn? Og það sem meira hvar samkomulagið? Máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson og ræðir atkvæðagreiðsluna. Hæstv. forseti, hv. þingmaður Guðmundur Andri Thorsson, honum sagðist líða eins og laxi sem væri verið að þreyta, en svo sagði hann það að hann væri ekki lax. Mér líður eins og þorski sem á að fara að blóðga, en ég samt ekki þorskur. Ég hef oft verið á sjó og mikið verið á sjó og það var einu sinni á netavertíð. Við vorum búin að vaka lengi og þá voru einhverjir orðnir syfjaðir og þá segir einn gamall og góður, það nú ekki mikið mál að vaka eina vetrarvertíð. Það bara aumingjar sem geta það ekki. Ég alveg til í að vinna mikið og vaka lengi og vinna góðum málum. En ég get ekki samþykkt það að taka þátt í kvöldfund í kvöld með ég segi bara með ónýtt veiðarfæri, með svikin loforð. Ég vil að hæstv. forseti standi við þau loforð sem gefin voru hér fyrir þinghlé. Þá ég til í tuskið. Þá tekur til máls og ræðir atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson, 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis öðru sinni. Virðulegur forseti, já, lagsmaður nafni minn, það verið að þreyta okkur. En hvers vegna? Í hvaða tilgangi? Ég fer að spyrja mig að því, það vegna þess að eins og kemur fram að þegar verið að draga athygli frá því hvernig koma fram í nefndum, eins og með málið sem varðar eldri borgara og að þeir mega vinna og borga sína skatta en engar skerðingar, sem hagkvæmt fyrir ríkið, hagkvæmt fyrir eldri borgarana. Hvers vegna má þetta ekki vera? Eða það vegna þess að það á að koma í veg fyrir það einhverja hluta vegna vilja ekki leyfa lyfjastyrki og aðra styrki skattlausa? Vegna þess að þeim tekst með því að loka þannig að þetta eru platstyrkir sem skila engu heldur tapi fyrir viðkomandi einstaklinga að mestu leyti sem fá þetta. Eitthvað á bak við þetta allt og ég trúi því ekki að það Vinstri grænir séu svona rosalega hrifnir af útgerðinni allt í einu. Þeir hafa ekki verið að hinga til, þannig að eitthvað annað á bak við og ég hafa verið gaman að vita hvað það væri. Forseti reyndi eftir besta megni í morgun í umræðum fundarstjórn forseta að útskýra aðdragandann að því að dagskrá fundar í dag sem raun ber vitni. Forseti tekur ekki til sín ásakanir svik eða svikna samninga í þessum efnum. Hefst þá atkvæðagreiðslan tillögu forseta að þingfundur geti staðið lengur en þingsköp gera ráð fyrir. Forseti vill taka niður þá sem óska eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu. Ætlar ekki að svolítið svona fyrst, því að menn geta ekki beðið orðið. Forseti minnir á að menn þurfa að biðja orðið í upphafi ef þeir hyggjast gera grein fyrir atkvæði sínu. Og hefjast á atkvæðaskýringar og fyrst tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir.
geri grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, svo ég skýri nú, Okay. af því að það alveg örugglega ekki orðið nógu skýrt hvers vegna við Píratar ætlum að greiða atkvæði gegn því að lengja þingfund, þá það vegna þess að við stöndum gegn því að forgangsraða störfum þingsins á þennan hátt. Við stöndum gegn því að þetta mál fái flýtimeðferð í gegnum þingið, komi hér bakdyramegin alla leiðina út í samfélagi á sama tíma og er verið að greiða út gríðarstóran arð til sjávarútvegsfyrirtækja og mörg önnur miklu þarfari mál bíða. En við eigum að lengja hér þingfund til þess að færa þeim gjöf. Ég get ekki tekið undir það og Píratar í heild sinni geta ekki tekið undir það, enda munum við öll með tölu greiða atkvæði gegn því að lengja þingfund þegar önnur og miklu þarfari mál bíða, þar á meðal hækkun kosningaaldurs. Svo ég minni nú enn einu sinni á það þarfa mál. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson, og gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, ég hef nú leyft mér að lifa í voninni hér í dag að forseti myndi lýsa því hér yfir að hann hefðist beita sig fyrir því að staðið yfir það samkomulag sem hér var gert fyrir þinghléið, en þessi stað hefur forseti í rauninni hreytt í okkur því að það kom honum ekkert mikið við, ef ég hef skilið forseta rétt, eða allavega hann hafi ekki svikið neitt. Ég veit svo sem ekki alveg hver á það að bera ábyrgð á því að staðið sé við samninga. Jú, það má eflaust vísa á nefndarformenn eða þingmenn stjórnar meiri hlutans, en allt þetta vitanlega gert undir handleiðslu forseta, stýrir jú þinginu og hefur hér alræðisvald í það minnsta í þessum þingsal. Það mér því mikil vonbrigði að við séum ennþá á sama stað þegar kemur að atkvæðagreiðslunni, að það ekki komið fram neinir upplýsingar og það eigi að standa við fyrri samninga, og það ekki gott næst inn í þá samninga sem að þarf að gera hér á næstu dögum, virðulegi forseti. Þá tekur til máls og gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, herra forseti, það ekkert gaman mál og ekkert gert léttilega að vera hér í stjórnarandstöðu og greiða atkvæði gegn á síðustu metrunum, gegn lengri fundartíma, þegar við vitum og vitað að mörg brýn og þörf mál í pípunum. En ég stend hér og ætla að nýta þann tíma sem ég hef, gera grein fyrir þeirri ástæðu að ég ser á rauðatakkanum hér sem og þingflokkur Viðreisnar og vísa ábyrgðinni á þeirri stöðu alfarið á stjórnarliða, þar með talið forseta Alþingis, hæstvirta, fyrir að hafa með vinnubrögðum og samskiptaleysi, samráðsleysi og yfirgangi komið þessari stöðu á hér í dag. Og ég minni á að fyrir utan þetta mál sem við höfum verið hér og við höfum ekki einu sinni verið að skiptast á skoðunum, vegna þess að ég hef ekki séð einn stjórnarliða ennþá mæla því bót að þessi vinnubrögð séu viðhöfð, þá eru mörg önnur mál brýn sem bíða og ábyrgðin á því á höndum stjórnarliða. Máls tekur og gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, þrátt fyrir að hv. þingmenn tali oft hið háa Alþingi, þá þetta mörgu leyti ótrúlega skringilegu vinnustaður. Ég spái því nefnilega að það óvænta gerist hér núna að þeir sem greiða atkvæði með því að vinna hér í nótt verði ekki hérna, en þeir sem að greiða atkvæði gegn því að vinna inn í nótt, þeir verði hérna. Hæstv. forseti tekur ekki til sín ásakanir svik. Hér hefur enginn kannski beinlínis talað svik, en hæstv. forseti hefur að minnsta kosti ekki talað nógu skýrt vegna þess að allir sem hér hafa tjáð sig í dag hafa skilið orðans öðruvísi en hann sjálfur. Ég get ekki sætt mig við það að við greiðum fyrir þessu dekurmáli ríkisstjórnarinnar þar sem á að færa tæplega 3 milljarða af höndum þeirra sem hafa fulla vasa fjár, sumir þeirra að minnsta kosti,
Þá tekur til máls 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, og gerir grein fyrir atkvæði sínu. Hæstv. forseti, ég hef áður lýst því að ég hefði mjög gjarnan viljað vera hér og ræða mál sem að skipta stóran hluta þjóðarinnar miklu máli og eru til þess fallin að bæta hag þeirra sem að standa lakar í þjóðfélaginu. En ég tek ekki þátt í því að samþykkja lengri þingfund sem að til þess að bera uppi dagskrá sem ekki í samræmi við það sem að áður hefur verið samið um. Þess vegna greiði ég atkvæði gegn því að þingfundur verði lengdur hér í kvöld og ég satt að segja að vona að hæstv. forseti taki nú mark á hógværum mótmælum og andófi okkar þingmanna og komi til liðs við okkur vegna þess að þrátt fyrir allt hann sem betur fer vonandi þingforseti okkar allra og ég vona sannarlega að hann finni hjá sér hvatir til þess að hér verði komið á alvöru samkomulagi. Þá tekur til máls 84. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson og gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti, við greiðum hér atkvæði það hvort að við eigum að vaka og hvort við eigum að gera okkur alveg sérstakt ómak og hanga hér fram á nótt til þess að færa útgerðarmönnum landsins gjafir upp á 3 milljarða. Ég sé ekki brýna nauðsyn til þess að gera það og þetta sérstaklega sláandi í dag þegar að landsmenn fá álagningarseðlana sína og að Alþingi sjái þá ástæðu til þess að færa slíkar gjafir. Ég leggst gegn þessu. Þá tekur til máls til dæmis 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti í nokkurum vanda við að tímasetja nákvæmlega hvenær hver og einn bað orðið, en allir komast að. 8. þingmaður hefur orðið. Mér finnst alltaf mjög gaman að rifja upp í svona tilefni hlutfallsleg atkvæði og hlutfallslegan fjölda þingfulltrúa. Nú það þannig að stjórnarmeirihlutinn með 35 þingmenn en með hlutfallslegan atkvæðafjölda sem myndi duga fyrir 33. Bara svona minnast aðeins á það hvað það þýðir í stóra samhenginu. En hvað þetta mál sérstaklega varðar að þá mjög undarlegt að við skulum vera að kjósa núna eins og var nefnt hérna í upphafi atkvæðagreiðsluna þetta mál fyrst, lengingu þingfundar áður en við ákveðum hvort að við eigum að hafa málið yfirleitt á dagskrá. Þannig að ég sé enga ástæðu fyrir því að hafa málið á dagskrá og þar af leiðandi sé enga ástæðu fyrir því að hafa þingfundin lengri. Ég segi nei. Þá tekur til máls 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir, og gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, það væri með mikilli ánægju sem ég væri á græna takkanum, fóru öll ljósin. Hvað gerir þú? Ef að við værum að fara að ræða eitthvað annað en það að gefa útgerðinni 3 milljarða. Á þessum tímum þegar ekki hægt að fjármagna innviði, ekki hægt að fjármagna helstu nauðsynjar fyrir þá sem að standa hallari fæti en við hér inni. Og það ótrúlega skemmtileg tilviljun að akkúrat núna meðan að við tökumst á þetta birtir ríkisskattstjóri lista yfir þá sem að greiddu hæstu skatta á síðasta ári. Ég sé ekki betur en að á topp 10 séu fjölmargir sem að einmitt núna verið að gera vel við. Ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur ákveður að gera sérstaklega vel við þá sem að
þarna eru á lista yfir þá sem að hæstu tekjurnar hafa. Og nú þurfa bara aðrir þingmenn, háttvirtir þingmenn Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs, að gera það upp við sig hvort að þetta er sá hópur sem á að fá sérstakan forgang hjá þessari ríkisstjórn. Máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, það sem frumvarpið brottnám líffæra er sett fram af þingmanni en ekki ríkisstjórn, hefur það ekki verið unnið af fagaðilum innan stjórnsýslunnar sem væri eðlilegt litið til þess hversu stórt og viðkvæmt mál er að ræða. Áður en tekið svo stórt skref líkt og mælt er fyrir í frumvarpinu væri því æskilegt að vinna málið innan stjórnsýslunnar og undirbúa heilbrigðiskerfið betur undir þær breytingar sem breytt löggjöf í málaflokki líffæragjafar kynni að hafa í för með sér. Það verður að hafa samráð við helstu heilbrigðisstofnanir á Íslandi og taka til aðgerða sem auka muni þjálfun heilbrigðisstarfsfólks í samskiptum við aðstandendur. Einnig þarf að framkvæma ítarlegri úttekt á málinu innan stjórnsýslunnar hvað varðar þann kostnað sem breytt löggjöf í málaflokknum kynni að hafa í för með sér. Ég vil leggja áherslu á að fyrsta skref í átt að aukinni líffæragjöf frá látnum einstaklingum er að auka umræðu líffæragjöf í samfélaginu og auðvelda einstaklingum að skrá hvort þeir vilja gefa líffæri eða ekki. Þetta mál á engan rétt á forgangi og engin ástæða til að lengja þingfund. Þingmaðurinn segir nei. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Ágúst Ólafur Ágústsson og gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, í dag er afmælisdagur. Það er afmælisdagur ríkisstjórnarinnar. Hún er búin að sitja í nákvæmlega hálft ár í dag. Og það tók ríkisstjórn Katrín Jakobsdóttur hálft ár að taka þetta skref sem hún er að kalla hér eftir. Og það tók ríkisstjórn Katrín Jakobsdóttur líka hálft ár að staðfesta sömu gömlu vinnubrögðin. Sama gamla meirihlutaræðið, sama gamla meirihlutaofbeldið. Það hefði í rauninni bara verið heiðarlegra að segja að það stæði aldrei til að breyta vinnubrögðum hér á þingi í staðan fyrir að segja það að hér bæri að breyta vinnubrögðunum og síðan gera það ekki. Það er líka sömuleiðis mjög athyglisvert að hæstv. Forsætisráðherra hefur ekki látið sjá sig í þessari umræðu í allan dag þegar verið að ræða eitt umdeildasta álitamál íslenskra stjórnmála og hún er að kalla eftir sérstaklega sérmeðferð hvað varðar. Í mínum huga snýst þetta mál vinnubrögð og vonda pólitík. Vond vinnubrögð og vonda pólitík. Þetta snýst sérmeðferð fyrir stórútgerðina, þetta snýst peninga, þetta snýst lobbyisma og sérhagsmunagæslu. Þess vegna eru vonbrigðin svo mikil og ég biðla til vina minni í Vinstri-grænum, komið í veg fyrir þetta, starfið í þágu almannahagsmuna, til þess voru þið kosin, ekki til að gera þetta sem til stendur að gera hér í dag eða næstu dag. Máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy og gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, það er svo sem búið að tala ansi mikið núna það hversu afleitt þessi hugmynd að reyna að framlengja þingfundi til þess að þetta hreint út sagt fáránlega mál fái að komast til umræðu í kvöld. Ef að þetta hefði ekki verið gert þá hefði ég verið á græna takkanum. Ef að við hefðum haldið okkur við eðlilegt fyrirkomulag á þinghaldi þá hefði ég verið á græna takkanum. En ég get ekki stutt það að lengja þingfund til þess eins að opna á þann möguleika að það séu færðir til gríðarlegir peningar til fólks sem hefur nóg þegar það eru margir aðrir í þessu samfélagi sem eru töluvert verr staddir og ættu að vera að fá forganginn á þessari dagskrá okkar hér í dag. En það þarf svo sem ekki að segja meira um þetta. Ég segi að sjálfsögðu nei við svona fáránlegum beiðnum og ég vona að þrátt fyrir að hæstv. Forseti hafi ekki tekið það til sín að hann hafi gerst sviksamur gerða samninga, þó í hugan allavega í nótt þegar hann segir. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný Harðardóttir og gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, ég vil gera grein fyrir atkvæði mínu. Hér er verið að biðja lengdan þingfund til að
ræða mál sem skutla var hér inn í bullandi ágreiningi. Það er auðvitað þannig þegar að nálgast þinglok að þingmenn geta búist við kvöldfundum og oftast er það gert í samkomulagi og óþarfi að greiða það atkvæði. En núna er annað uppi hjá hæstv. Ríkisstjórn sem talaði breytt og betri vinnubrögð. Auðvitað hefur þá oft komið fyrir eins og hér hefur verið rifjað upp í dag að kastað hefur verið inn sprengju rétt fyrir þinglok. En þetta átti ekki að gerast hjá hæstv. Ríkisstjórn Katrínu Jakobsdóttur sem hefur það bara í sínum titli að efla þingið og auka traust á stjórnmálum. Vinnubrögð sem við höfum horft upp á í dag hjá stjórnarmeirihlutanum ekki til þess að auka virðingu þingsins eða traust á Alþingi. Og ég segi nei. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, á sama tíma og það á að afhenda útgerðinni 3 milljarða á silfurfati veikt fólk núna skelfingu lostið. Það á ekki fyrir mat, það á ekki fyrir lyfjum, það á ekki fyrir læknishjálp. Það er að missa húsnæði vegna gífurlega hárra leigu. Síðan eru 1000 manns á bið eftir félagslegu húsnæði. Fólk með börn sem býr í ólöglegum húsnæði. Nei, erum við að gera eitthvað fyrir þetta fólk? Nei, við erum að vinna, að fara að vinna í kvöld í þágu þeirra sem hafa það best. Og ég segi bara fyrir mitt leyti að þetta fjárhagslegt ofbeldi gagnvart þeim sem minnst hafa í þessu landi. Og það verið að hampa þeim sem hafa það mest. Þess vegna segi ég nei. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason og gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti, á meðan ekki staðið við samkomulag sem gert hefur verið við stjórnarandstöðuna það með hvað hætti mál komast úr nefndum, þá sé ég ekki ástæðu til að liðka fyrir því að fundartími sé framlengdur hér í dag. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Forseti, það pínlegt að horfa upp á það þegar ríkisstjórn sem hefur farið með mikinn fagurgalla hér breytt og bætt vinnubrögð og aukna virðingu fyrir þingi fer fram með þeim hætti sem hér Það kemur því ekki á óvart að ég segi nei. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson og gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, háttvirtir samþingmenn og sérstaklega háttvirtir þingmenn í stjórnarliðinu. Ég á bágt með að trúa því að öllum stjórnarliðum sé það mál sem hér helst deilt sé eitthvað svo mikið hjartans mál og forgangsmál að þið viljið knýja það fram með þessum hætti og veita þar með forseta þingsins sem hefur ekki sýnt neinn lit til þess að liðka fyrir þessu máli, lýsa yfir stuðningi við hann með þeim hætti. Ég vil ekki trúa því og ég trúi því ekki fyrr en að atkvæðagreiðslunni lokið að þið öll styðjið vinnubrögð af því tagi. Ég styð ekki málið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir og flytur atkvæðaskýringu. Herra forseti,
Við erum hér enn á sama stað og áður. Því miður er ekkert samráð, það er ekkert samkomulag. Hér skortir algjörlega verkstjórn. Herra forseti, ábyrgðin er mikil. Ítreka þó og bendi á að forseti hefur dagskrárvaldið. Ég samþykki ekki lengri þingfund í kvöld sem er vegna þess að hér er komið mál inn á okkar borð af óljósum ástæðum, vil ég leyfa mér að segja, meðan á öðrum mikilvægum málum er haldið í gíslingu. Þá tekur til máls og gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Hæstvirtur forseti hefur ekki orðið við áskorun minni að staðfesta að samkomulagið frá því fyrir þinghlé sé í gildi og að staðið verði við þau fyrirheit sem þá voru gefin. Ég leyfi mér að ítreka óskir mínar til hæstvirts forseta í þessu efni að hann gefi hér út slíka staðfestingu. Herra forseti, ég tel ekki eftir mér að starfa hér að þjóðnýtum málum á hvaða tíma sólarhrings sem er. Ég sé enga ástæðu til þess að greiða fyrir ríkisstjórninni í því að koma fram forgangsröðun af því tagi sem hún boðar þegar að mál í þágu þeirra sem að höllum fæti standa í íslensku samfélagi, að þeim er haldið í gíslingu hér í nefndum til þess að geta komið hérna fram stórfelldum peningagjöfum í garð þeirra sem að best standa, að ég get ekki staðið að því. Ég segi nei. Atkvæðagreiðsla stendur yfir og forseti vekur athygli á því að atkvæðagreiðslukerfið er enn opið þó að slokknað hafi stund á kerfinu. Það er komið upp aftur og hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, mun hafa haft í hyggju að gera grein fyrir atkvæði sínu og fær þá orðið. En ég hafði hann því miður ekki á mínu blaði. Virðulegur forseti, núverandi stjórnarandstaða hefur verið alveg sérstaklega hjálpsöm og liðleg gagnvart þessari ríkisstjórn, að því marki að stundum hefur jafnvel mér þótt nóg um. En það eru samt ákveðin takmörk. Það er ekki hægt að ganga endalaust á lagið og framganga stjórnarmeirihlutans í dag og núna bara eftir þinghlé hefur verið með stökustu ólíkindum og raunar finnst manni að vera hrein ósvífni að fara fram á lengingu þingfundar þegar að sá fundur á eingöngu að snúast það að staðfesta svik, hrein og klár svik stjórnarmeirihlutans hér á þinginu gagnvart minnihlutanum. Svik á samkomulagi sem var gert með ákveðnum hætti sem lá algjörlega skýr fyrir hlé og hefur nú verið svikið og staðfest með þessari atkvæðagreiðslu með því að ákveða það halda enn lengri fund annað heldur en samið hafði verið Ég segi því nei. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Nei, forseti telur að forseti veit að einhverjir þurftu úr húsi til að sækja börn sín á leikskóla sem höfðu þegar greitt atkvæði, en ef svo er ekki óskað eftir endurtaka atkvæðagreiðsluna þá verður orðið við því. Hefst á atkvæðagreiðslan að nýju. Það gefur ekki nýjan rétt til atkvæðaskýringa. Forseti fær nú verulega hjálp við fundarstjórnina og er þakkláttur fyrir. Já, og það tekur smástund að endurreisa kerfið. Hefst þá atkvæðagreiðslan að nýju tillögu forseta að þingfundur geti staðið lengur en
þingsköp gera ráð fyrir ef þörf er á. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Hafa allir hv. þingmenn greitt atkvæði? Svo virðist vera og er þá atkvæðagreiðslunni lokið. Tillaga forseta er samþykkt með 29 atkvæðum gegn 25 og getur þá svo háttar til 10. dagskrármálið, það er að segja sveitarstjórnarlög, frumvarp framlengingu bráðabirgðaákvæðis, það er frumvarp umhverfis- og samgöngunefndar á þingskjali 1018 að því var útbýtt eftir 1. apríl og þarf því að greiða atkvæði það hvort málið megi taka fyrir á dagskrá. Forseti vekur athygli á að við erum eingöngu að greiða hér atkvæði 10. dagskrármálið og hvort að menn fallast á að það megi koma á dagskrá. Og fer þá fram atkvæðagreiðsla það hvort 10. dagskrármálið megi koma á dagskrá og er hún nú hafin. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Það er verulegt flökt á afstöðu þingmanna en atkvæðagreiðslunni er nú lokið og eru afbrigðin samþykkt með 43 atkvæðum gegn 6, 5 greiða ekki atkvæði. Svo háttar til 11. dagskrármálið að frumvarpinu var útbýtt eftir 1. apríl og þarf því að greiða atkvæði hvort taka megi málið á dagskrá. Forseti vekur athygli á því að það þarf 3 atkvæðagreiðslur til þess að þetta mál megi koma á dagskrá. Það er í fyrsta lagi frest vegna 1. apríls, í öðru lagi frest vegna þess að 5 dagar eru ekki liðnir frá útbýtingu og þar þarf aukinn meirihluta. Þannig að fyrst fer þá fram atkvæðagreiðsla hvort málið megi koma á dagskrá þar sem því var útbýtt eftir 1. apríl og gildir þar einfaldur meirihluti. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður 7. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Eða atkvæðaskýring. Atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, hér er verið að biðja leyfi þingsins til að setja þingmannamál á dagskrá. Forseti biður okkur þingmenn að setja þingmannamál á dagskrá og taka það fram fyrir öll önnur þingmannamál. Og tilgangurinn er sá að lækka veiðigjöld og gefa útgerðum afslátt. Mér hefði fundist betri bragur á því ef að forseti hefði sagt sem svo við hæstv. ríkisstjórn: þetta geri ég ekki, vegna þess að þá mun samkomulag og sundrung verði í þingsal og það mun ekki ganga neitt. Og þetta geri ég bara ekki þeim þingmönnum sem að treysta mig sem forseta alls þingsins. Og það voru mér mikil vonbrigði að forseti skyldi samþykkja það að setja þetta þingmannamál á dagskrá í svona miklum ágreiningi. Það hefði farið betur á hinu og ég, eins og ég segi, hef orðið fyrir miklum vonbrigðum með forseta að hann skyldi ekki hafa staðið með þingmönnum í þessum efnum. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson atkvæðagreiðsluna. Virðulegur forseti, nú erum við komin á það stað að byrja að greiða atkvæði það hvort við eigum að hliðra til fyrir þessu umdeilda máli. Ég segi fyrir mitt leyti að ég hef ekki mótað mér afstöðu til málsins sem slíks. En það að málið sé tekið inn með þessum hætti fær mig til þess að greiða gegn því að það fái hér meðferð í þinginu með þessum hætti sem það kemur hér að. Það er að segja að það sé tekið fram fyrir önnur þingmannamál og jafnvel mál eins og ég hef margsins bent þér á í dag, virðulegi forseti, sem áður hefur verið samið Og ég veit ekki hvort að stjórnarmeirihlutinn sé að hugsa sér að reyna að semja þá aftur þau mál sem er verið að svíkja og hefur verið svikið undanfarið af þeirra hálfu, en það er hér fram að ganga. Það kann vel að vera að það sé hugsunin, en það mun ekki ganga hins vegar. Stjórnarandstaðan lætur ekkert semja við sér tvisvar sömu málin. Og virðulegur forseti, það er mjög mikilvægt að forseti
nýti það vald sem hann hefur núna til þess að grípa inn í þessi atburðarás. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, hér ætlum við að greiða atkvæði það hvort að tiltekið mál sem er hér í grenjandi ágreiningi eigi að komast á dagskrá. Komast á dagskrá hvenær? Já, einhvern tímann í nótt þegar að meirihlutinn er farin heim að sofa og við í minnihlutanum höldum uppi störfum Alþingis eins og venjulega. Af hverju á að taka þetta mál á dagskrá? Jú, af því að það þarf að afhenda velvöldum vinum ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur 3 milljarða. Ef að þeim er umhugað litlu fyrirtækin, litlu útgerðirnar, þá fá þessar litlu útgerðir afslátt og það má vel hækka þann afslátt ef að þessir aðilar eru að berjast í bökkum. En í staðinn þá ákveður ríkisstjórnin í skjóli formanns atvinnuveganefndar að færa sérstökum aðilum 3 milljarða af okkar peningum. Af okkar peningum, peningum almennings. Ég ætla ekki að greiða leið þessa máls. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson, og ræðir atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, ég tek undir með hv. þingmanni Ágústi Ólafi Ágústssyni. Þetta mál er vond pólitík, en það hefur líka verið illa að framgangi þess staðið. Nú má vel vera að einhverjar útgerðir þurfi á hjálp að halda, en ekki allar, sannarlega ekki allar. Og þetta frumvarp að vera að dreifa 3 milljörðum til allra þessara fyrirtækja er svipað og að skjóta mýflugu með fallbyssu. Og það er aldrei sniðugt. Og nú lýsi ég eftir því að hæstv. Sjávarútvegsráðherra sem situr hérna komi upp í stólinn og útskýri af hverju hann skorti kjark til að bera upp málið fram sjálfur, vegna þess að þá væri málið í forgang, og hann í leiðinni útskýri það hvað hann hafi sér til málsbótar þegar hann forgangsraðar þannig að láta fólk sem hefur ekkert með peninga að gera fá fullar hendur fjár á meðan öryrkjar, aldraðir, barnafjölskyldur og fleiri sitja eftir með sárt ennið. Hæstvirtur sjávarútvegsráðherra, vinsamlegast komdu og stattu fyrir máliðinu. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, og ræðir atkvæðagreiðsluna. Forseti vill ekki hvetur þá félaga til að ræða sín mál annars staðar en í þingsal. Hæstvirtur forseti, háttvirtur þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir hefur nú tekið að sér hlutverk kerlingarinnar í gullnaliðinu og kastar hér inn í þingið skjóðu með máli sem að hæstvirtur sjávarútvegsráðherra hefur ekki kjark til að bera fram sjálfur. Og nú er illa farið fyrir horskum norðlendingum sem neyða þingmenn í að vinna slík skítverk fyrir sig. Ég ætla ekki að greiða leið þessa máls með þessum hætti fyrir þetta gullna hlið sem hér er. Og ég hvet hæstv. Sjávarútvegsráðherra til þess að taka þetta mál að sér sjálfan í staðinn fyrir það að beita hér þingmönnum fyrir sig í þessu máli. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, ræðir atkvæðagreiðsluna. Herra forseti. Að hleypa málum á dagskrá þegar frestir eru liðnir á að vera undantekning. Til þess eru þessi frestir bundnir í þingsköp. Frestirnir eigi ekki bara að vera þarna sem einhvers konar gluggaskraut sem að ríkisstjórnin hunsar eftir hentisemi. En skoðum aðeins forsögu þessa máls. Í fjárlögum 2018 kom fram að veiðigjöld áttu að skila 10 milljörðum í þjóðarbúið. En fjárlög voru samþykkt í lok desember 2017. Í byrjun apríl, líka of seint, eins og núna,
kom fram fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar en þar kom fram að veiðigjöld ársins 2018 verði 7 milljarðar. Því fylgir skýring þess efnis að lög veiðigjöld munu falla úr gildi í lok árs. Slíkt stenst auðvitað enga skoðun þar sem að greiðsla veiðigjalda 2018 á sér stað á undan áramótunum 2018-19. Getur verið að ríkisstjórnin hafi hlaupið á sig, lofað lækkun veiðigjalda án þess að átta sig á því að slíkt stæðist ekki lög og þegar uppkomstu klúðrið, enn eitt klúðrið, hafi verið ákveðið að reyna að þvinga í gegnum þingið skítamixi til að redda málum. Er það það sem er í gangi hér? Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy, og ræðir atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, ég var nú með nokkur orð tilbúin það hversu afleitt það er að taka þetta mál til meðferðar, en úr því að svona þá verð ég bara að segja. Þetta mál er illa unnið. Þetta byggist á fullyrðingum annars vegar úr skýrslu frá Deloitte sem er svo illa unnin að það bara nær engri átt. Þetta byggir líka á fálmkenndum fullyrðingum úr stjórnsýslunni og það er þar að auki ekki búið að líða venjulegur tími frá því að málið var lagt fram með snarheitum í gær, þrátt fyrir að önnur skjöl, þingskjöl sem voru tilbúin á sama tíma kom ekki fram í sömu andrá. Það er ekki búin að líða nógu mikill tími til þess að þetta gangi upp og við eigum ekki að vera að hleypa málum svona framfyrir, sérstaklega ekki þingmannamálum, bara svona af því að það hentar einhverjum. Það gengur ekki. Við verðum að vinna hlutina töluvert betur þannig að auðvitað á ekki að leyfa þessa undantekningu núna. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, og ræðir atkvæðagreiðsluna. Virðulegur forseti, það er mjög sérkennilegt að þetta mál skyldi ekki koma fram fyrir 1. apríl. Því það hefur legið fyrir lengi að ákveðnar tegundir útgerða hafi verið í vandræðum vegna þess með hvaða hætti veiðigjöldin leggjast á. Hvers vegna þá birtist þetta mál allt í einu núna? Og ekki síður undarlegt, hvers vegna er það með þeim hætti sem það er? Það er ekkert verið að taka sérstaklega á vanda litlu útgerðanna. Það er ekkert verið að bregðast við vandanum sem hefur legið fyrir lengi með þessu frumvarpi. Þetta er frumvarp sem að auk þess mun hafa verið unnið í sjávarútvegsráðuneytinu en er svo lagt fram sem þingmannamál. Og hvers vegna er það, virðulegur forseti? Þetta er allt mjög dularfullt. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, og ræðir atkvæðagreiðsluna. Virðulegi forseti, kallað var úr hliðarsölum hérna áðan að ekki væri búið að ákveða hvernig þetta skipta upphæðinni upp á milli útgerða. Verður ekki að liggja fyrir stefna svona byggð og rökstudd á jafnræðisreglu eða öðrum löglegum sjónarmiðum? Ekkert svoleiðis í þessu frumvarpi svo ég sjái. Þannig að ef þingið samþykkir þetta frumvarp þá er það að kvitta undir tóman tékka. Ég hef heyrt þingmenn kvart undan því að lögum opinber fjármál taki fjárveitingavaldið frá þinginu og þar með þessu væri þingið að sjá að afsala sér fjárveitingavaldinu alveg sjálft. Það er kannski munur á nákvæmni skilgreiningum hjá okkur varðandi þessa tilvísun sem hefur verið að vísa í varðandi frumvarpið að ég hafi ekki rétt fyrir mér með þetta sem ég er að segja. Því að ég allavega skil ekki þann rökstuðning sem byggðan á jafnræðisreglu eða öðrum lögmætum sjónarmiðum. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir, og ræðir atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, af hverju er þetta mál komið hingað? Af hverju er þetta þingmannamál? Við höfum ekki ennþá fengið svör við því. Af hverju er þetta þingmannamál þegar það er samið í sjávarútvegsráðuneytinu og hér situr sjávarútvegsráðherra
og hlustar á okkur spyrja og þrefa sömu spurninguna, sömu þræðina sem liggja allt kring í þessu máli. Getur enginn svarað okkur eða þetta ein af þessum óskrifuðu reglum sem eru smátt og smátt að síast hér inn og eru alltumlykjandi? Máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson atkvæðagreiðsluna. Virðulegur forseti, mál okkar í velferðarnefnd innan málflokks fólksins það hvarf og í einhverja nefnd sem enginn veit hver eða hvað verður Það þekkir þetta er einhver leyninefnd. Síðan hitt málið okkar í annarri nefnd þar sem gleymist að kalla inn umsóknaraðila og bara gleymist einhvern veginn. Ég spyr, af hverju gat þetta mál ekki gleymst? Bara gleymst einhvers staðar? Eða farið í það leyninefnd sem enginn veit og horfið þar? Nei, það er sennilega vegna þess að þetta varða þá sem hafa það best í þjóðfélaginu. Eiga allt, fjármagnið. Það má ekki ýta við þeim, það má ekki gleyma þeim. Það má ekki láta þá hverfa í einhverja nefnd sem enginn veit hver eða hver eiga að vera í. Nei, þetta á að þvinga þetta í gegn. Og ég segi bara, þetta bara skömm fyrir Alþingi að láta þetta viðgangast. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson og ræðir atkvæðagreiðsluna. Virðulegur forseti, við erum hér að fjalla atkvæðagreiðslu þetta mál sem er stjórnarfrumvarp í dularklæðum eða Jón í skjóðunni eða allavega ekki alveg það sem það gefur sig út fyrir að vera. Þetta mál á ekki erindi hingað inn í þessum búningi og ef ríkisstjórnin hefur áhuga á því að færa útgerðarmönnum gjafir þá verður hún sjálf að standa fyrir því og sjálf að þá þurfa hæstvirtir ráðherrar sjálfir að vera menn til þess að tala fyrir því máli. Máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy og ræðir atkvæðagreiðsluna öðru sinni. Herra forseti, þetta verður eitthvað auðveldara núna. Samkvæmt starfsáætlun Alþingis skyldi þingfrestun fara fram fimmtudaginn 7. júní. Það eru aðeins 3 þingfundadagar þangað til Alþingi fyrir sumarfrí, samkvæmt því. Nú kann að vera ljóst að einhver töf verði á því að þingi verði frestað. En þrátt fyrir það verður að teljast með öllu ótækt að vera að nýta tíma þingsins til þess að ræða margra milljarða króna lækkun á veiðigjöldum sem gagnast engum nema íslenskum útgerðarfyrirtækjum. Er það réttlætanlegt að fórna öllu sem gæti talist nokkurs konar samkomulag þingstörfin til þess að tryggja þessum útgerðarmönnum aukið fjármagn? Ég velti fyrir mér hver forgangsröðun forseta sé. Forseti einbeittur í vilja sínum til þess að rústa samstarfinu við minnihlutann og í þágu þess ætlar að tryggja margra milljarða ívilnun til íslensku útgerðarfyrirtækja. Þetta út í hött. Þetta algjörlega út í hött. Getum við vinsamlegast reynt sem þing núna að einbeita okkur að því sem skiptir máli? Það nóg til af þeim slíkum málum. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Norður Ólafur Ísleifsson og ræðir atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, ég vil nú að leyfa mér að lýsa vonbrigðum mínum með það að við skulum vera hér í þessum sporum. Þetta ætti ekki að vera svona. Og ég vil sömuleiðis lýsa áhyggjum mínum yfir því að samstarf hér í þinginu milli stjórnar og stjórnarandstöðu skuli vera komið í þá stöðu sem núna blasir við. Það var lagt upp með allt öðrum hætti. Reyndar voru gefin út mikil fyrirheit af hálfu ríkisstjórnarflokkanna sem myndu samstarf eða tóku saman höndum ekki bara
samstarf við ríkisstjórn heldur eflingu Alþingis. Menn sjá hvernig það hefur tekist. Hér á að ræða mál sem er tekið fram fyrir þá röð sem samkomulag hafði tekist á sama tíma og málum í þágu aldraðra og öryrkja hér sem eru komin langt í nefndum kastað, herra forseti, fyrir ofurborð. Þá tekur til máls 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, og ræðir atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, það hefur legið fyrir nokkurt skeið að gjaldtökuheimild myndi renna út í haust, raunar frá því að þar að lútandi ákvæði var sett fyrir 3 árum síðan. Það er því dálítið sérstakt að við þurfum að vera hér í einhverri skyndimeðferð með eitthvað neyðarfrumvarp 3 dögum fyrir þingfrestun. Ég skil ekki af hverju þetta mál var ekki löngu komið fram ef nauðsyn bar til að endurnýja gjaldtökuheimildina, ef það voru einu rökin fyrir framlagningu þessa máls. Að það sé verið að blanda því síðan saman við meiri háttar breytingar á veiðigjaldafyrirkomulagi alveg stórmerkilegt. Án nokkurs samráðs, án nokkurs undirbúnings að séð verði. Enn og aftur, þetta er stórpólitískt mál. Það hefur verið þrefað þetta í vel á annan áratugum minnsta. Að detta það í hug að koma með þetta inn í þingi með svo skömmum fyrirvara eru ótrúlega vinnubrögð. Ef að vilji stóð til að liðka sérstaklega fyrir litlum og meðalstórum fyrirtækjum, þá hefði enn og aftur, með vísan til þess að það lá fyrir löngu síðan að þessi gjaldtökuheimild myndi falla út, verið nægur tími til að kalla til samráðs í þinginu það hvernig best yrði að því staðið. En nei, það er ekki gert og reynt að smygla þessu gegn á síðustu stundu undir því yfirskyni að mikið liggi við. Þetta er ekki boðleg vinnubrögð, ég mun ekki greiða þessu máli götu. Þá tekur til máls 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen, og ræðir atkvæðagreiðsluna. Forseti, hér er spurning hvort að samþykkja skuli afbrigði til að taka þetta mál á dagskrá. Veiðigjald eru verkfæri sem við notum til þess að afla tekna af sameiginlegri auðlind allra landsmanna. Það að ætla að lækka þessi veiðigjald á handahlaupum með frumvarpi frá meirihluta atvinnuveganefndar korter fyrir þinglok er alls ekki til þess fallið að skapa sátt þessa gjaldtöku. Raunar er það stórmerkilegt að við skulum vera á þessari vegferð núna. Í dag er verið að greiða út meira en milljarð króna arð til hluthafa HB Granda. Á sama tíma ætlum við að forgangsraða lækkun veiðigjalda umfram öll önnur mál sem bíða afgreiðslu. Hverjum dettur svona vitleysa í hug? Fyrir utan það að þessi vinnubrögð eru bara óforskömmuð að við skulum vera að ganga frá þessu á þennan hátt. Að þessi verið að gefa sólarhrings umsagnarfrest á þessu máli í þokkabót. Það er það mikil flýtimeðferð á þessu. Þetta er það aðkallandi að við eigum ekki einu svona að leyfa fólki að rýna almennilega í þetta. Til máls tekur 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson, og ræðir atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, það er eiginlega ekkert annað en einhvers konar sturlun að við skulum vera að ræða það hér í alvöru, eða það er að segja mótmæla því hér í alvöru, vegna þess að það er sannarlega enginn sem kemur hér upp og mælir þessu bót. Taka þetta risastóra pólitíska mál, flókna, mikið rædda, mikið umdeilt, og þröngva því hér með einhverjum afbrigðum í gegnum þingið á síðustu metrunum, þegar fjöldinn allir á öðrum málum bíða, þurfa afgreiðslu. Þetta er óskiljanleg vinnubrögð og þegar maður næri ekki einhvern veginn botni í vinnubrögð þá fer maður að ímynda sér eitthvað og þá hugsa maður, er verið að leggja gildru fyrir háttvirtan formann atvinnuveganefndar að taka þennan öskupoka sem hann á að koma með inn í himnaríki svo ég fari nú frjálslega með tilvísanir sem hér hafa fallið. Hvað er þetta? Ég minnist þess að hæstvirtir
ráðherrar og hv. þingmenn Vinstri grænna ætluðu sér að taka til með sópum hér í þessu ríkisstjórnarsamstarfi. Ég er ansi hrædd að þeir séu að sópa rangt hús. Ég verð að segja það. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, og ræðir atkvæðagreiðsluna öðru sinni. Virðulegur forseti. Það er vissulega óheppilegt að það sé gert upp 3 árum seinna með veiðigjöldin, en það er samt fyrirsjáanleiki í þessu. Þetta er í lögum og það er ekkert ófyrirsjáanlegt eða óvænt sem er að gerast þó að það ári kannski verð núna heldur en það var fyrir 3 árum. Það verður bara að leggja og safna í sarpinn miðað við hvernig gekk á hverju ári fyrir sig. Það myndi ég held að vera mjög eðlilegt. Þannig að það er frekar óvenjulegt að það þurfa einhvern veginn að koma og redda því sem að fer illa núna því að gekk vel fyrir 3 árum síðan. Mér langar til þess að bæta við það. Hérna koma stjórnarandstöðuþingmenn upp og lýsa áhyggjum sínum af þessu máli, en stjórnarþingmenn þeir bara sitja, þegja og ýta takka. Engar útskýringar, engin rök. Við kalla eftir afstöðu stjórnarþingmanna byggðum á þeim útskýringum sem við kallaði eftir áðan hvar og af hverju þetta er nauðsynlegt, til dæmis vegna byggðarsjónarmið eins og var útskýrt hérna af einum stjórnarþingmanni í upphafi sem virðist ekki standast negin rök því að þetta kerfi hefur ekki gert neitt gott fyrir byggðirnar eins og við vitum öll. Það hafa kvótar flust á milli og byggðir bara farið mjög illa út úr þessu kerfi. Þá er enginn. Þá er forseti ekki fleiri á mælendaskrá í bili sem vilja ræða atkvæðagreiðsluna og hefst þá atkvæðagreiðslan afbrigðin. Það er rétt að hringja. Atkvæðagreiðslan stendur yfir og greidd eru atkvæði það hvort að 11. dagskrármálið megi koma á dagskrá og í þessari atkvæðagreiðslu er leitað afbrigða frá reglunum 1. apríl. Að því var útbýtt eftir sem sagt 1. apríl. Svo allir séu með það á hreinu. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Hafa allir hv. þingmenn greitt atkvæði? Svo virðist vera. Er þá atkvæðagreiðslunni lokið. Afbrigðin eru samþykkt með 28 atkvæðum gegn 25. Óskað er eftir því að endurtaka atkvæðagreiðsluna, verður þá orðið við því. Getið byrjað. Og hefst þá atkvæðagreiðslan að nýju. Greidd eru atkvæði það hvort frumvarpið megi koma á dagskrá þó því hafi verið útbýtt eftir 1. apríl. Hafa þá allir hv. þingmenn greitt atkvæði eins og hugur þeirra stendur til? En svo virðist vera, þá er atkvæðagreiðslunni lokið og þá er afbrigðin samþykkt með 28 atkvæðum gegn 27 og má frumvarpið þá koma á dagskrá af þeim sökum. En það áttar einnig svo til þetta dagskrármál að ekki eru liðnir 5 dagar frá útbýtingu þess og þarf því að greiða atkvæði hvort taka megi málið á dagskrá og hefst nú sú atkvæðagreiðsla. Er þetta ekki rétt stillt? Þarf ekki aukin vindur hér. En af hverju er kerfið ekki rétt stillt? Við sjáum bara tölunum.
Hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Hv. þingmaður gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, þetta sem við erum búin að vera að tala í dag, að það liggur fyrir að þú þarft 60% þingmann til að samþykkja að mál geta farið á dagskrá ef það er ekki liðin 5 dagar ef að málið kemur fram eftir 1. apríl. Nú er búin að eyða mjög löngum tíma hérna, búið að reyna að tala fyrir forseta þingsins að þetta er ekkert að fara á dagskrá nema þessi talað það og samið það við þingflokksformenn. Ef menn hafa áhuga á því að þingstörfin ganga hérna vel, þá þarf forseti að tala við þingflokksformenn. Það er þess vegna sem í lögum um þingsköp er sérstaklega talað og tekið frá tími í þingsköpum, leikreglum þingsins, til þess að forseti geti fundað með þingflokksformönnum. Annars er svona staðan. Þetta veit forseti, hann er búinn að vera hérna hvað lengi á þingi. Þetta er bara tímasón vegna þess að forseti er ekki tilbúinn að setjast niður og finna leiðir til þess að miðla málum og við getum unni hérna fælega. Þetta er algjörlega skrifað á forseta þingsins. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Hafa allir hv. þingmenn greitt atkvæði. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er ekki tilskildu meirihluta atkvæða þar sem 3/5 hlutar þurfa að samþykkja frávik frá 5 daga reglunni og kemur þetta mál því ekki á dagskrá þessa fundar. Tekið er fyrir 3. mál á dagskrá. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég geri mikla athugasemdir við fundarstjórn forseta hér í dag. Það er með ólíkindum að forseti skuli hafa látið þetta leikrit hér ganga í allan dag, vitandi það hver niðurstaðan yrði. Það er ekki vel farið með tímann hér í þinginu þegar svona er haldið á málum. Það er ekki einungis farið illa með tímann. Það er líka óþarfi að æsa hér aðeins upp geðslagið í annars mjög geðprúfum þingmönnum. Með svona stjórnvisku, orðað þannig. Nú eru þingstörfin öll í uppnámi, ekki fyrsta sinn reyndar. Verða það væntanlega hér það sem eftir lifir á þessu þingi. Því að við höfum ekki ennþá fengið botn í það hvort að forseti telji svo að samningar skuli standa. Nei, það þjösnast áfram einhverju þvermóðsku sem er nánast óskiljanleg. Nánast óskiljanleg. En ég vona, maður lifir nú alltaf vonni, að eitthvað muni nú breytast kannski eftir þennan undarlega dag sem önnur enda kannski rétt að byrja ef fólk ætlar að vera hér fram á morgun í fundarstjórn. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, ólíkt mörgum öðrum vestrænum lýðræðisríkjum þá skipum við okkur í hóp þeirra Evrópuþjóða sem að líta ekki þannig á að minnsti mögulegi meirihluti taki og hrifsi til sín öll völd, heldur eigi minnihlutin líka sinn rétt. Hér höfum við setið og reynt að gera athugasemdir og reynt að fá forseta til þess að setjast niður og greiða fyrir vinnunni framundan. Því miður þá hefur hæstv. Forseti ekki hlustað á það og því miður þá óttast ég að það kunni að hafa áhrif á andann hér í þinginu og að minnstakosti tek ég undir með einum hv. þingmanni sem lagði til að nú yrði endurskrifuð forsíðan á stjórnarsáttmálanum og tekið út efling og virðing Alþingis. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Þegar hv. þingmaður horfinn úr. Nei. Hv. þingmaður hefur orðið. Já, herra forseti, ég verð að lýsa yfir kannski ánægju minni hér að meirihlutinn og ekki hinn aukni meirihluti, heldur bara rétt meirihlutinn hafi ekki getað þröngvað þessu hörmulega máli á dagskrá. Hann verð líka að lýsa yfir ákveðnum vonbrigðum með svona
þessa framkomu hæstvirts forseta í dag, þar sem að þetta var auðvitað alveg fyrir séð. Núna er klukkan korter yfir 5 og hér hefðum við getað staðið í dag og greitt fyrir ýmsum góðum málum. Af því það eru nefnilega mörg góð mál í pípunum. Það eru mörg góð málin í nefndum sem að ég er vel tilbúin að greiða fyrir og vinna að. Í staðinn fyrir að standa í þessu þrasi, þessu óþarfa þrasi, sem bara er tilkomið vegna samráðsleysis. En enga síður þá gleðst ég líka einhvers staðar í hjartanu yfir þessari stöðu, að þetta mál hafi ekki komist á dagskrá. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, fundarstjórn forseta. Herra forseti, nú erum við búin að afgreiða nákvæmlega 2 dagskrármál á þessu þingi, afsakið á þessum fundi, með þeirri niðurstöðu að 11. dagskrármáli falli brott af þessari dagskrá í dag. Og skil ég ekki alveg til hvers var unnið akkúrat núna. Ég er svona að velta því fyrir mér hvers vegna var ákveðið að fara þessa leið í stað þess að reyna að komast að einhverju samkomulagi við okkur, hvers vegna var ákveðið að vinna svona gegn okkur þegar að niðurstaðan var öllum ljós. Við erum búin að standa hér síðan klukkan 10:30 í morgun og megnið af þeim tíma hefur farið í að ræða að taka eigi þetta dagskrármál, 11. dagskrármálið veiðigjöld á dagskrá. Það hefur nú verið gert. Þetta er algjör tímasóun og frekar ömurleg fundarstjórn. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson og ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, ef ég hefði verið forseti núna í dag, þá hefði ég frestað þingfundi, talað við þingflokksformennina sem forseti Alþingis, reynt að finna einhverja leið á þessu. Það er náttúrulega ekki það sem að menn hafa áhuga á. Það koma 2 mál núna inn sem alveg á blámetrónum og 3. máli líka og sem mikil andstaða við og þá veit náttúrulega forseti, þessi forseti veit alveg hvað gerist. Þetta getur minnihlutinn ekkert annað gert fyrst hann hefur ekki dagskrárvaldið, heldur hann að segja, heyrðu, þetta gengur ekki og þetta er annars það tí sem við talaðum hérna fyrir 2 vikum síðan. Það er ekkert annað sem við getum gert og þá tefjast þingstörfin og svo framvegis. Eðlilega vegna þess að við getum ekkert sætt okkur við svona fundarstjórn og svona dagskrá og svona algjört ósamráð. Þá og endanum getur forseti sagt, við erum búin að skapa þessi stöð og sagt, heyrðu, þið voru bara að tala og tefja og svo framvegis og þar að leiðandi ekki þetta að klára þessi mál eða svona verður þetta að vera og svo verða menn þreyttir og svona. Þannig að þetta er ekki tilviljun. Þetta er spilað nákvæmlega eftir þeirri leikbók sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur sinnt þegar hann hefur sinnt þessu embætti forseta Alþingis og fleiri flokkar líka. Þetta er nákvæmlega eftir gömlu handbókinni hvernig þessi störfum er. Forsetinn er með dagskrárvaldi, forsetinn er með valdi til þess að eiga samráð við þingflokksformenn, til þess að hlýðra hérna og eiga samráð. Þetta skrifast allt saman á forseta þingsins. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé og ræðir fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, í anda þeirrar umræðu sem áttum hér í dag ágætum Vog langar mig að tala hér aðeins ábyrgð. Það tekur hver og einn hér ábyrgð á því sem hann segir, hvað hann segir í pontu og hversu oft hann kemur í pontu. Og stjórnarandstaðan sé núna að kenna hæstv. Forseta það hversu oft stjórnarandstaðan komi upp í pontu er í hæsta lagi hlægilegt. Ég væri til í að nota meiri og strangar orð það, ég kýs að gera það ekki. Þú kannski leyfir mér, hv. þingmaður, að klára mál mitt áður en að þú heldur áfram. Nóg hefur þú talað í dag. Stjórnarandstaðan tala hér það að forseti hafi vitað allan tímann hvernig þessi atkvæðagreiðsla færi. Vissi hv. stjórnarandstaða það ekki líka? Gat hv. stjórnarandstaða ekki bara einfaldlega tekið það ákvörðun vegna hinna fjölmörgu mála sem hv. stjórnarandstæðingar tala að sé nauðsynlegt að komast að dagskrá, að hleypa það málinu einfaldlega í þessa atkvæðagreiðslu? Ég endurtek bón mína, hv. þingmaður Jón Þór Sigurðsson Ólafsson, afsakið, að ég fái kannski bara, þetta er í fyrsta skipti sem ég kem hingað í dag, að ég fái hér næði. Gat hv. stjórnarandstaða ekki bara
gert það nákvæmlega sama, hleypt þessu í atkvæðagreiðslu, fellt málið, náð því fram sem hún vildi, taka þetta á dagskrá og farið svo að taka til öll þessi góðu mál sem hv. stjórnarandstæðingar láta hér eins og þeim sé í muna að komast á dagskrá í leikriti dagsins. Forseti biður hv. þingmenn að gæta tímamörkum og aðra hv. þingmenn að gefa ræðumönnum hljóð. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy og ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, það kannski fínt að ég komi hérna strax á hælunum á hv. þingmanni Kolbeini Óttarsyni Proppé, vegna þess að hann virðist hafa misskilið nákvæmlega hvað það var sem við vorum að biðja hér í allan dag. Við vorum ekki endilega bara að biðja að þetta mál væri tekið á dagskrá, heldur að það yrði samráð, eðlilegt samráð við minnihlutann það hvernig málum yrði hagað. Og það samráð hefur ekki átt sér stað. Það var ýmsu fögru lofað hérna fyrir síðasta þinghlé og það búið að svíkja það alveg bara í allar mögulegar áttir. Og í rauninni, ein ástæðan fyrir því að við erum búin á einhverjum árangri í dag með því að fella þessa afleitu tillögu að taka þetta mál á dagskrá bara vegna þess að einhverjum frábærum snillingi datt í hug að kannski væri ágætt að hafa aðeins rýmri meirihluta nauðsyn fyrir ákveðnar atkvæðagreiðslur einmitt til þess að sporna við svona misbeitingu valds. Þetta segir mér að við þurfum miklu fleiri ákvæði í þingsköpum þar sem eru 3/5 eða jafnvel 2/3 sem þarf til þess að hlutir fari í gegn. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir og ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti. Hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé talar hér að við hefðum átt að greikka fyrir atkvæðagreiðslu mál sem við vildum ekki sjá hér á dagskrá vegna þess að það væri einhverra hluta vegna voðalega málefnalegt af okkur. Það hefði líka bara verið frekar málefnalegt vitandi vits að það þyrfti 3/5 meirihluta til þess að fá þetta í gegn að einfaldlega verða við ósk minnihlutans að taka þetta mál á dagskrá. Getum við ekki bara aðeins tala saman hérna, tala hvernig staðan komist að þeirri niðurstöðu að þetta ekki vinnandi vegur og haldið svo bara áfram. Nei, það ekki þannig. Það þurfti að gera hlé á þingfundi, það þurfti að funda með forseta og það þurfti að halda áfram fundarstjórn forseta vegna þess að það var engin vilji til þess að greiða fyrir málum, til þess að ræða málin, til þess að í raun og veru ganga frá því sem var gefið niðurstaða fyrirfram. Það snýst þessi fundarstjórn og við höfum, virðulegur forseti, fullan rétt á því að gagnrýna fundarstjórn forseta án þess að fá einhverjar miður skemmtilegar ávirðingar frá stjórnarþingmönnum hvað við séum nú ómálefnaleg. Forseti ekki með fleiri á lista sínum. Ef svo þá biðst forseti velvirðingar og til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson og ræðir fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, ég vil þakka forseta fyrir að hleypa mér að þrátt fyrir að hafa misst af bendingum mínum. Ég kemur hér upp til þess að furða mig á ræðu hv. þingmanns Kolbeins Óttarssonar Proppé sem virðist bara ekki hafa hlustað hér á það sem þingmenn voru hér að tala í þessu ræðustól. Við vorum að gagnrýna þau vinnubrögð sem hér hafa verið höfð uppi. Það ekki það að okkur langi eitthvað sérstaklega að tala þessi mál sem eru á dagskrá þingsins í dag. Við viljum gjarnan ræða önnur mál sem við höfum verið svikin í nefndum. Það er það sem við viljum fá að ræða hérna. Ekki að það séu tekin einhver gælumál þingmanna stjórnarandstöðunnar umfram mál stjórnarandstöðunnar sem jafnvel búið að semja svo ég ítreki það enn og aftur, virðulegur forseti. Enn og aftur. Það væri mjög áhugavert að fá það á hreint fyrir lok dags. Hvort það sé einhver hér, ef ekki forseti, einhver hér í þessu húsi, í stjórnarmeirihlutanum, sem ætlar sér að standa við þá samninga sem gerðir voru yfir nokkuð vikum. Máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson, ræðir fundarstjórn forseta. Hæstv. forseti, ég vil koma hérna upp til þess að gera grein fyrir mál mínu það að ég var tekin hérna afsíðis fram á gangi og talaði að ég hefði gengist undan merkjum. Ég vildi greiða þessu máli veginn í þingið með veiðigjöldin til þess að fengja umræðu. Ég hef beðið að fá svör frá sjávarútvegsráðherra í allan vetur þetta mál. Svo kemur þetta mál á dagskrá í gær og ég vildi ekki standa í vegi fyrir því. En ég greiddi því ekki atkvæði núna áðan að
þetta kæmist á dagskrá núna vegna þess sem ég sagt hérna áður í dag að það var búið að semja það fyrir þinghléið að mál minnihlutans kæmist út úr nefndum. En við það hefur ekki verið staðið og því var ég á rauðartakkanum áðan þetta mál, svo það sé sagt hér. Ég var ekkert að svíkjast undan merkjum. Þá eru ekki fleiri á mælendaskrá forseta í bili. Viðstaddir hv. þingmenn taka undir það, þeir hafa ekki beðið orðið, þá mun það rétt vera. Forseti vill segja, vegna umræðna sem orðið hafa dagskrá dagsins í dag, þá er sennilega rétt, þó ekki væri nema þingtíðindanna vegna, að rekja hvernig sú dagskrá fæddist. Á fimmtudaginn í síðustu viku sendi skrifstofustjóri þingmálaskrifstofu í samráði við forseta póst á formenn þingflokka þar sem samkvæmt þeirri hefð sem hefur skapast frá og með miðjum vetri var gerð grein fyrir því hvernig þingvikan yrði og hvaða mál í aðalatriðum yrðu á dagskrá þingfundardagana þriðjudags og fimmtudagsins sem við nú stöndum á. Á mánudag voru venjulegir fundir þingflokksformanna með forseta og forsætisnefndar með forseta. Þá var farið yfir dagskrána og þá var í öllum aðalatriðum ljóst hvernig hún yrði bæði á daginn eftir, á þriðjudaginn og í dag. Á dagskránni í dag er það eina frávik frá þessu að órædd er enn tillaga hæstv. Utanríkisráðherra Evrópureglugerðina. Síðdegis í dag, í gær, sendi forseti formönnum allra þingflokka tölvupóst þar sem hann lýsti í nánari atriðum hvernig fyrirhugað yrði að fundurinn væri í dag. Þar á meðal, aftast á þá dagskrá, kæmu að líkindum þingmál flutt af nefndum. Fyrir hádegi í dag sendi forseti enn og aftur tölvupóst á formenn allra þingflokka þar sem hann áréttaði þessi skilaboð og kom fleirum á framfæri, þar á meðal það hvenær mætti vænta atkvæðagreiðslna. Þannig að tal að skort hafi algerlega á samráð á forseti erfitt með að sitja þegjandi undir í ljósi þessa. Óski hv. þingmenn eftir því sem engu að síður hafa haldið slíku fram að fá það staðfest að hér sé farið með rétt mál, skal ég afhenda þeim afrit af þessum tölvupóstum. Sjálfsagt mál. Í öðru lagi er það svo, varðandi þá umræðu sem hér hefur staðið í dag og lyktir mála, að hér var einfaldlega farið að þingsköpum og vilji þingmanna í salnum réð úrslitum mála, eins og vera ber. Bæði varðandi það að samþykkja afbragði eða fella þau ef vilji manna stóð til slíks. Og hér var ekki annað gert en það að láta á það reyna hvort að nægjanlegur stuðningur væri við það samkvæmt þingsköpum að mál færi á dagskrá. Í ljós kom að svo var ekki í því tilviki að aukinn meirihluta hefði þurft til að 11. dagskrármálið kæmist að og þá er það niðurstaða, lýðræðislega og rétt fram kölluð með atkvæðagreiðslu hér í salnum. Síðan hafa menn talað að svikið hafi verið samkomulag sem hér hafi verið gert fyrir þinghlé og að vísu hafa þar að mestu leyti talað menn sem ekki voru viðstaddir þá fundi þar sem þau mál voru rædd. Ég tek það fram, ég hef ekki heyrt slíkar ásakanir með jafn sterkum orðum frá þeim þingflokksformönnum sem voru aðilar að því máli, eins og frá sumum öðrum þingmönnum. Það mál var rætt á stuttum fundi forseta með þingflokksformönnum í hádeginu og forseti tók það fram að hann hefði fylgst með því hvaða mál hefðu hlotið afgreiðslu úr nefndum og myndi gera það áfram. Og nú er svo komið á síðasta sólarhring í gær og í dag hafa, að mér sýnist, að minnsta kosti 6 þingmanna mál hlotið afgreiðslu og þar á meðal nokkur af þeim málum sem rætt var fyrir hlé og komast þá á dagskrá hér í beinu framhaldi af því að nefndarálitum í þeim hefur verið dreift. Þannig að ég fæ nú ekki betur séð en að ágætlega horfi með það að nokkurn veginn sé að nást sú niðurstaða í afgreiðslu mála út úr nefndum sem þarna var rætt og bið menn að hugleiða hvort að séu þá efni til þess að hafa jafn stór orð svik og menn hafa gert hér í dag. Þetta hlýtur forseti að segja í lok, þó kannski ekki undir lok þessarar löngu umræðu vegna orða sem hér hafa fallið fyrir í dag. Nú hefur óskað eftir að ræða fundarstjórn forseta hv. þingmaður Oddný Harðardóttir og fær hún orðið. Herra forseti,
Forseti talar hér að hafa sent þingflokksformönnum tölvupóst og það er rétt. Hann hins vegar, það sem forseti nefnir ekki er að við svöruðum þeim tölvupósti. Sú sem hér stendur sagði, það er okkar skilningur eða minn skilningur og okkar í Samfylkingunni að veiðigjöldin fari ekki á dagskrá nema öll nefndin sé á málinu og undir þetta tóku fleiri þingflokksformenn. Þannig að það er ekki hægt að tala samráð þegar að tilkynningar eru settar í tölvupósti og svör koma við þeim og ekkert kemur til baka annað en að það næsta sem maður sér er að málin eru komin á dagskrá. Það er auðvitað þannig að dagskrárvaldið er ekki í höndum forseta þegar er að ræða mál sem eru allt of seint fram komin. Þá er dagskrárvaldið í höndum þingsins. En auðvitað kjósum við öll, herra forseti, að við náum samkomulagi þessa hluti og þurfum ekki að standa í stappi eins og við þurftum að gera hér í dag til þess að koma fólki í skilning að máli færi ekki á dagskrá í dag. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson, og ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, forseti útskýrir sem svo að það hafi ekki verið þannig að algjörlega verið ekkert samráð haft. Jú, það var haft eitthvað samráð og meðal annars og sent einhverjar hugmyndir það hvernig dagskráin gæti litið út og yfir flokkur einna var mál úr nefndum. Svo gerist það í gær að það sé bara nýtt mál sem nefnd leggur fram, ekki mál sem hafi verið lagt fram í fyrstu umræðu, komið á dagskrá, farið síðan til nefndar, rætt þar, farið í umræðuferli, umsagnaferli, klárað og tekið út úr nefndin og sett síðan hérna inn. Nei, meirihluti nefndarinnar tekur á dagskrá, búm, út úr nefnd. Og þá er þetta einhvern veginn komið inn í þann flokk sem að forseti þingsins túlkar sem samráð við okkur það að mál úr nefndum getur þá bara túlka orð forseti það ef hann segir að mál úr nefndum og sá undirflokkur getur bara verið hvað eina sem sé sem að ríkisstjórninni eða meirihluta í nefnd ákveða bara að búa til í nefndinni eða bara leggja fyrir nefndin og leggja þannig strax inn í þingið. Nei, þetta er ekki sanngjarnt, þetta er ekki málefnalegt, þetta er ekki einu sinni hefðbundið, þetta er mjög óvanalegt og ómálefnalegt. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar breytingu á 11. viðauka og bókun 37 við EES-samninginn. Stjórnartillaga 612. mál á þingskjali 992, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen sem er starfandi utanríkisráðherra. Virðulegi forseti, með þessari þingsályktunartillögu er leitað heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd fyrirhugaða ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar breyting á 11. viðauka og bókun 37. Þetta viðauki fjallar rafræn fjarskipti, hljóð- og myndmiðlun og upplýsingasamfélag og bókun 37 inniheldur skrána sem kveðið er á í 101. grein. Þetta er sem sagt viðauki og bókun við EES-samninginn frá 2. maí 1992. Og þetta er ákvörðun að fella inn í samninginn reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins frá árinu 2016, númer 679 frá 27. apríl 2016 vernd einstaklinga í tengslum við vinnslu persónuupplýsinga og frjálsa miðlun slíkra upplýsinga og niðurfellingu tilskipunar númer 95/46 EB sem kallast í daglegu tali almenna persónuverndarreglugerðin og ég mun vísa til þessar reglugerðar sem slíkrar. Í almennu persónuverndarreglugerðinni er mælt fyrir reglur vernd einstaklinga í tengslum við vinnslu persónuupplýsinga og reglur varða frjálsa miðlun upplýsinga. Reglugerðin varðar grundvallarréttindi og frelsi einstaklinga, einkum rétt þeirra til verndar persónuupplýsingum. Á þingfundi 29. maí síðastliðinn mælti ég fyrir frumvarpi til nýrra laga persónuvernd en með þeim lögum væri verið að innleiða í íslenskan rétt hina almennu persónuverndarreglugerð. Þingmenn sem tóku til máls það mál höfðu margir orð að það mál væri seint lagt fram í ljósi starfsáætlunar þingsins mótmæli ég því ekki
og það sama mætti segja mál það sem ég mæli nú fyrir sem starfandi utanríkisráðherra. Hins vegar nefndi ég það í umræðum persónuverndarfrumvarpið að í ljósi langrar framkvæmdar í EES-innleiðingarmálum væri það mál í raun of snemma fram komið. Það nefnilega grundvallarforsenda fyrir nýjum persónuverndarlögum eins og viðhlítandi frumvarp útbúið eins og það tiltekna frumvarp útbúið að hin almenna persónuverndarreglugerð ESB hafi verið tekin upp í EES-samninginn. Í þessu sambandi vil ég benda á 102. grein EES-samningsins en þar kveðið á einsleitni á EES-svæðinu með því að EES-nefndin eigi að taka ákvörðun breytingu og viðauka við EES-samninginn eins fljótt og unnt eftir að ESB hefur samþykkt nýja samsvarandi löggjöf í ESB. Þingsályktunartillaga sú sem ég mæli núna fyrir þannig forsenda þess að Ísland innleiði nýja löggjöf þetta efni. Þingsályktun þessi þannig náskyld málinu númer 622 sem ég vísaði til hér fyrr og ég mælti fyrir 29. maí síðastliðinn. Það að segja fyrirliggjandi lagafrumvarpi persónuvernd. Að mínu mati hefði trúlega verið skilmerkilegra að ræða þessi tvö mál saman eins og forseti lagði til við þingheim í upphafi þingfundar 29. maí en fékkst ekki samþykkt. Þannig hefðu þingmenn mögulega fengið skýrari sýn á form þessara mála en umræður framsögu mína í máli 622 lutu að miklu leyti einmitt formið en minna að efninu. Þá verð ég að segja að mér þótti mikið leitt að uppgötva eftir nokkra klukkutíma ágætar umræður persónuverndarfrumvarpið sem hefðu auðveldlega getið verið upplýsandi og gagnlegar til framtíðar, ekki síst þeim sem þurfa að vinna samkvæmt nýrri löggjöf. Þá breyttust umræðurnar í hefðbundið málþóf í þeim tilgangi einum að því virtist að koma í veg fyrir að mælt yrði fyrir þingsályktun þessari sama dag eins og kveðið var á í dagskrá þingsins 29. maí síðastliðinn. Að mínu mati var þarna tilhæfulausan tafarleik að ræða og til þess fallinn að skapa ótta í atvinnulífinu vegna réttaróvissu hér á landi í persónuverndarmálum. Það þess vegna ánægjulegt að fá að mæla fyrir þessu máli í dag. Í ljósi þess að í umræðum mál nr. 622 og í umræðum atkvæðagreiðslu dagskrárafbrigði þar að lútandi mátti greina að sumir þingmenn töldu að mál þessi hefðu getað verið komin fyrir þingið miklu fyrr. Það misskilningur en rétt að þessu tilefni að rekja í stuttu máli forsögu hinnar almennu persónuverndarreglugerðar. Reglugerðin var samþykkt, eins og ég nefndi hér áðan, var samþykkt í ESB hinn 27. apríl 2016 en kom ekki til framkvæmda fyrr en 21. maí síðastliðinn. Strax í apríl árið 2016 hófu íslensk stjórnvöld undirbúning að upptöku og innleiðingu reglugerðarinnar. Reglugerðin lá fyrir í íslenskri þýðingu 1 ári síðar. Í fyrstu þurftu EFTA-ríkin að meta hvert fyrir sig með hliðsjón af eigin löggjöf hvaða ákvæði reglugerðarinnar þyrfti að þeirra mati að aðlaga fyrir upptöku reglugerðarinnar í EES-samninginn. Þegar þeirri greiningarvinnu var lokið í hverju landi fyrir sig, sem var í mars 2017, fyrir ári síðan, hófst umfangsmikil skoðun á vettvangi EFTA á því með hvaða hætti mætti aðlaga reglugerðina fyrir upptöku hennar í EES-samninginn. Voru þar 4 valkostir teknir til skoðunar og vörðuðu einkum mismunandi aðkomu EFTA-ríkjanna að Evrópska persónuverndarráðinu og gildi ákvarðana ráðsins gagnvart persónuverndarstofnunum í EFTA-ríkjunum. Þar réðu Íslendingar ekki einir för, heldur var það samningsatriði með samstarfsríkjum okkar í EFTA, það að segja Noregi og Liechtenstein. Þegar EFTA-ríkin höfðu náð samhljómi, þurftu EFTA-ríkin síðan að ná samkomulagi við Evrópusambandið efni aðlögunarinnar. Þessi skoðun var ekki léttvæg og ákvörðun að henni lokinni var ekki auðveld, en hún var sú að EFTA-ríkin samþykktu að víkja frá hefðbundnu tveggjastoða fyrirkomulagi við upptöku gerðarinnar í EES-samninginn. Ég mun síðar í þessari framsögu víkja nánar að Evrópska persónuverndarráðinu og valdheimildum þess. En það var skoðun stjórnvalda að þessi kostur þjónaði best heildarhagsmunum Íslands þegar tekið væri tillit til allra hliða málsins. Hluti af þessari ítarlegu greiningu af Íslands hálfu á mögulegum kostum í stöðunni
var álit Stefáns Más Stefánssonar, prófessors emeritus við lagadeild Háskóla Íslands, sem hluti af þingmáli þessu. Og ég vísa það til fylgiskjals 4 með þingsályktunartillögunni. Í ljósi þessara niðurstöðu beitti Ísland sér fyrir því í samningaviðræðunum við hin EFTA-ríkin og ESB að afstaða EFTA-ríkjanna á vettvangi Evrópska persónuverndarráðsins skyldi skráð sérstaklega þótt þau hefðu þar ekki atkvæðisrétt. Þá beittu íslensk stjórnvöld sér einnig fyrir því að samningsaðilar, þar að segja Ísland, Liechtenstein og Evrópusambandið, gerðu sameiginlega yfirlýsingu sem fylgir ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar, en þar þess sérstaklega getið að þessi lausn hefði ekki fordæmisgildi fyrir aðlögun gerða sem felldar verða inn í EES-samninginn í framtíðinni. Samkomulag um yfirlýsinguna og efni hennar náðist í upphafi þessa árs og fylgir hún með ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar sem fylgiskjal nr. 1 með þingsályktun þeirri sem ég mæli nú fyrir. Og ég fagna því sérstaklega að þessi yfirlýsing hafi verið gefin út og skjalfest með þeim hætti sem að fyrir liggur. Í kjölfar þess að samkomulag náðist milli EFTA-ríkjanna og ESB efni aðlögunartexta í ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar sendu EFTA-ríkin hinn 16. mars síðastliðinn með formlegum hætti til Evrópusambandsins drög að ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar upptöku gerðarinnar í EES-samninginn. ESB þarf núna að ljúka málsmeðferð til að fá umboð til að samþykkja ákvörðun í slíkum málum í þessu máli áður en málið kemur til meðferðar í sameiginlegu EES-nefndinni. Áætlanir gera ráð fyrir því að ESB verði komið með umboð í byrjun júní næstkomandi, sem væru tæpir 3 mánuðir frá því að drög að ákvörðun var send til formlegrar meðferðar. Samhliða eru ferlin fyrir þjóðþingum Noregs og Liechtenstein langt komin með að fá fyrirfram samþykki fyrir upptöku gerðarinnar í EES-samninginn. Virðulegur forseti, eins og fram kemur í þingsályktunartillögunni sem ég mæli nú fyrir almenna persónuverndarreglugerðin þegar komin til framkvæmda innan Evrópusambandsins frá og með 25. maí síðastliðinn. Reglugerðin mun hins vegar ekki taka til EFTA-ríkjanna innan EES, þar með talið Íslands, fyrr en hún hefur verið tekin formlega upp í EES-samninginn með ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar og sú ákvörðun tekið gildi. Sameiginlega EES-nefndin hefur ekki enn samþykkt umrædda ákvörðun enda málið ekki komið til umfjöllunar í nefndinni. Að því stefnt í júlí næstkomandi eins og vikið verður að nánar síðar. Fyrirliggjandi eru hins vegar drög að ákvörðun sameiginlegu nefndarinnar sem fylgiskjal nr. 1 við tillöguna. Með því óskað eftir fyrirfram samþykki Alþingis að taka reglugerðina upp í EES-samninginn með ákvörðun sameiginlegu nefndarinnar þurfa íslensk stjórnvöld ekki að taka ákvörðunina með stjórnskipulegum fyrirvara sem myndi seinka því að ákvörðunin myndi taka gildi gagnvart EFTA-ríkjunum innan EES. Ég sé, virðulegur forseti, að tími minn runninn út, ef ég skil þetta rétt, þannig að ég mælti að svo mæltu leggja til, virðulegur forseti, að tillögunni verði að lokinni þessari umræðu vísað til hæstvirtrar utanríkismálanefndar og að því loknu til seinni umræðu. 2 háttvirtir þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur tekur til máls háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég saknaði efnislegrar útskýringar á reglugerðinni og tilhögun þessa sem við erum að ræða á í framsögu ráðherra. Kannski hafði ráðherra ekki tíma til þess enda hljóp tíminn frá, þannig að það væri ráð með lagi að taka aðra ræðu væntanlega til þess að klára framsöguna og koma til skila efnislegum atriðum þeirra reglugerða sem á að veita fyrirfram samþykki fyrir. Mig langaði hins vegar að spyrja ráðherra hversu mikinn tíma telur ráðherra þingið þurfa til þess að fjalla vel þetta risastóra og mikilvæga mál. Látum það duga í bili, það virkar ágætlega. Þá svarar andsvari hæstvirtur staðgengindi utanríkisráðherra Sigríður Á. Andersen.
Virðulegur forseti, ég verð að játa að ég hafði ekki áttað mig á hversu tími mér skammtaður til framsögu í þingsályktunartillögum. En ég vil nefna það hins vegar að samþykki Alþingis í sams konar tilvikum hefur ekki verið leitað almennt fyrr en eftir að ákvörðun hefur tekin í nefndinni, sameiginlegu nefndinni. En með því hins vegar að samningar aðlögun og upptöku hafa staðið yfir nokkurn tíma og brýnt þykir ákvörðun upptöku gerðarinnar geti öðlast gildi sem fyrst eftir hún tekin, er með þessari tillögu leitað eftir heimild til að staðfesta ákvörðun sameiginlegu nefndarinnar fyrirfram. Og það hefur þá þýðingu að ákvörðun nefndarinnar þarf ekki að taka með stjórnskipulegum fyrirvara. Það mun flýta fyrir að ákvörðun geti öðlast gildi bæði hér á landi og annars staðar. Og ég vil líka benda á það að það tekið tillit til þess að utanríkismálanefnd Alþingis hefur fylgst með framvindu viðræðna og undirbúning málsins eins og greina má á fylgiskjali 3, en þar vísað til umfjöllunar utanríkismálanefndar frá árinu 2016 og einnig umfjöllunar allsherjar- og menntamálanefndar frá árinu 2016 og umfjöllun stjórnskipunar og eftirlitsnefndar frá því 2018. Það þannig ekki rétt sem haldið hefur verið fram í umræðum hér þingsal að persónuverndarfrumvarpið það að Alþingi sé að fá málið í hendur fyrst núna. Reynum að benda á það að utanríkismálanefnd var þegar árinu 2012 upplýst tillögu að nýrri löggjöf Evrópusambandsins á þessu sviði á grundvelli 8. greinar reglna Alþingis þinglega meðferð EES-mála. Eftir að ESB hafði samþykkt reglugerðina í apríl 2016 var hún mjög fljótlega þar og eftir send í samráðsferli við utanríkismálanefnd í samræmi við 2. grein reglna Alþingis þinglega meðferð EES-mála. Og ég tel mjög brýnt að reglugerðin verði tekin upp í EES-samninginn við fyrsta tækifæri svo það verði ekki hætta á röskun á flæði persónuupplýsinga milli EFTA-ríkjanna, þar með talið Íslands og Evrópusambandsins. Og það er fyrirhugað að ákvörðun sem að tillagan tekur til verði tekin fyrir á síðasta fundi sameiginlegu EES-nefndarinnar fyrir sumarhlé sem í byrjun júlí næstkomandi. Og þegar ákvörðun tekur gildi verður Ísland skuldbundið að þjóðarétti til að virða ákvæði hennar. Og ég bendi á það að þetta er mál sem hefur verið unnið að nokkur ára skeið. Alþingi þekkir mjög vel til undirbúningsins. Utanríkismálanefnd hefur þannig verið reglulega upplýst framvindu þess. Þá hefur reglugerðin fengið umfjöllun í 3 þingnefndum Alþingis og þingnefndin settu fram sjónarmið sín í áliti sem var að finna í fylgiskjali 3 við tillöguna. Ég tel því að þingið þurfi ekki mikinn tíma til þess að ræða þetta og ætti í sjálfu sér að geta afgreitt málið á fundi utanríkismálanefndar á einum fundi. Þá veitir andsvar í síðara sinnið háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, var langur og undarlegur aðdragandi að svara við spurningu minni. Allt í lagi. Það er kannski að fara yfir henni í texta seinna, en þetta leit út fyrir eins og ráðherra væri að klára framsögu sína í andsvari við þingmann í staðinn fyrir að svara einfallega spurningunni, því að hún var svona tekin með einhverju lykkju í lokin sem er áhugavert, sérstaklega með tilliti til ásakana málþóf, sem sagt að ráðherra finni tíma sinn knúinn til þess að eyða tíma sínum af þeirri dýrmætu framsögu sem að rann út til þess að ásaka ræðumenn í öðru máli málþóf. Mér finnst það mjög áhugavert. Ég skil heldur ekki af hverju þetta mál af þessu tagi, svona stórt og svona mikilvægt, sé út af einhverju formlegu ferli sem að þó legið fyrir annars staðar í stjórnkerfinu í Evrópu og svo framvegis, að það gerir það einhvern veginn að verkum að Alþingi geti bara stimplað og sagt já, ok, þetta er fínt. Þannig að ég bið ráðherra vinsamlegast útskýra aftur af hverju ráðherra telur þá að þingið þurfi bara að vera stimpilstofnun í þessu máli. Þá svarar andsvari öðru sinni hæstvirtur staðgengill utanríkisráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, hv. þingmaður spurði sérstaklega þann tíma sem ég teldi að þingið þyrfti að afgreiða. Ég svaraði því með vísan til þeirrar miklu umfjöllunar sem að þingið hefur veitt þessu máli í gegnum árin, allt frá árinu 2012, margfjallað það og ég nefni það bara og árétta það sem ég sagði í framsögu minni að ég hefði talið heppilegt, einkum og sér í lagi, heyri það hv. þingmaður er að spyrja efni þessarar reglugerðar. Efni þessarar persónuverndarreglugerðar, hin almennu persónuverndarreglugerðar var rætt í máli númer 622 hér á þingfundi 29. maí síðastliðinn og ég veit ekki betur en að hv. þingmaður hafi lagst gegn því að ræða þessi 2 mál saman sem hefði verið mjög upplýsandi og gefið gregri mynd af efni einmitt reglugerðarinnar.
Hér er til umfjöllunar þingsályktunartillaga sem utanríkismálanefnd þarf að taka tillit til. Og af hverju spyr hv. þingmaður? Ástæðan er augljós, en ég veit ekki hvort að hann kannast við það að við séum skuldbundin við EES-samninginn, við höfum þar skyldum að gegna og meðal annars liggur það alveg fyrir að Ísland hefur ekki annarra kosta völ en að taka upp hina almennu persónuverndarreglugerð Evrópusambandsins. Það liggur bara alveg fyrir. Og í því ljósi, og það þarf að taka hana upp með þessum hætti, þar að segja, það þarf að bæta henni við, taka hann upp í viðauka við EES-samninginn. Þetta er sú innleiðingaraðferð sem þarf að viðhafa í þessu máli og það verður ekki gert öðruvísi en utanríkismálanefnd og Alþingi taki málið til umfjöllunar með þessum hætti, þar að segja afgreiði heimild til sameiginlegu EES-nefndarinnar að taka ákvörðun í þessu máli með þessum hætti og svo í framhaldinu eða samhliða í þessu tilviki er landslögum breytt til þess að uppfylla þær skyldur sem að þá leiðir af EES-samningnum. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Helga Vala Helgadóttir. Afsakið, Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég finnst hálf andstyggilegt að sitja hérna undir þessum skömmum frá hæstv. Dómsmálaráðherra fyrir það eitt að hafa verið að vinna vinnuna mína hér á Alþingi. Ég verð að segja að sú umræða sem átti sér stað hér í þingsal daginn vegna frumvarps hæstv. Dómsmálaráðherra til laga breytingar þetta eru heildarlög persónuvernd sem eru meingölluð. Sú umræða var algjörlega nauðsynleg vegna þess að ef að hæstv. Dómsmálaráðherra ætlar hér að fara í gegn með slíkt frumvarp, slík heildarlög og innleiða þannig þessa reglugerð sem er mjög brýn og mikilvæg en leið mjög umfangsmikil og íþyngjandi. Ef að hæstv. Dómsmálaráðherra ætlar hér að innleiða með einhvers konar svona handabaks vinnubrögðum sem flækir meira en hún leysir, þá er það auðvitað engum til gagns. Slík innleiðing á þessu mikilvæga máli verður að vera vönduð og það var það sem hér var rætt. Þessi þingsályktunartillaga sem nú er rædd auðvitað góðra gjalda verð. En maður velti því fyrir sér hvers vegna dómsmálaráðherra leggur lykkju á lið sína hér í þessari umræðu til þess að hnýta í þingmenn þegar á það var bent að frumvarpið væri ekki nógu vel unnið í stað þess að reyna að útskýra fyrir þingheimi hvað málið sjálft snýst. Það er þingmanninu sem hér stendur algjörlega óskiljanlegt. Þá svarar andsvari hæstv. staðgengill utanríkisráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, ummæli mín málsmeðferðina hér í þinginu kannski skýrist nú best þegar hlustað er á hv. þingmann sem kýs að ræða efni reglugerðarinnar sem ég skil mæta vel vegna þess að ég hefði talið mikilvægt að þingið ræddi efni reglugerðarinnar og velti upp ýmsum sjónarmiðum í þeim efnum. Málið hins vegar sem hér er til umfjöllunar er hins vegar ekki reglugerðin heldur þingsályktun upptöku tiltekinnar gerðar í EES-samninginn. Þess vegna nefndi ég það bara hér og ég vildi hafa að það kæmi fram að ég hefði talið heppilegra eins og lagt var til við upphafi þingfundar 29. maí að ræða þessi mál saman til þess að gefa þessi heildstæðri lýsingu á þessu máli. Og hv. þingmaður fullyrðir hér að frumvarpið sé illa útbúið eða einhver vanhöld á því. Það var ekki að greina af umræðum málið 29. maí síðastliðinn persónuverndarreglugerðina. Það komu ekki fram eins sjónarmið
einhverja vankanta á þessu frumvarpi. Menn höfðu hins vegar spurningar, en það var enginn, heyrði ég, enginn sem kom með ábendingum eitthvað sem betur mætti fara, enda nefndi ég það sérstaklega að það er mjög fátt sem hægt er að færa í hvort sem það er til betri vegar eða einhvern annan vegar. Það er þingheimi er mjög þröngur stakkur sniðinn þegar kemur að breytingum á þessu frumvarpi sem ég mælti hér fyrir 2 dögum vegna þess að reglugerð Evrópusambandsins hana ber að innleiða samkvæmt orðanna hljóðan og það eru örfá atvik þar sem gert mjög vel grein fyrir í athugasemdum með frumvarpinu, nokkur atriði sem hægt er að útfæra með einhverjum hætti. Ég hveti hins vegar hv. allsherjar- og menntamálanefnd að sjálfsögðu til þess að fá til sín frumvarpshöfundinn Björgu Thorarensen sem hefur verið talin sérfræðingur í persónuverndarlöggjöf sem samdi þetta frumvarp og gerði það að mínu mati mjög vel. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Já, herra forseti, ég held að við komumst ekki hjá því hér á Alþingi og í þessum sal að ræða innihald þessara þingsályktunartillögu. Við getum ekki skautað bara alveg yfir það vegna þess að einhvern tímann í fyrndinni hafi málið fengið einhverja umfjöllun á Alþingi. Þetta mál er lagt fyrir Alþingi núna. Þetta er hér og nú á Alþingi og við erum að ræða þetta hér í þingsal núna, alveg burtséð frá því hvað hefur átt sér stað inn í nefndum á einhverjum öðrum tíma. Þannig að ég eiginlega átta mig engan veginn á því af hverju hæstv. Dómsmálaráðherra telur ekki þörf á því að þessi mál fái bara vandaða umfjöllun. Hvort ekki að þetta mál, þessi þingsályktunartillaga sem hér er til umræðu sem og auðvitað frumvarp hæstv. Dómsmálaráðherra sem að ég get ekki tekið undir að sé bara í einu og öllu eins og umrædd reglugerð, af því það eru fjölmargar breytingar þar og þetta eru svo miklir hagsmunir en líka mjög íþyngjandi atriði þarna að það verður að vanda sig. Og það er það eina sem að ég er að fara fram. Það er að við stöndum ekki uppi hér í haust með einhvern bastard sem þarf að fara að leiðrétta í hverjum einasta mánuði næstu misseri. Eins og til dæmis lög um meðferð sakamála sem er að fá enn eina breytinguna núna. Sem er svo rosalega að það meira að gleymdist að tala um áfrýjun í Landsrétt. Það er talað um áfrýjun í Hæstarétt. Það eru bara nokkur lagaákvæði sem þarf að leiðrétta. Mér finnst þetta ekki dæmi vönduð vinnubrögð. Þá svarar andsvari öðru sinni hæstvirtur staðgengill utanríkisráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, hv. þingmaður sér enn og aftur ástæðu til þess að vanda fyrir öðrum þingmönnum og ráðherrum vinnubrögð og það er kannski vel, svo vandaður sem hv. þingmaður er. Ég bendi hins vegar hv. þingmann á aðeins að kynna sér efni og form þessa mál sem er annars vegar, þetta eru 2 þingmál, það er annars vegar persónuverndarreglugerðin, frumvarp til laga og nýrra persónuverndarreglugerðar sem að liggur fyrir og hefur verið samið af helsta sérfræðingi sem margir telja helsta sérfræðingi í persónuverndarmálum hér, liggur fyrir og það liggur alveg fyrir og kom fram í umræðum hér það í framsögu í því máli að það er mjög lítið svigrúm til frávika í þeim efnum og þar sem er svigrúm þá er það bara mjög vel útfært og rökstutt af hvaða leiðir voru farnar í þeim efnum. Það er þá fyrir háttvirta allsherjar- og menntamálanefnd að ræða, vilji hún víkja eitthvað frá þessu svigrúm og það hefur hún tækifæri til þess að gera enda hún komið með málið. Hins vegar er hér að ræða í þessu máli þessa þingsályktunartillögu og hv. þingmaður spyr hérna hvert inntak þessara þingsályktunartillögu er. Þingsályktunartillögun er hérna nákvæmlega 7 greinar, telur nákvæmlega 7 greinar. Hér er það að ræða að Alþingi ályktar að heimila ríkisstjórninni að staðfesta fyrir Íslands hönd fyrirhugaða ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar sem fylgir með í fylgiskjali. Textinn þar fylgiskjali 1. Svar Alþingis í þessu efni, í þessu máli,
getur bara verið annaðhvort já eða nei. Annaðhvort samþykkir Alþingi það að fela ríkisstjórninni að heimila henni að staðfesta fyrir Íslands hönd þessa fyrirhuguðu ákvörðun eða ekki. Það er ekki það að ræða að menn ætla að ræða efni þessar þingsályktunartillögu. Það liggur bara fyrir að það þarf að taka gerðina upp í EES-samninginn. Þetta er bara eitt mál af, ég veit ekki hvað mörg hundruð málum sem hafa komið fyrir Alþingi með þessum hætti og fyrir eldri þingmenn er þetta ekkert nýtt, en ég geri mig grein fyrir því að hv. þingmaður er ný hér á þingi og þarf kannski að setja sig aðeins inn í málsmeðferðina í þessum EES-málum. Forseta varð á í messunni og misskildi merki frá hv. þingmanni Smára McCarthy, en hann óskar eftir því að veita andsvar og fær til þess eftir sem áður 2 mínútur í fyrra og síðara sinn og andsvar veiti nú sem sagt hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Herra forseti, ég þakka fyrir þá bylgirni. Það er ágætt hefð þegar mælt er fyrir málum að þá fari tíminn í það að mæla fyrir málinu en ekki að væla yfir því hvað stjórnarandstaðan sé leiðinleg. Og þá hefði kannski gefist meira ráðrúm til þess að klára framsögu málsins. En vandinn við fyrstu umræðu frumvarpsins var ekki skortur á skilningi á samspili þingsályktunartillögunnar og frumvarpsins eða meðferð EES-mála almennt, heldur hreinlega að enginn hafði haft tíma til þess að lesa frumvarpið þar sem það kom fram allt of seint og var tekið á dagskrá án þess að fólk hefði haft tíma til þess að koma sér gegnum þessar 147 blaðsíður. Þannig að ég býst við að klára þær helgina. En það hafði ekki neitt með einhverja málþófsvilja eða eitthvað þannig að gera, þvert á móti. Ég og aðrir tókum margsinnis fram að það væri nauðsynlegt að þetta fengi hraða en góða meðferð á þinginu og það vill þannig til að ég er búinn að lesa yfir þingsályktunartillöguna, mér finnst hún bara fín og ég hef ekkert út á hana að setja. En nú vill svo til að stjórnarflokkarnir allir hafa hver í sínu lagi í gegnum tíðina ítrekað talað mjög hart gegn því að framselja vald til Evrópusambandsins og þeir hafa iðulega borað fyrir sig að það séu einhver stjórnskipuleg vafaatriði hvort það megi yfir höfuð framselja vald þrátt fyrir náttúrulega EES-samningurinn sé til. En nú er ég meðvitaður að lausnin sem fékkst snýst að valdaframsalið snýr bara að ákvörðunarvaldi persónuverndarráðs ESB gegn ríkinu en hvorki gegn almenningin í fyrirtækjum og að prófessor út í bæ hafi gefið því grænt ljós. En þetta er engu að síður valdaframsal af tegund sem þessir flokkar hafa áður talað gegn. Og því langar mig til þess að spyrja, má ég líta á þetta sem breytingu á viðhorfi ríkisstjórnarinnar til valdaframsals til Evrópusambandsins? Þá svarar ansvari í fyrra sinnið hæstv. staðgengill utanríkisráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurnina sem er þó málefnaleg og hefði einmitt verið upprætt að ræða nánar. Ég tek undir það hér er tiltekið valdaframsal að ræða til hinnar evrópsku persónuverndarráðs eins og það heitir. Það er ráð sem tekur núna við af 29. greinar vinnuhópnum sem hefur verið. En það var niðurstaða samningaviðræðna EFTA-ríkjanna við framkvæmdastjórnina að aðlaga almennu persónuverndarreglurnar þannig að evrópska persónuverndarráðið færi með þessar valdheimildir. Og hv. þingmaður spyr hvort að þetta sé viðhorfsbreyting af hálfu stjórnvalda. Og ég get því svarað því til þannig að það sé aldeilis ekki svo vegna þess að eins og fram kemur í fylgiskjali 1 með þessari þingsályktunartillögu sem fylgiskjali 1 er ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar, það er að segja drög að texta sameiginlegu EES-nefndarinnar. Ég vil athygla á því að það er óvanalegt að drögin liggi fyrir svona fyrirfram með þessum hætti, en það liggur núna fyrir og það fékkst eftir langar og stífar samningaviðræður EFTA-ríkjanna við framkvæmdastjórn Evrópusambandsins eða Evrópusambandið að það yrði sett fram sameiginleg yfirlýsing samningsaðila. Þetta er í lok þessa fylgiskjals. Það sem kemur fram að samningsaðilarnir með tveggjastoðakerfi EES-samningsins í huga og með tilliti til beinna og bindandi áhrifa ákvarðana evrópska persónuverndarráðsins fyrir innlenda eftirlitsyfirvöld í EFTA-ríkjunum innan EES
taka mið af þeirri staðreynd að ákvörðunum Evrópska persónuverndarráðsins er beint að innlendum eftirlitsyfirvöldum. Þetta það fyrsta sem þarf að hafa í huga, að þessi stofnun, hið Evrópska ráð, persónuverndarráð, getur ekki tekið ákvarðanir valda er lúta að einstaklingum. Og svo líka hér skýrt kveðið á það að samningsaðilarnir viðurkenna að þessi lausn hefur ekki fordæmisgildi fyrir aðlögun gerða ESB sem verða felldar inn í EES-samninginn í framtíðinni, og það er mín skoðun að Ísland þurfi að vera á varðbergi gagnvart þessari þróun eins og hún hefur verið. En hér þó minnst að kosti sært fram yfirlýsing af hálfu meðal annars Evrópusambandsins í þessum efnum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Herra forseti, já, þetta reyndar ágætis svar. Það vísu, ég rekur minni til þess að sambærilegar yfirlýsingar hafi verið gefnar út áður það að þetta sé ekki fordæmisgefandi, þrátt fyrir að jú, ok, kannski þetta ekki fordæmisgefandi, en þetta kemur samt fyrir aftur og aftur og aftur. Að valdaframsal fari fram með þessum hætti, einmitt þrátt fyrir að yfirleitt eru stjórnarflokkar við völd sem að hafa ítrekað lýst sig andsnúin þessu, þannig að það verður að viðurkennast. Mér finnst þetta eiginlega frekar fyndið. Þetta angrar mig ekki neitt og ég hef útskýrt áður að ég lít svo á að allt það valdaframsal sem átti sér stað við upptöku EES-samningsins dugar til þess að réttlæta frekara valdaframsal, og ef fólk er ósátt við það, þá eigum við að sjálfsögðu að taka upp nýja stjórnarskrá sem að tekur á þessum málum af fullri alvöru, en ekki alltaf vera að rífast þessi smáatriði. En engu að síður þá er áhugavert að kannski kafa eins dýpra í þetta, vegna þess að samspilið milli Persónuverndarráðs Evrópusambandsins og síðan persónuverndar sem okkar stofnunar mun snúast að miklu leyti það hvort að hversu vel persónuvernd tekst að samlagast þessu one-stop shop mechanism með leyfi forseta, þetta afgreiðslu á einum stað sem gert ráð fyrir í persónuverndartilskipuninni. Vegna þess að augljóslega ekki afgreiðslu á einum stað ef að sumir eru að leita til persónuverndar og fá úr sínum málum skorið þar, en aðrir þurfa að fá málum sínum sparkað upp til persónuverndarráðsins. Þannig að gæti ráðherra hugsanlega útskýrt fyrir mér aðeins betur nákvæmlega hvernig þetta samspil hugsað upp á framtíðina að gera og kannski ekki síst í ljósi þess að vera að reyna að viðhalda ákveðið samræmi í því hvernig þessu beitt í hinum ýmsu Evrópulöndum. Þá svarar andsvari í síðara sinnið hæstvirtur staðgengill utanríkisráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, já, hvað varðar hið Evrópska persónuverndarráð, þá nefndi ég það hér að það hefði verið samningaviðræður milli EFTA-ríkjanna og ESB að innleiða þetta með þessum hætti, að taka upp þessa gerð með þessum hætti, en aðlögun og aðlaga þetta þannig að hún felur það í sér eftirlitsyfirvöld EFTA-ríkjanna munu taka þátt í starfsemi þessara Evrópska persónuverndarráðs og hafa þar sömu réttindi og skyldur og eftirlitsyfirvöld aðildarríkja ESB í persónuverndarráðinu, án þess þó að eiga rétt á því að neyta atkvæðisréttar eða bjóða sig fram í formanns- eða varaformannskjör ráðsins. En það náðist þó eftir samninga, það fram að persónuverndarráðið skal skrá sérstaklega afstöðu eftirlitsyfirvalda EFTA-ríkjanna eftir atvikum. Og með þessari leið verð ég að segja að persónuverndarstofnanirnar í EFTA-ríkjunum innan EES hafa þannig fulla aðkomu að störfum ráðsins og umræðum á þeim vettvangi og EFTA-ríkin munu geta tekið þátt í kerfinu afgreiðslu á einum stað, eins og það orðað, og samræmingarkerfinu á jafnréttisgrundvelli við aðildarríki Evrópusambandsins. Og þannig munu persónuverndarstofnanir EFTA-ríkjanna hafa fulla aðkomu að undirbúningi, rannsókn og meðferð einstakra mála sem varða vinnslu persónuupplýsinga yfir landamæri. Og það hefur verið mat okkar stjórnvalda og stjórnvalda EFTA-ríkjanna, veit ég sagt að þetta valdaframsal, eða okkar hér á Íslandi, að þetta valdaframsal sé heimild samkvæmt stjórnarskrá, meðal annars þar sem að valdheimildir Evrópska persónuverndarráðsins beinast gegn eftirlitsyfirvöldunum, það er að segja persónuverndarstofnunum í ríkjunum, en ekki gegn lögaðilum eða einstaklingum í ríkjunum. Og ég vil bara vísa sérstaklega til álits Stefán Más Stefánssonar, prófessors emeritus, sem fylgiskjal nr. 4 við tillöguna, sem hann gerði við mat á þessum mismunandi valkostum við upptöku
gerðarinnar í EES-samningsins, en þar fjallar hann sérstaklega þessa aðkomu að þessu valdaframsali. En ég deili, ef ég skil hv. þingmann rétt, þá deili ég áhyggjum hans af þróun í þessu sambandi og það mögulega síðan stærri umræða þróun EES-samningsins. Andsvörum þá lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, nú ýmislegt sem þarf að ræða varðandi þessa þingsályktunartillögu þrátt fyrir að eins og ég sagði hér í andsvörum við ráðherra þá hef ég lesað yfir og ég sæmilega sáttur bara við það sem þær niðurstöður sem eru í því. Þetta auðvitað bara tiltölulega hefðbundin upptaka á EES-máli og verið að bara samþykkja þetta fyrir okkar hönd og það liggur ljóst fyrir að ef við samþykkjum þetta ekki hérna á þinginu núna þá mun það gera það að verkum að þetta getur ekki tekið gildi hvorki í Noregi né Liechtenstein og það töluvert áhyggjuefni og það ein af fjölmörgum ástæðum fyrir því að þetta á að mínu mati að fara mjög hratt í gegn allavega þingsályktunartillagan. Ég set mun meiri fyrirvara við frumvarpið en það að hluta til eins og ég nefndi hér áðan að ég hef ekki ennþá náð að klára að lesa það. En forsaga þessa máls ég rakti það svolítið daginn að persónuverndartilskipunin hefur verið í þróun frá 2012 og hefur á þeim tíma orðið að einu stærsta máli bara Evrópusambandsins frá því ég fór að fylgjast eitthvað með evrópskri pólitík. Og þetta risastór reglugerð, þetta tók mörg ár í þróun og það meira svo að og ég efast að þetta sé tilfelli með almennar reglugerðir í Evrópusambandinu en það til heimildamynd hvernig þessi reglugerð varð til og þróun þessi gennum Evrópuþingið. Þannig að það sýnir svolítið hversu mikil áhersla á því að þetta hafi verið gert rétt. Enda þetta líka alveg gríðarlega mikið framfaraskref fyrir persónuvernd og persónufriðhelgi í gjörvallri Evrópu og útöngum þess og í rauninni fleiri löndum vegna þess að það hefur til dæmis verið rætt það á undanförnum dögum að fyrirtæki í Bandaríkjunum, Indlandi og Kína og víðar byrjuð að þurfa að aðlaga sig að evrópsku persónuverndarlöggjöf til þess hreinlega að geta haldið áfram að stunda viðskipti við Evrópulönd. Og já, þetta kannski diplómatíu af öðru tagi heldur en við kannski eigum að venjast en samt þetta kannski eitthvað sem að stórveldi hafa gert í gegnum tíðina og ætti ekki að koma okkur óvart að Evrópusambandið brúki svona aðferðir við og við. En það eins og segi, eðlilegt að afgreiða þessar þingsályktunartillögu án stórkostlegra athugasemda. Þetta í sjálfu sér einföld heimild og vandamálin eru líklegir til þess að koma upp í frumvarpinu sem útfærir reglugerðina. Mér finnst persónulega alveg ótrúlega skrítið að ríkisstjórnarflokkar sem hafa sífellt og stöðugt verið að benda á að framsalsheimildir séu í trassi við stjórnarskrá þrátt fyrir að þær séu það ekki, séu að samþykkja fara þessa tilteknu leið við útfærsluna og ég náði því miður bara vegna tímaskorts, ég svo sem með alveg haug af spurningum sem ég gæti spurt ráðherra að. Ég velti sérstaklega fyrir mér því hvers vegna þessi leið var valin og hverjar hinar leiðirnar voru, vegna þess að yfirleitt við upptöku EES-gerða þá eru 3 útfærsluvalmöguleikar á því hvernig samskiptum háttað stofnanalega varðandi regluverkið. Það að samlagast evrópsku stofnuninni sem hér verið að gera með einhverjum hætti, vera að framselja vald beinlínis til Evrópusambandsins. Það annar valkosturinn yfirleitt að valdið fari til ESA, eftirlitsstofnunar EFTA, og þriði valkosturinn að þetta endi í öllu lagi hjá viðeigandi stofnun í hverju EES-ríki fyrir sig, þá persónuvernd í þessu tilfelli. En það segir hér, með leyfi forseta á 10. blaðsíðu þingsályktunartillögunnar
EFTA-ríkin ræddu 4 mismunandi valkosti við aðlögun reglugerðarinnar og svo heldur þetta áfram og þetta útskýrir aldrei hverjir þessi 4 valkostir voru. Þannig að þetta svona eitt af því sem ég hefði viljað skilja betur. Það líka svona nokkur vafaatriði varðandi bara hvernig samspilið á eftir að verða. Ég fór svolítið út í það í andsvörum við ráðherra hér áðan að það nákvæmlega hvar skilin munu verða. Fékk að vísu ágætis svör við því en ég held að það þurfi að tekna aðeins skýrari mynd engu að síður, ekki síst fyrir þá þingnefnd sem kemur til með að fylgja þessari þingsályktunartillögu úr hlaði. Þannig að já, ég hef í rauninni afskaplega lítið við þetta bæta að sinni. Þetta svo rosalega stöðluð nálgun og þó svo ég geti spurt margra spurninga þá klára ég satt að segja margar þeirra í utanríkismálanefnd þegar þetta var til umræðu þar í gær, ef mér misminnir ekki. Dagarnir eru allir byrjað að renna saman. En svona stóru póstanir eru eftir sem áður í frumvarpinu og ég býst við því að umræðan það verði töluvert lengri, flóknari og ítarlegri. Þá hefur hæstv. Staðgengill utanríkisráðherra Sigríður Á. Andersen óskað eftir að veita andsvar. Virðulegur forseti, ég hjó eftir því að hv. þingmaður beindi til mér spurningum sem ég ætla að koma að í seinni ræðu minni í þessu máli, ágætis spurningar og gefur mér tækifæri til að reifa þá möguleika sem voru fyrir hendi við upptöku gerðarinnar í EES-réttinn. En mér langar hins vegar að spyrja hv. þingmann vegna þess að hann nefndi það í ræðu sinni hér að hann setti einhvern fyrirvara við hitt málið, eða má kalla það þannig, það að segja mál nr. 622 með persónuverndarreglugerðin, frumvarpið sem ég mælti fyrir 2 dögum hér, að hann setti einhvern fyrirvara við það, að hann gæti stytt þessa þingsályktunartillögu út af fyrir sig. Og hann nefndi það náttúrulega að kynna sér frumvarpið samt sem áður, en ég heyrði hann flytja ræðu hér eftir framsögu mína í persónuverndar-frumvarpsmálinu þar sem að hann lýsti því að hann hefði fylgst með þessum málum og hann endurtók það hér mjög lengi, í rauninni kannski frá því að málið fæddist fyrst í Evrópusambandinu fyrir mörgum árum. Og ég geri mér þá ráð fyrir að hann þekki nú persónuverndarreglugerðina eins og hún kemur af kúnni, ef svo má orði komast, eins og hún var samþykkt árið 2016. Og þess vegna langaði mig bara að vita hvort hann gæti, þótt ekki væri nema að nefna eitt atriði sem að hann teldi að væri ekki í samræmi við reglugerðina í þessu lagafrumvarpi. Nú bendi ég á það að lagafrumvarpi sem ég mælti fyrir annars vegar texti, íslenskur texti sem saminn hér, texti sem sem til þess ætlað að veita yfirsýn yfir persónuverndarreglugerðina, hina almennu persónuverndarreglugerð, sem fylgiskjal. Persónuverndarreglugerðin sjálf fylgiskjal með þessu frumvarpi og verður að lögum, lagatextin. En svona í ljósi þess að hv. þingmaður hefur nú fylgst mjög vel með þessu og hélt hér langa ræðu á sínum tíma fyrir 2 dögum án þess að koma inn á hvort það væri eitthvað eitt atriði sem hann geti nefnt sem að hann væri ósáttur við í því frumvarpi sem ég mælti fyrir. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég satt að segja líst mér ágætlega á frumvarpið af því sem ég hef lesið, en engu að síður þá voru þær áhyggjur sem ég hafði daginn og ég hef enn að einhverju leyti snúast það að eins og við vitum þá því miður tilhneigingin í meðferð EES-mála í ráðuneytum að stunda svokallaða gullhúðun, þar sem að skeytt inn einhverjum séríslenskum ákvæðum sem að eiga samlaðast einhverjum duttlungum ráðamanna hverju sinni og ég auðvitað myndi ekki samþykkja það að þetta frumvarp færi í gegn án þess að það væri alveg skýrt hverjir þeir duttlungar voru. Til dæmis 14. grein frumvarpsins rafræna vöktun, 15. grein bannsskjalaskrá, 21. grein bannskrá þjóðskrár
Þetta allt saman atriði sem eru algjörlega sér íslensk í þessari útfærslu. Svo eru dagsektirnar sem að koma fram, það útfærsluatriði hvenær aldur barna til að taka þátt í upplýsingasamfélaginu skuli vera. Það eru vissu 13 ára viðmið sem kemur til vegna COPA-löggjafarinnar í Bandaríkjunum frá held ég 1994 frekar en 5. En núna sé ég ráðherra farin út úr salnum, þannig að það er kannski erfitt að halda áfram á svarinu. En engu að síður, þannig að þetta eru svona bara til að nefna ekki bara eitt heldur ansi mörg atriði sem að ég hef áhyggjur af. Svo talaði ég reyndar ítarlega það daginn og þetta var svona kannski aðalpunkturinn minn að það er töluvert stórt grátt svæði í frumvarpinu varðandi 4. grein, þetta gráa svæði vegna sjálfvirkrar úrvinnslu sem á ensku kallast með leyfi forseta automated means. Þetta atriði sem endaði í reglugerðinni þrátt fyrir mikla pólitík, einmitt á þeim nótum að það er erfitt að túlka það og það á eftir að koma í ljós nákvæmlega hversu víðtæk áhrif það mun hafa í Evrópurétti og á þau fjölmörgu fyrirtæki og einstaklingar sem undir það falla, held ég það bil 500 milljón manns. Þannig að þetta er auðvitað flókið. En í leiðinni þá langar mér til þess að spyrja, gæti ég fengið útlistun á þessum 4 nálgunum? Þá veitir andsvar öðru sinni hæstvirtur staðgengill utanríkisráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, ég ætla nú að leyfa mér að njóta þess að vera hér með stöðu þess sem veitir andsvar hér við ræðu hv. þingmanns. En eins og ég nefndi það áðan, þá ætla ég í seinni ræðu minni að fara aðeins yfir þessar 4 leiðir sem voru tækar til upptöku. Ég hins vegar, af því ég hef mikinn áhuga á efni þessara reglugerðar og ég veit að hv. þingmaður hefur mikinn áhuga á því og alveg örugglega einhverjar skoðanir. Þess vegna kannski ítreka ég spurningu mína hvort það sé eitthvað eitt atriði, ég fer nú ekki fram á meira bara svo að ég geti haft eitthvað nesti yfir helgina til þess að velta fyrir mér, hvort það sé eitthvað eitt atriði sem er í frumvarpinu sem hann telur að betur hefði mátt fara, eða ekki bara betur, heldur bara ætti að vera einhvern veginn öðruvísi. Ég hjó eftir því í ræðu hv. þingmanns eftir framsögu mína persónuverndarfrumvarpið að hann kallaði eftir því að það væri útskýrt tekið saman hvaða reglur þetta væru í frumvarpinu hvað í frumvarpinu í hinum íslenska texta viki í einhverju leyti frá texta reglugerðarinnar. Það kemur nú fram á blaðsíðu 36 í lagafrumvarpinu. Þar það einmitt sérstaklega rakið hvaða atriði það eru þar sem heimilt var, ekki bara heimilt að víkja frá texta reglugerðarinnar, heldur í sumum tilfellum ekki skylt að víkja frá texta, heldur að útfæra nánar tiltekin atriði. Ég tek sem dæmi atriði sem reglugerðin kveður á samþykki barna við þátttöku á samfélagsmiðlum sem reglugerðin sjálf kveður á að sé 16 ára. Eða þar að segja reglugerðin kveður á það að aðildarríki geti ákveðið hvort að þau hafi lægra aldurstakmark en 16 ára. Þannig að það var nauðsynlegt að taka afstöðu til þess hvaða aldur ætti þarna að vera, hvaða aldur ætti að gilda hér á landi og það einmitt gert í frumvarpinu, þar sem miðað við 13 ára aldur. Þannig að þetta eru svoleiðis atriði sem þurfti að taka tillit til, að taka afstöðu til, en ég bara ítreka þá í rauninni spurningum minna hvort það sé eitthvað eitt atriði. Þetta ekki væri nema eitt atriði sem hv. þingmaður gæti nefnt sem þyrfti að vera einhvern veginn allt öðruvísi í lagafrumvarpinu til persónuverndarlaga. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, nei, ég get ekki sagt það. Ég hafi séð eitthvað þannig, en það virðist þetta vera ágætlega unnið frumvarp. En ég segi það með þeim fyrirvara að ég rétt komin á, ég sem sagt búinn að lesa einhverjar greinar og svo eitthvað af greinargerðinni.
Ég býst við að ég sé komin kannski í svona 40 blaðsíður inn í þetta. Þetta eru 147 blaðsíður og mikið sem þarf að einmitt samhliða því að lesa þetta þarf maður að vera að skoða hvernig þetta var í meðferð Evrópuþingsins, hvernig athugasemdir komu fram frá hagsmunaaðilum. Ég hef mikið verið að fylgjast með því að bera saman við umfjöllun EDRI þetta mál sem Evrópusamtökin European Digital Rights. Þannig að, og svo að sjálfsögðu hef ég líka verið að lesa blaðagreinar sem hafa komið út vegna þess að það láni í töluvert miklu óláni að við fáum svolítið að sjá hvernig afleiðingarnar eru af þessu vegna þess að þetta tók jú gildi í Evrópu síðastliðinn föstudag. Þannig að það svona komin tæplega viku reynsla á frumvarpið, á reglugerðina. Þannig að sko, ég ekki ennþá komin í þá stöðu að ég treysti mig til þess að benda á eitthvað eitt. Ég hef bent á nokkur atriði, rafrænu vöktunina, vanskilaskránna, bannskrá, þjóðskrár, dagsektirnar og fleira, sem eru atriði þar sem verið að gera hlutina á annan hátt heldur en þarf að útfæra hluti öðruvísi og þarf að fara sér íslenska leið, gott og vel, en það verður að vera þessi nákvæma yfirferð alls. Eitt sem ég nefndi í töluvert löngumáli hér daginn sem að veldur mér ennþá alveg verulegum áhyggjum áhrifin á gagnagrunna sem eru ekki reknar á opinberum aðilum en gegna opinberu hlutverki, til dæmis gagnarrekstri internetsins, og þá nefndi ég húsgagnagrunnin sem að bara ótrúlega mikilvægur. Ástandið og aðstæðunar hjá þeim gagnagrunni eru atriði sem ég mun hafa áhyggjur af þangað til einhver sannfærir mig að hafa það ekki. Andsvörum lokið. Til máls tekur nú hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. Dómsmálaráðherra fyrir að hafa farið yfir þessa þingsályktunartillögu þetta mjög svo mikilvæga mál, þessa reglugerð persónuvernd sem var samþykkt í Evrópu fyrir margt löngu, fyrir 2 árum síðan eða svo. Og það sem ég vildi kannski fá að ræða hér, því að nú erum við auðvitað að ræða þessa tilteknu þingsályktunartillögu og mun ég svo sannarlega gera það sem ég get til þess að greiða henni leið. En þá höfum við líka verið að velta fyrir okkur svona hér í dag og höfum verið að ræða þessa aðferð okkar við innleiðingu á þessari tilteknu reglugerð og hvernig við komum þessu inn hjá okkur. Ég hef áður komið inn á það í máli mínu hér að ég tel að það færi betur á því að við myndum hreinlega samþykkja þessa þingsályktunartillögu og veita þannig og senda þannig skýr skilaboð til Evrópu að við munum greiða þessu máli götur hér á Alþingi Íslendinga til þess að það sé alveg liggi ljóst fyrir á fundinum í júlí hjá sameiginlegu EES-nefndinni að það sé okkar vilji. Hins vegar, ef við horfum á það frumvarp sem kom hér inn, auðvitað allt of seint, vegna þess að ákvörðun var tekin það inn í dómsmálaráðuneyti að skipa ekki nefnd sem átti að fara í þessa vinnu fyrr en í nóvember síðastliðinn, þrátt fyrir að þetta hafi legið fyrir í allan þennan tíma, í 2 ár að við þyrftum að vera í þessari vinnu, að þá var nefndin sem fór í það að útbúa frumvarp svo að við getum innleitt þetta mál í íslenskan rétt. Þá verðum maður svona aðeins að benda á að það frumvarp sem lagt var hér inn fyrir 2 dögum síðan þess eðlis, og það var auðvitað gagnrýni sem kom fram í samráðsgáttinni meðal annars. Frumvarpið þess eðlis að í tilteknum ákvæðum
þarf sá sem ætlar að lesa og skilja það sem þarna á sér stað að vera með 3 skjöl opin á borðinu fyrir framan sig. Þetta er ekki vönduð lagasetning. Innihald þessarar þingsályktunartillögu er alveg ljóst, jafnvel þeim óreynda þingmanni sem hér stendur, jafnvel henni, af því að hér er verið að tala að Alþingi veiti samþykki fyrir því að við munum styðja framgang þessarar reglugerðar og ekki setja okkur upp á móti henni sem slíkri. En það er þessi flækjufótur sem verður á leiðinni, að við ákveðum að fara aðra leið en aðrar önnur EFTA-ríki. Við gerum þetta ekki eins og Noregur. Við ætlum ekki að gera þetta eins og aðrir. Heldur ætlum við einhvern veginn að endurskrifa þetta og búa til aðeins aðrar reglur fyrir okkur. Það þarf að styðja framgang þessarar þingsályktunartillögu til að koma ekki öllu í uppnám. Af því að Evrópuríki þurfa að fá skýr skilaboð frá okkur, en við erum samt í þeirri stöðu að það er fjöldinn allur af reglugerðum sem hafa verið samþykktar í Evrópu sem hafa ekkert verið tekin inn í íslensk lög. Sem dæmi þá kom inn í EES-samninginn reglugerð í febrúar síðastliðnum sem var samþykkt í Evrópusambandinu árið 2014. Og þessi reglugerð hefur ekkert verið innleidd hér á landi. Og þetta er auðvitað ekkert einsdæmi. Við erum auðvitað með fullt af svona málum. Þannig að það að ætla að fara í svo óvandaða vinnu sem við höfum rætt hér varðandi innleiðinguna, það er bara ekki í boði. Það þarf að gera þetta betur. Það þarf að vanda sig, eins og þingmaðurinn hefur áður sagt. Aðeins varðandi efnið, þá er auðvitað að ræða reglur vernd einstaklinga í tengslum við vinnslu persónuupplýsinga og reglur varða frjálsa miðlun upplýsinga. Þetta er grundvallarréttur einstaklinga og á þeim tímum sem við lifum í dag þá er þetta auðvitað algjört lykilatriði. Við sjáum hvernig málin standa hjá okkur og þá til dæmis veltir maður fyrir sér hvers vegna er verið að rýra rétt íslenskra barna meira en þeirra sem eru frá Evrópusambandslöndunum. Af hverju ætlum við að hafa aðrar reglur fyrir íslensk börn þegar kemur að samþykki varðandi til dæmis dreifingu persónuupplýsinga á samfélagsmiðlum? Af hverju ætlum við að láta 12 ára gamla eða 13 ára gamla unglinga á Íslandi vera að samþykkja eitthvað sem þau mögulega hafa engan skilning á? Ég velti því fyrir mér hvort að það sé eitthvað sem hefur verið ígrundað nægilega vel. Hvers vegna má það ekki bara vera þannig að forsjáraðilar þurfa að veita þetta samþykki? Af því að við efumst ekkert það að persónuverndin og verndun persónuupplýsinga er gríðarlega mikilvæg. Þetta er algjört lykilatriði. En það sem er líka í þessu og sem betur fer hafa íslensk stjórnvöld mörg hver, íslenskar stofnanir og stórfyrirtæki fyrir löngu hafið undirbúning vegna þessari reglugerðar, þó að íslenskir ráðamenn eða ríkisstjórn hafi valið að koma þá innleiðingaþættinum svona seint inn hér á þingið. Ég ætla ekki að hafa frekari orð þetta í bili. Ég auðvitað fagna því að þetta er komið hérna inn, þessi þingsályktunartillaga, og mun bara hlakka til að sjá hvernig hana verður fjallað.
Þá veitir andsvar hæstv. staðgengill utanríkisráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, ég greini það af ræðu hv. þingmanns að hún sé ósátt við það sem lagt til í frumvarpinu og varðar aldur barna til þess að gefa samþykki fyrir að taka þátt í samfélagsmiðlum. Og hún fullyrðir hér að þetta sé rýrari réttur en réttur barna í Evrópu. Nefndu það reyndar það væri tiltók 12 ára börn, nú er það í frumvarpinu, það er miðað við 13 ára aldurinn og það er sérstaklega rökstutt með vísan til samfélagsgerðar hér á landi. En mér langar að spyrja hv. þingmann hvort hún vissi til þess hvernig þetta yrði í öðrum löndum. Hvort að einhver önnur lönd væru ætluð að miða við 16 ára aldurinn. Nú er það þannig að það er innan við 10 Evrópulönd sem að hafa tekið til í sinni löggjöf til þess að samræma sína löggjöf persónuverndarreglugerðinni. Það liggur fyrir að öll ríki Evrópu þurfa að breyta löggjöf sinni þótt að reglugerðin sjálf gildi, þá liggur það fyrir að það þarf að aðlaga löggjöfina að þeim sem því nemur sem af reglugerðin kveður á að þurfa að útfæra nánar. Mig langar að vita hvort hún vissi það hvaða ríki það væru sem að væru með ætluð að miða við einhvern annan aldur en 13 ára. En aðalega langar mig þó að vita hvað er það sem að þingmaðurinn, af því hún talar alltaf óvönduð vinnubrögð í þessu öllu saman, hvað er það nákvæmlega sem að þingmaðurinn hefði viljað sjá? Hún vísar til þess að tilskipanir margar hverjar hafi ekki verið innleiddar hér í mörg ár og það er alveg rétt. En það er eðlismunur á þessari persónuverndarreglugerð og öðrum reglugerðum og tilskipunum sem Ísland hefur innleitt. Og mig langar að vita hvort að hv. þingmaður áttar sig á þessum eðlismun og í ljósi þess eðlismunar hvað það er sem að þingmaðurinn hefði viljað sjá gerast, með hvaða hætti og hvenær hún hefði viljað sjá að þessi persónuverndarreglugerð yrði innleidd í íslenska löggjöf og einnig þá með vísan til þess að sameiginlega EES-nefndin hefur ekki ennþá tekið gerðina upp í sinn samning, í EES-samninginn. Þá veitir andsvar, þá svarar ansvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Já, herra forseti, ég þakka hæstvirtum ráðherra kærlega fyrir þær spurningar sem að hún ber hér fram. Hún spyr hvort að þingmaðurinn hafi kynnt sér hvaða ríki það eru sem að hafa breytt hjá sér tilteknu ákvæði varðar samþykki barna. Þingmanninum kunnugt að það séu einhver ríki sem að hafi breytt, en ég efast nú að hæstvirtur ráðherra sé að óska eftir því að þingmaðurinn standi hér og þylji upp hvaða tilteknu ríki. Það er engu að síður þannig að reglugerðin segir eitt og íslensk stjórnvöld taka ákvörðun að breyta ákvæði reglugerðarinnar á einhvern tiltekinn hátt. Hvaða máli skiptir hvort að einhver tiltekinn ríki velji að gera eitthvað annað? Ég veit ekki alveg hvað það kemur málinu við hér. Ég hefði haldið að þetta ætti mögulega að vera bara nákvæmlega það sem til umræðu þegar við erum að víkja frá því sem að hin evrópska reglugerð segir til. Að það er nákvæmlega það sem að við eigum að vera hér að velta fyrir okkur, hvers vegna farin þessi leið en ekki önnur. Nú sagði hæstvirtur ráðherra einnig að það væri eðlismunur á þessu og öðru og hvernig þingmaðurinn hefði séð fyrir sér að það hefði mátt gera þetta einhvern veginn öðruvísi. Þá til dæmis hefði þingmaðurinn talið vænlegast til árangurs að nefndinni sem falið var að fara í þessa vinnu að útbúa þetta frumvarp, að sú nefnd hefði tekið til starfa þegar að ljóst var að við þyrftum að fara í innleiðingu á þessari reglugerð, en ekki korteri áður en hún tók gildi. Það lá alveg fyrir að reglugerðin tæki gildi hérna 25. maí. Það lá fyrir. Hvers vegna að hefja þá störf við
samningu frumvarpsins svona seint? Þá veitir andsvar öðru sinni hæstvirtur staðgengill utanríkisráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, já, ég ætla að fjalla sérstaklega starfshópinn sem skipaður var í nóvember á síðasta ári og lýsa því í hvernig vinna sem að hann í rauninni hóf nú ekki kannski beint var löngu hafin í ráðuneytinu. Ég ætla að gera það í seinni ræðu minni en árétta það líka en árétta hins vegar spurningu mína í ljósi þess að gerðin hefur ekki verið tekin upp í EES-samninginn og það ekki að forræði dómsmálaráðherra ef það er markmið hv. þingmanns að hnýta í dómsmálaráðherra en þótt ég standi nú hér í embætti utanríkisráðherra þá liggur það alveg fyrir að gerðin sjálf hefur ekki verið tekin upp í EES-samninginn og þetta þarf alltaf að líta til í samhengis og það þarf líka að líta til þeirra samningaviðræðna sem ég hef lýst hér í ræðu minni og andsvörum sem fóru fram milli EFTA-ríkjanna og Evrópusambandsins það með hvaða hætti ætti að taka upp gerðina í EES-samninginn og þann tíma sem í það fór og það auðvitað óhjákvæmileg forvinna en það liggur alveg fyrir að vinnan við gerð frumvarpsins var löngu hafin. En ég bara spyr hins vegar hv. þingmann, hvað það? Hvernig hefði hún viljað standa að þessu máli með öðrum hætti? Hefði hún talið eðlilegt að hingað inn á þing kæmi frumvarp til nýrra persónuverndarlaga, til dæmis löngu áður en að fyrir lágu drög að ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar? Hefði það verið eðlilegt að gera það? Hefði verið eðlilegt að leggja fram frumvarpið fyrir ári síðan til dæmis? Nú reglugerðin auðvitað lá fyrir í íslenskri þýðingu fyrir ári síðan, það liggur alveg fyrir og það hefði í sjálfu sér líka alveg verið hægt að leggja fram bara reglugerðin eins og Noregur gerði. Hefði hv. þingmaður viljað innleiða þessa persónuverndarreglugerð með sama hætti á Noregur? Ég vek athygli á því athugasemdir frá norsku persónuverndarstofnuninni frumvarpið þar og innleiðinguna þar taldi yfir 100 síður, ef ekki mörg 100 síður. Þannig ég spyr, það afstaða hv. þingmanns að það hefði átt að innleiða þessa persónuverndargerð inn í íslenska landsrétt með hráum texta reglugerðarinnar? Hefði það verið til skýringar á málinu fyrir þá sem þurfa að starfa í þessu umhverfi? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, þakka fyrir þessa seinni spurningu. Hvernig hefði þingmaðurinn viljað haga málum? Já, veistu það, hæstvirtur ráðherra, ég held að það hefði mögulega farið betur á því að taka reglugerðina hráa eins og hún kom af kúnni, einmitt til þess að minnka flækjustigið, til þess að það væri alveg á hreinu að það væri vandað til verka frekar heldur en það sem við fengum svo í hendur, af því að þar flækjustig vegna þess hversu hratt og einhvern veginn virðist vera svona ekki fálmkennt kannski en það er ákveðin hraði á málinu eins og málið kemur frá hæstvirtum dómsmálaráðherra að maður getur ekki alveg treyst því að vanda sé nægilega til verka. Það hefur komið fram hér hjá þingmanninum að til þess að maður geti skilið ákvæði þessa frumvarps og hæstvirtur dómsmálaráðherra hefur nú þegar verið bent á það, þá þarf viðkomandi að sitja með 3 skjöl fyrir fram að sig til þess að bera þau saman vegna þess að það er ekki skýrt í ákvæðunum hvað er fjallað og í umræddu frumvarpi erum við að tala refsiheimildir, við erum að tala álagningu stjórnvaldssekta sem nema 2,4 milljörðum. Við erum að tala slík ákvæði sem eru það íþyngjandi að það er algjörlega ótækt að þau séu svona óljós eins og þetta frumvarp ber með sér. En reglugerðin, hún er góðra gjalda verð. Málið er gott. Við eigum að sjálfsögðu að greiða því leið. Að sjálfsögðu. En enn og aftur óska ég eftir að ráðherrann vandi sig. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður,
Sara Elísa Þórðardóttir. Virðulegi forseti. Það hefur verið talað að innleiðing GDPR þýði nýtt landslag í persónuvernd. Eins og ég hef áður sagt með GDPR þá verið að valdefla almenning og veita honum stóraukin réttindi. Það mikilvægur og löngu tímabær liður í því að vernda einstaklinga í tengslum við vinnslu persónuupplýsinga. Það gleðiefni og sér í lagi ánægjulegt þegar á okkar dögum eru réttindi stórfyrirtækja alltof oft tekin fram yfir réttindi almennings. Vonandi þetta því til merkis bót í þeim málum öllum. Vonandi á heimsmælikvarða að eiga sér stað ákveðin viðmiðaskipti í þessum málum. Í raun hefur sú sem hér stendur áður lýst yfir sinni ánægju með innleiðingu reglugerðarinnar. Og ég hef skynjað almenna ánægju innan þingsins með væntanlega innleiðingu. Og jafnvel þó að mér hafi ekki gefist tími til þennan síðasta rúma sólarhring til þess að klára að lesa alla reglugerðina, þá mun ég njóta þess að gera það helgina. En eins og ég skil málin, þá virðist vera nokkuð brýnt að taka hana upp hér á landi til þess að við göngum í takt við þær Evrópuþjóðir sem við höfum skuldbundið okkur að ganga með, til þess að koma í veg fyrir spennu á milli Íslands og hinna þjóðanna. Og ég hef fullan skilning á því og að þar séu sannarlega hagsmunir þjóðarinnar undir að töluverðu leyti. Hins vegar á sama tíma þá hef ég áhyggjur af því og tel að það megi ekki vera á kostnað einstaklinga, fyrirtækja og sveitarfélaga hér á landi. Eins og ég sagði hér í upphafi, þá hefur verið talað nýtt landslag í tengslum við GDPR og þar með það nýtt landslag í lagaumhverfi. Þess vegna langar mig að beina þeirri spurningu til hæstvirts dómsmálaráðherra hvort að hún hafi engar áhyggjur af því að innleiðingartíminn hafi verið of stuttur til þess að sé skynsamlegt að henda því hérna inn í íslenskt lagaumhverfi og að það hafi þá ekki neikvæð áhrif á til dæmis sveitarfélög kannski lítil sveitarfélög sem standa ekki vel fjárhagslega, sem gæti lent í málum sem að þau voru bótaskyld fyrir. Og það eiginlega svona mín helsta spurning til hæstvirts dómsmálaráðherra GDPR á þessu sinni. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs. Fyrirgefðu, já, auðvitað. Já, til máls tekur hæstvirtur staðgengill utanríkisráðherra Sigríður Á. Andersen, biðst velvirðingar á þessum hnökrum. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmönnum sem hafa tekið hérna þátt í umræðunni og margir verið málefnalegir og borið á borð ýmsar sitt sjónarhorn á þetta og ég hef nú reyna að hafa nú í heiðri að betur sjá augu en auga og ég tek alveg undir áhyggjur þingmanna af því að þetta mál, það er að segja persónuverndarfrumvarpið og þá í rauninni þetta líka, að því sé gefinn skammur tími, naumur tími hér í þinginu og ég hefði svo sannarlega viljað sjá lengri tíma til þess að gefa þinginu lengri tíma til þess að fjalla þessi mál. En í ljósi eðli málsins, þetta mál er mjög sérstakt, það er mjög sérstakt að Ísland þurfi að innleiða reglugerð Evrópusambandsins með þessum hætti, reglugerð sem kveður á lögbrot, að það sé lögbrot í Evrópu, að evrópsk fyrirtæki fremji lögbrot með því að brjóta þessa reglugerð, miðli þau gögnum
til landa sem ekki hafa innleitt þessa reglugerð eða hafa ekki fengið sérstaka undanþágu eða vottun Evrópusambandsins. Þessi reglugerð er margt mjög sérstök og í því ljósi liggur það fyrir að það þurfti að fara í þessa miklu vinnu við undirbúning að henni sem að þó tók nú ekki nema 2 ár og ég bendi á það eins og aðrir háttvirtir þingmenn hafa gert að venjulegar tilskipanir, jafnvel smæstu atriði, hafa legið hér árum skipti, árum saman í umfjöllun bæði þings og í stjórnsýslunni og hjá stjórnvöldum almennt og í alls kyns mati á áhrifum og kostum þess að innleiða slíkar tilskipanir. Þannig að oftast þetta málefnalegu dráttur á innleiðingu, jafnvel þótt að taki mörg ár. En í þessu tilfelli þá er okkur gefinn mjög knappur tími og það verður að skrifast að mínu mati á Evrópusambandið, með hvaða hætti Evrópusambandið setur þessa reglugerð með svo skömmum tíma sem 2 ára aðlögunartími fyrir Evrópuríkin. Þá á eftir að taka tillit til aðstæðna og hagsmuna EFTA-ríkjanna og það er auðvitað umræða sem þarf að taka hér í framhaldinu og það er kannski þróun á þessu samstarfi EFTA-ríkjanna við Evrópusambandið og það er sjálfsagt að gera það og halda þessu máli og öðrum málum sem hefur lykta kannski með svipuðum hætti þó ekki alveg eins til haga í þessu, en þess vegna árétta ég það að það var mikilvægt að fá fram þessa yfirlýsingu sem að sett er við bókunina við drögum sem verður sett í ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar yfirlýsingu að þetta hafi ekki fordæmisgildi. Og ég vil nefna það líka hérna sérstaklega því það hefur verið fundið að því og eins og kemur fram í greinargerð að sérstakur starfshópur hafi verið settur á laggirnar 21. nóvember 2017 sem hafi verið falið að hefja frumvarpið. Það er nú ekki alveg rétt lýsing á þessu vegna þess að það var haft samband við Björgu Thorarensen á vordögum 2017 og ég fyrir mitt leyti gaf samþykki fyrir því að það yrði samið við hana að taka að sér að semja þetta frumvarp af persónulegum ástæðum hennar og gat ekki orðið af því fyrir haustið en ég veit það að hún var nú byrjuð að leggja drög að þessu öllu saman löngu áður en að starfshópurinn sjálfur kom formlega kom saman. Þannig að það er orðhengilsháttur eða menn eru að tapa sér í miklum smáatriðum með því að líta á dagsetningur á þessum málum. Það hefur verið haldið á þessu máli bæði af hálfu utanríkisráðuneytisins og dómsmálaráðuneytisins, innanríkisráðuneytisins þar fyrir 1. maí 2017 af miklum skörungsskap að mínu mati og menn hafa reynt að ýta þessu máli eins hratt áfram og hægt er. Ég tek líka undir það hjá hv. þingmönnum sem ég hef greint í umræðum hér í dag en einnig líka við framsögu mína varðandi persónuverndarfrumvarpið fyrir 2 dögum að það er erfitt að setja sig inn í þessi mál og mér þykir hins vegar verra og ég held að það sé misskilningur þegar menn finna að því að innleiðingin fari fram með þessum hætti eins og hún gerir hér, þar að segja með nýjum persónuverndarlögum sem að vísa í reglugerðina. Það er rétt að Noregur innleiðir þetta þannig bara með því að taka reglugerðina eins og hún kemur af kúnni og setur síðan lög, mjög tyrfin bandormslög í rauninni, setur fram bandorm til breytingar á ýmsum lögum og ég verð að viðurkenna það að það er ekki treyst ég mér minnsta kosti í fljótu bragði til þess að lesa hina almennu persónuverndarreglugerð og setja mig inn í hana. Ég hef reyndar fengið þær leiðbeiningar menn ég alls ekki að byrja að lesa hana í 1. grein og aðra og þannig eins og menn lesa venjulega lagafrumvörp hér heldur þurfa menn að byrja inn í miðri gerðinni og menn þurfa svolítið að þekka til persónuverndarfræðanna til þess að geta sett sig inn í það og það er þess vegna af þessum ástæðum sem að við tókum þá ákvörðun, ég tók þá ákvörðun að fela Björgu Thorarensen að semja frumvarp til nýrra persónuverndarlaga. Það er til mikilla bóta fyrir þá sem þurfa að vinna eftir þessu kerfi að fá heildstæðan lagatexta sem er settur fram á því formi sem við þekkjum hér á Íslandi og vinnum eftir, lögfræðingar og fyrirtæki og geta síðan flett í reglugerðina til fyllingar en það er þó þetta texti reglugerðina sem gildir alltaf og ég hef ekki heyrt nokkurn mann andmæla því í atvinnulífinu og annars staðar þótt athugasemdir hafi verið gerðar það á fyrstu stigum málsins en þegar menn áttuðu sig á umfangi málsins og innleiðingar aðferðin í Noregi þá heyrði ég ekki annað en að menn væru mjög vel sáttir við þetta og þakkláttir fyrir það að þessi leið hefði verið farin. Hin leiðin hefði verið miklu ódýrari og einfaldari frá mínum bæjardyrum séð að innleiða þetta eins og Noregur gerir en það eru miklar athugasemdir gerðar í Noregi við þetta. Persónuverndarstofnunin þar skilaði umsögnum upp á 387 blaðsíður
við innleiðinguna þar og enda tók það þingið dágóðan tíma að setja sig inn í þau mál, en lögin þar hafa verið samþykkt. Ég vil nefna það líka að það kom hér fram í máli hv. þingmanns Helgu Völu Helgadóttur sem að fann að því, ég vil bara koma því að réttarvernd íslenskra barna er eitthvað minni en réttarvernd annarra barna varðandi samþykkisaldur þeirra í tengslum við samfélagsmiðlana. Nú er það þannig að öll Norðurlöndin hafa tekið ákvörðun að miða við 13 ára aldurinn og það gerir Ísland líka og ég tel ekki annað raunhæft í ljósi þess samfélags sem við búum hér í og menn þurfa ekkert að forðast það. Menn þurfa ekki að vera hræddir við það að leyfa þessum 13 ára börnum að vera á samfélagsmiðlum. En það auðvitað heilmikið uppeldisatriði sem menn þurfa að hafa í huga og foreldrar að hafa í huga að ábyrgðin að sjálfsögðu foreldrarna og það þau sem setja reglurnar notkun samfélagsmiðla en ekki samfélagsmiðlarnir sjálfir eða börnin. Ég vil líka nefna það að því að í máli hv. þingmanns Smára McCarthy kom það fram að hann teldi til dæmis að eitthvað ákvæði dagsektir væri einhvers konar nýmæli eða frávik frá reglugerðinni. Það er ekki rétt. Reglugerðin beinlínis heimilar það að setja reglur dagsektir. Dagsektir hafa verið hér í þessum efnum í lögum í 16 ár. Þeim hefur aldrei verið beitt af hálfu Persónuverndar hérna á Íslandi, en þetta er úrræði sem að menn telja nú að best þjóni þeim tilgangi að halda mönnum við efnið í þessum efnum og það er engin breyting hér á. Og það sama má segja það sem hv. þingmaður Smári McCarthy nefndi varðandi rafræna vöktun, vinnslu eða bannskrár og þjóðskrár og lánstraustsupplýsingar eins og hann nefndi sem að væri einhvers konar nýmæli hér og frávik frá reglugerðinni. Allt er þetta efnislega þegar til staðar í lögum í dag, þannig að það er engin breyting þar á. Ég vil síðan víkja hér stuttlega að því að ég var sérstaklega spurð að því af hv. þingmanni Smára McCarthy að hann vildi fá einhverja útlistun á því hvaða 4 leiðir hefðu verið í stöðunni þegar kemur að upptöku gerðarinnar í EES-samninginn. Og þessu er mjög vel lýst í fylgiskjali 4 með þessari þingsályktunartillögu sem ég var að mæla fyrir, sem er álit Stefáns Más Stefánssonar, prófessor emeritus á stjórnskipulegum álitarefnum og í kafla 4 þar er fjallað sérstaklega þessa 4 þætti og það er má nefna að það hefur verið í fyrsta lagi sem hann telur hérna í síðasta lagi, þá hefði verið mögulegt að fela eftirlitsstofnun EFTA að taka bindandi ákvæði gagnvart eftirlitsvaldi í EFTA-ríki. Þá lá fyrir að Evrópusambandið myndi alls ekki fallast á þetta og í öðru lagi var möguleika líka að það yrði stofnað EFTA-persónuverndarráðið til að taka bindandi ákvörðun líka. Það lá fyrir og það var reynt til þrautar að semja þetta við Evrópusambandið og það tókst ekki. Og í þriðja lagi var útfærsla sem gerði ráð fyrir því að gefa að persónuverndarráðið Evrópska myndi gefa út álit eða taka ákvarðanir sem eru þó ekki bindandi fyrir EFTA-ríkin. Það var heldur ekki að fallast á þetta, svo það var eina sem var í stöðunni var í rauninni Íslendingum og EFTA-ríkjunum voru sett stóllinn fyrir dyrnar í því að það var það að gerast aðilar að þessari Evrópska persónuverndarráði án atkvæðisréttar og Norðmenn reyndar voru mjög fylgjandi í því svo Íslendingar voru nú svolítið að sigla með syndamöglu straumum. Að lokum vil ég segja þetta og að ég er þess alveg fullviss að hin Evrópska persónuverndarreglugerðin, GDPR eins og hún kölluð, hún mun taka efnislegum breytingum á næstu misserum og árum. Það er alveg óhjákvæmilegt. Mörg álitaefni sem munu koma upp, mörg álitaefni. Og þetta verður mörgum fyrirtækjum í Evrópusambandinu, miklu fremur en hér á Íslandi, þungt í skauti og evrópskum stjórnvöldum þungt í skauti þegar kemur að samningaviðræðum við meðal annars stór ríki eins og Bandaríkin og Kína. Og við skulum sjá hver sú þróun leiðir, en sú þróun mun auðvitað ná hingað líka á vettvangi EES-samstarfsins, en ábyrgðin á þessu öllu er hjá Evrópusambandinu. Þá hafa fleiri ekki hvatt til hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Nú verður gert hlé á þingfundi til klukkan 19:30. Fundi er frestað.